Súil agam nuair go léis. No, éiris fuair mar d'fhear Ach go Gearóid Bhaile anois. Gearóid. Tá sé baile. Gearóid is fud na báisteach san san leictreachas. Right. Mise nó Bríona. Oh yeah. Lads. Yeah. Well, seo seo ceann beo ar an scáileán eile. Ar ríomhaire eile. Oh yeah, well níl mé beo fós. Tá gach rud ceart go leor. Mar níl an cleachtadh you know, ag caint le dream eile. Just, just, níl, níl, níl mar in ann an, an idirlíon a chloisteáil. Á mar sin é. Labhairt eadrainn féin tuigim anois. Mar, mar, níl an eagra mór anseo. Muid a chur i láthair i dtosach. Tá nóiméad fágtha ag Má Nuad sula théimid ar aghaidh ar an Astráil. Nóiméad fágtha agaibh. Bhfuil tú anseo? Yeah, Astráil. Everyone fáchan. Aaron. Imígí a chodladh, tá sé Tá sé But ná ná déan dearmad ag an traenáil ar an Aoine agus an Satharn, tá muid ag lorg cúpla duine le dul thar oíche arís, so maith sibh. Ok, slán a Má Nuad. Agus muintir an Astráil, tá sibhse anois. Go hiontach. Tá ard. An bhfuil mé beo anois? Tá sibh beo. An-mhaith. Bhuel, tá dream beag anseo as Sydney ach cúpla duine as Éirinn ó dhúchas agus thosaímid le gach duine cúpla focal a rá. Agus iad féin a chur in aithne. Yeah, mise Artúr as Corcaigh blianta ó shin agus anseo anois i Sydney agus táimid ag foghlaim Gaeilge le. b'fhéidir sé nó 7 bliain arís agus ag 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 foghlaim go dian. Sin mo scéal agus. Haigh daoibh, is mise Aedín Ní Laoire as Brú na nDéise, Luimneach. Bhog mé anseo le cúpla bliain ó shin agus táim ag freastal agus ag múineadh Scoil na Gaeilge Sydney anseo. Bain taitneamh as ár gcomhrá. Hello, is Pádraig Ó Muire is ainm dom. Is ón Rinn i gContae Phort Láirge mé. Tá mé i mo chónaí san Astráil beagnach le 40 bliain anois agus tagaim go dtí an Scoil na Gaeilge i Sydney you know chun bheith ag labhairt le daoine chun taitneamh a bhaint as an saol. Is mise Eilish Hurst. Rugadh agus tógadh mé san Astráil, i Sydney, agus táim ag foghlaim Gaeilge le 10 bliana anuas. Is mise Tomás. Tá mé i mo chónaí anseo le fada an lá. Bhíodh mé ag múineadh Gaeilge sna ranganna i lár na cathrach ach d'éirigh mé as anois le gairid. Ach is maith liom bheith ag comhrá i nGaeilge in éineacht le na daltaí anseo agus na múinteoirí. Cén chaoi a bhfuil tú féin? An bhfuil ceist agat faoi drámaíocht? An bhfaca tú dráma ar bith le gairid? An ndeachaigh tú ag dráma ar bith le gairid? As Gaeilge or no? Dráma ar bith. Dráma, jeez. Dráma, sin Céard ceist fútsa, mhaith. Éilín? Chuaigh mise go dtí an amharclann agus chonaic mé Simplí Concert le Tom Murphy. Bhí sé go hiontach ar fad. Bhí cúpla daoine eile ann chomh maith. Agus céard, cé na haisteoirí a bhí páirteach ann? An bhfuil aithne agat ar aisteoir ar bith? Maolíosa. Tá aithne Maolíosa? agat air. Maolíosa Stafford. As? Yeah. As. Cuan na Gaillimhe. As Bhfuil Cuan na cead Gaillimhe, agam? sea, sea. Tá ceart ar fad agam. Yeah, bhí sé thar barr i ndáiríre. Bhí mé ag taitneamh as. Bhain tú an-taitneamh as. Céard fútsa, Éilis? Chonaic mé an dráma seo chomh maith agus bhí sé go hiontach. Agus bhí Maolíosa Stafford ag déanamh drámaí eile i Sydney chomh maith. Rinne sé dráma faoi ab ainm An Siúlóid Sonata faoi na banaltraí a bhí as an Astráil agus bhí siad sa Indonéis i rith an Dara Cogadh Domhanda. Agus rinne Maolíosa, bhí sé ina stiúrthóir den dráma seo. Agus so déanann sé a lán rudaí i Sydney ag baint leis an dráma. Tá sé an-ghníomhach. Céard fútsa, a Phádraig? An dráma deireanach a chonaiceas, bhí sé mar gheall ar daoine ó Éirinn ag dul go dtí Londain ag obair ann. Kings ina Kings, ó sea. Bhuel, bhí sé go hiontach, is dócha, do roinnt daoine ach níor bhain mise mórán taitneamh as, bhí sé róghairid do mo shaol féin. Nuair a bhíos óg agus mar chuaigh mise go dtí Londain mar sin. An raibh tú ag obair mar fear oibre i Londain? Bhí mé, bhí mé ar feadh tamaill. Cosúil sclábhaí. Sclábhaí, yeah, sin an focal. Ach bhí drámaí eile curtha i láthair anseo i Sydney. An trí dráma a scríobh Martin McDonagh, nó Máirtín Mac Donncha. An An Leenane Trilogy. Cuimhin leat? Bhí. Leenane. Beauty Queen of Leenane. Beauty Queen of Leenane. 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 Cad eile? The Lonesome West. Agus an ceann The eile. Sky, Cén t-ainm a bhí ann? Scoil Conamara nó rud mar san. Ní Go raibh cinnte. díreach, go díreach, go díreach, Scoil Chonamara. Arthur, ar an ndearna tusa aisteoireacht riamh i do shaol? Sin ceist mhaith. Ceist mhaith. Fiú amháin sa mbunscoil. Nuair a bhíos ag dul ar scoil b'fhéidir, ach níor anois. Cuir an chéad cheist ar duine eile Ó, chuir agus mé, chuir mé. tabhair tabhair Réitigh cúpla chuig. cúpla nóiméad mé a a chur smaointe ar. In eagar. Agus céard faoi tusa, a Thomáis? Hey, céard faoi féin? Fúmsa? Ah, cúpla drámaí, miondrámaí ar Cén scoil. saghas drámaí? Cén Ah, ainm drámaí a bhí ann? seanchas. Ní ní cuimhin liom. Ag an bhaile nó anseo? No, ag an bhaile. Ag an baile. Sa bhunscoil, fadó. Oh, well, bhí bhí mé in dráma ab ainm Oedipus Schmoedipus, is drámaí greannmhar a scríobh bean darb ainm Zoe Coombs, rudaí eile, san Astráil agus bhí sí ag lorg na mílte bealach ina bhfuil tú in ann féin a mharú, a fháil bás duit féin. Mar sin. Agus bhíomar ar an stáitse ag, bhí b'fhéidir 20 daoine ar an stáitse agus duine ag fáil bás in gach áit. Oh yeah. Cén fáth? Bhuel, le scéal faoi bhás. Bhuel, tá sé sin iontach, iontach gealgháireach. Tá, tá, tá grianghraf againn. Taispeánfaidh mé é daoibhse. Ó, sea, chonaic muid an grianghraf. Seo dhuit anois. Spáin ar scáileán é. An bhfuil sibh in ann é a. Ceamara eile. Ceamara eile? Yeah, ar an scáileán. Sin é. So bhíomar gléasta suas cosúil le bean rialta nó bean, cad é bean rialta? Oh yeah, bean rialta, yeah. Rí, rí, banríon, yeah, daoine mar seo. Agus fuaireamar bás i slíanna eile. Difriúil! Dráma an-áthasach, mar sin. Agus bhain Tá freagra tá freagra beag agam nó ní cuimhin liom an am a bhí mé ina aisteoir ach bhí mé páirt cuid den ceoldráma sa scoil agus agus tá an smaointe láidir i mo cheann ag canadh Báidín Fheidhlimidh agus thug gach buachaill óg bronntanas ticéad dul go dtí an Lennox's Chipper iasc agus sceallóga agus bhí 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 saor in aisce mar kind of bronntanas agus is cuimhin liom an blas. Bhí sé like rud rud amháin a rinne mé nuair a bhí mé óg you know píosa obair agus bhí kind of bronntanas agus gach rud liom féin. Agus is cuimhin leat fós an blas a bhí ar na sceallóga? Oh yeah, yeah, yeah. Mar is saghas bhí againn an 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 saghas imeacht sin an-mhór nó ní raibh mé ach b'fhéidir 7 nó 8 bliain ach you know roimh roimh ré níor cheannaigh mé aon rud so you know bhí bhí ticéad agam dul go dtí isteach sa an siopa sin agus ceannaigh sceallóga agus iasc. So sin sin mo freagra. Céard fútsa a Phádraig? Déanamh aisteoireacht. Raibh tú páirteach in aon dráma ariamh? Níor fhreastail mé ar an Aifreann ach an oiread. D'éirigh mé as sin nuair a bhí mé an-óg. Bhuel, tá daoine san Astráil agus iad ag scríobh as Gaeilge, drámaí as Gaeilge. Tá, cinnte. Is é Barney Devlin ó Canberra. Ah sea, Barney Ó Doibhlin as Canberra ach is as Béal Feirste ó thús é. Agus scríobh sé go leor drámaí don Scoil Gheimhridh, an Scoil Gheimhridh a bhíonns ar siúl ag Éilis agus Aileen agus an dream ar fad anseo. Ina measc bhí cúpla dráma grinn, An tAthair Dougal agus Cúrsaí Pósta. Léigh cúpla líne as. Ó léigh. Bhuel, seo cúpla líne. Seo faoi Ted agus an tAthair Dougal, i nGaeilge. Ted, ag croitheadh a chloigeann. Dougal, bí ciúin! Dúiseoidh tú Jack! Ó, tá brón orm. Tá an-chiúin, Ted. Tá, Dougal, buíochas le Dia. Tá, Dougal, buíochas le Dia. An bhfuil Jack ina chodladh, Ted? Níl, Dougal, tá, tá sé neamhfhathach. Cad é neamhfhathach, Ted? Nuair nach bhfuil tú go hiomlán ina chodladh, sin néal feartach. Néal Feartach, titeann néal Néal fathach. Is drámaí spraoi atá ann ar aon nós, ach ní leanfaimid ar aghaidh mórán eile. Agus bhí ceann eile, scríobh sé, scríobh sé cúpla ceann eile, fan go bhfeicfidh muid. An tAthair Ted agus is an Tada Fada. Caoimhín Aoibhinn faoi iar-Phríomh-Aire na hAstráile, Kevin O'Seven, nó Kevin Rudd. Kevin Rudd. Rudd, Rudd, Rudd. Manuel in Éirinn, cineál aithris ar Manuel i Fawlty Towers. An tAthair Dougal agus cúrsaí pósta agus ceann eile, Feck Hamlet. Bhí an ceann sin beagán gáirsiúil mar bhí go leor plé nó cineál spraoi mar a cheap sé ar eascainí. Ach ar aon nós, is drámaí spraíúla a bhí a scríobh Barney Devlin agus mhórchuid iad. Scríobh Barney iad agus chuir muid iad ar siúl ag na Gaelscoileanna, Daonscoileanna agus Scoil Gheimhridh agus tá siad le fáil ar líne ar an suíomh iorua, so I-O-R-A-R-U-A dot com agus na téacsanna ann freisin. So tá tá sibh in ann é iad a léamh nó é féachaint ar an ar an idirlíon. So molaim é daoibh iad a fheiceáil. Bhuel, chonaic mé dráma ar an teilifís aréir. Bhuel, chonaic mé an chéad chuid an bhliain seo caite agus bhí sé ar fheabhas, darbh ainm Utopia. Is dráma Béarla ar SBS 2 as an Bhreatain atá sé déanta ach an fear is, bhuel, tá dhá, beirt scríbhneoirí i gceist agus tá siad ag baint le hÉirinn, le hÉirinn. Dennis Kelly, rugadh sé i Londain ach bhí a tuismitheoirí ón Éirinn agus Sharon Horgan. Is is saghas thriller nó an focal as Gaeilge atá atá an dráma sin ana saghas smaointe an-nua ann sa dráma sin. Cá bhfuil an scéal suite? I yeah i Sasana agus tá an rialtas ag dul drochrudaí faoi an domhan ar fad, an daonra, sin an kind of cúlra, tá an daonra ag méadú agus níl ár ndóthain bia don an daonra as seo amach. So tá an rialtas, bhuel roinn rúnach sa rialtas ag ag déanamh leigheas, bhuel ní leigheas é ach droch drochleigheas agus cuireann a lán daoine chun bháis, bhuel saghas chun bháis, yeah. So, Utopia. Céard fútsa, a Phádraig? Bhfuil aon ábhar cainte seachas drámaíocht agat? Is fear mór cairde thú. Abair arís? Is fear mór cairde. Rinne tú bád. Ah, bhuel, ní, tá mé Caint ar dráma, drámaíocht anseo. An raibh dráma mór i gceist leis Bhí dráma, bhí dráma mór á chur sa farraige le Tomás agus mé féin. Cad a tharla? Bhuel, stop an inneall orainn, you know. Is bhí an-fhaitíos ar Thomás, cheap sé go raibh sé chun dul ar na carraige agus an go mbeadh an bád briste. Bhí cuma báis air is dóigh. Bhí faitíos orm mar Ní raibh seolta crochta ar an mbád. Is saghas dráma, dráma a bhí ann. Miondráma a bhí ann agus b'éigean an t-ancaire a chaitheamh amach agus bhí muid ag teannadh gar go droichead mór agus bhí faitíos orainn go mbrisfeadh an bád. Agus séard a bhí mícheart, céard a bhí mícheart a Phádraig? Ní raibh an foinse den ola. Oscailte. Bhí sé dúnta. Bhí sé dúnta. Ach cén dár? Tháinig muid slán. Chuir mé glaoch ar na póilíní chun teacht agus cabhrú. Ó, i ndáiríre? Yeah, i ndáiríre. Agus tháinig ach bhí an bhí an fadhb leighiste ag an am sin nuair a tháinig. Bhí fhios againn go raibh an foinse na ola dúnta agus agus leanfaimid ar aghaidh, bhí gach rud ok as sin amach. Agus an mbeidh sibhse ag dul amach arís? Ó beidh, beidh, beidh. So cén fáth nach bhfuair tú an seol? Bhuel ní raibh na seolta. Ní rabhamar réidh chun gach rud. Ní raibh na seolta ar an mbád ag an am sin. Saghas triail beag. Bord nua é, so ní raibh gach rud ann. Ní raibh aon Plean B ann. Níl aon Phlean B. Cuir glaoch ar na Gardaí, sin é. Bhuel, bhí sé an-áisiúil mar bhí na Gardaí, póilíní. Cúpla céad méadar ar aghaidh. Céad méadar, sea, díreach timpeall an choirnéil. Nach raibh an t-ádh ort? Bhí. Ach ní raibh muid i mbaol i ndáiríre, ach amháin dá dtairneodh an ancaire agus smacht an paisinéara. Ach ar aon nós, dráma. Bhuel, caithfidh tú, caithfidh tú dráma a scríobh faoi. Dráma an-bheag cosúil le Barney. Cuir snas ar an scéal. Cúpla bréag ann. Tá bréag ann beag. Mar deireann an tAthair Mícheál. Agus tá dráma as Éirinn ar an teilifís anseo, Corp agus Anam, ar bhealach amháin. Ar TG4? No, tá sé ar SBS. SBS? Anois? NITV. NITV, sea, NITV, series. Ní raibh fhios agam. Corp agus Anam. Corp agus Anam. Anam. Is sraith Cén saghas dráma? Drámaí faoi bleachtaireacht agus faoi iriseoir agus go leor scéal faoi fuadú agus marú agus rudaí mar sin. Ach tá sé, tá aisteoirí an-mhaith den scoth ann. Bhí an aisteoir Diarmuid de Faoite anseo i Sydney cúpla b'fhéidir 2009 bhí sé ann agus bhí seoladh leabhar nua aige, bailiúchán Phádraic Ó Conaire agus agus cúpla bliain ina dhiaidh sin rinne sé an sraith Corp agus Anam agus bhí sé an-sásta leis an leis an dráma, bhí sé an-bhródúil faoi agus yeah tá na scéalta an-chomhaimseartha i mo thuairim, tá siad sort of níl siad seanscéal leadránach faoi Sea, ní seanscéalta leadránach, sea, sea. Aois déag nó rudaí mar sin, tá siad cosúil le drámaí Nua-aimseartha. nua-aimseartha ar fad. Bhuel, an dráma a léigh mé níos déanaí ná An Lasair Choille le Caitlín Maude i bpáirt le Micheál Ó hIarlaithe. Léigh mé an chéad uair nuair a bhíos ag dul ar scoil ach léigh mé é arís an seachtain seo caite agus caithfidh mé a rá bhain mé a lán sult as arís. Tá sé go hiontach ar fad. Tá a lán mothúchán ann, go háirithe uaigneas agus brón ach ag deireadh an scéil, Bhí go leor ceart go leor arís. Yeah. Bhíomar ag caint faoi fhilíocht le Máirtín Ó Dúlaí cúpla seachtain ó shin agus Bhíomar, cinnte. bhí sé ag rá linn dúinn go raibh Bean an Leasa an dán is fearr leis, b'fhéidir. Le Nuala Ní Dhomhnaill. Yeah, le Nuala Ní Dhomhnaill. Agus mhínigh sé é, rinne sé an dán dúinn faoi an bhean a lasadh. Bhí bhí an bhean, níl ach bean amháin i gceist ach bhí sort of tá intinn ina ina ceann. Nach raibh? Bhí sé ag dhéanamh rud éigin agus ansin dúirt sé á, bhí bean eile á dhéanamh. Cosúil schizophrenic b'fhéidir. Sin é. Rinneamar sa scoil sa rang cúpla bliain ó shin An Triail le Máiréad Ní Ghráda agus bhuel ní raibh fhios agam faoi an leabhar sin go dtí an am seo ach yeah bhí an leabhar sin ar fheabhas i mo thuairim Agus an is caighdeán caighdeán na Mumhan i gceist sa leabhar so tá mé lán-sásta leis. Agus tá CD ag baint le agus fonn. Ó tá dlúthdhiosca le fáil. Tá anois, yeah. Is féidir é a cheannach. So bhí sé sin ar fheabhas. Ach ní fhaca mé an dráma ach ceapaim go raibh sé an dráma, bhí sé ar an ardán san Éirinn, in Éirinn. Bhí agus ghlac Caitlín Maude páirt sa dráma sin chomh maith, uair amháin. Bhuel, sin mar a deirtear ar aon nós, nílim róchinnte. Sea, bhí an chéad léiriú den dráma sin in Amharclann an Damer i bhFaiche Stíofa, siar sna seascaidí, cheapfainn. Ach an scéal, tá sé saghas nua-aimseartha anois. Tá. Agus ag an am sin. Bhí sé nua-aimseartha ansin freisin agus bhí sé nua-aimseartha nuair a bhí Nóra Barnacle ag ina hóige freisin. Faoi láthair táim táim ag léamh leabhar le Brenda Maddox faoi Nóra Barnacle agus scéal mar an gcéanna leis na cailín cailíní óga in Éirinn agus iad i dtrioblóid. Caithfidh siad ag dul thar sáile agus scéal brónach é seo. Scéal brónach é. Rith mhol Máirtín Maguire dúinn drámaí a léamh i rith an Scoil Gheimhridh i mbliana. Dar leis is deas frásaí coitianta a fhoghlaim as na drámaí. Tá sé, níl sé níos, tá sé níos fearr ná ag léamh prose. Yeah, agus bíonn siad scríofa díreach mar a labhraíonn duine. Yeah, sin. Cén, cén ceist eile? Céad ceist eile, bhfuil tuilleadh cainte, sin a bhfuil uaim, tuilleadh An bhfuil ceist agat? Tá ceist agam do Tomás faoi bádóireacht. Is fear mór bádóir bád tú féin agus chonaic mé pictiúr tú féin isteach sa bhád i Galway Hooker. Ó, sea, tá go leor pictiúirí mar sin. Tá suim, tá suim agam i seoltóireacht. Agus go mór mór bhí an-suim agam i gcúrsaí báid traidisiúnta na hÉireann, ach go háirid báid traidisiúnta Chontae na Gaillimhe agus Chonamara agus agus tá eolas mhaith ag Pádraig anseo ar bháid traidisiúnta freisin. Cén t-ainm atá ar na Galway Hookers i Gaeilge, as Gaeilge? Bád mór. Bhuel, tá an bád mór ann. Tá an leathbhád atá beagán níos lú, tá an ghleoiteog. agus tá an feisteas céanna seolta ar an trí bhád sin agus ansin tá bád eile a dtugann siad an púcán air ach is seol triantánach é sin ar nós na seolta a bhíodh ar na báid Arabacha, an seol Latin. Ach sa bhFrainc agus fiú amháin sa Nua-Shéalainn, tá cothú i bhfad níos fearr déanta ar chineálacha éagsúla bád adhmaid ná mar a deineadh in Éirinn. Is mór an trua é. Ach tá suíomh iontach ar an idirlíon faoi láthair a chuir fear darb ainm Seán Ó Mainnín ar fáil agus tá go leor leor pictiúirí álainn agus físeanna álainn faoi na rásaí báid an samhradh seo i gConamara. Yeah, chonaic mé an cúpla mír agus daoine ag seoladh agus ag caint as Gaeilge chomh maith agus bhí sé ar fheabhas. Daoine áitiúla. Agus bhíodh go leor, bhíodh i bPort Láirge agus i gCionn tSáile. Bhíodh na calafoirt brataí le báid adhmaid 100 bliain ó shin. Níl siad ann anois. Níl siad ann anois. Níl aon traidisiún, cuir i gcás, níl aon traidisiún ann faoi bhád adhmaid a fágtha sa Rinn anois. Cén fáth, meas tú? Níl fhios agam. Níl fhios agam. Lig siad le sruth iad. Is mór an trua é. Is cuimhin liom m'athair, bhí bád aige, bád seoil agus nuair a bhí saol caite ag an mbád sin, cad a dhein sé ach do dhóigh sé. Dhóigh sé an Chuir sé bád. faoi thine é. Is mór an peaca, is mór an trua é. Níor dhein sé aon iarracht é a choimeád agus é a dheisiú ar an sin. Níl aon traidisiún ann ar bith. Is cuimhin liom na báid seoil nuair a bhíos óg, amuigh ar an cuan. Ach níl siad ann anois agus níl an traidisiún ann. Is mór an trua é, is mór an trua é. Tá bád a bhaineas leis an Astráil ach go háirithe, thíos ar an gcósta oirdheiscirt, Mallacoota, bád adhmaid seoil agus tá cuid mhaith acu sin fós ann i gcónaí. Ach thairis sin níl. Sin trua. Mallacoota, raibh tú riamh i Mallacoota? Ní raibh, ní raibh mé ann. San Astráil. San Astráil, sea. Go minic. Go minic. An bhfaca tú bád seolta ann? Níor thugas. Níor thug tú faoi deara. Tá, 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 tá mianach ann. Sea, nach bhfuil bád ag an tAthair Mícheál chomh maith ar aon Tá, nós? tá. Tá, inis dúinn faoin Athair Mícheál. Tá sé ochtó, tá sé ceithre scór bliain d'aois. Tá sé anois, yeah. Agus bhí Aifreann againn Dé Aoine seo caite. Agus níor tháinig sé chor ar bith. Ní, bhí sé tinn. Bhí sé tinn, Bhí sé tinn, yeah. Agus bhí sagart eile ann agus dúirt sise an Aifreann. Yeah, bhí sé go hiontach ar fad. Bhí sé ceart go leor. Ní raibh mórán daoine ann. Bhuel, níor tháinig an tAthair, cén t-ainm atá ar an, Breandán, Breandán a bhí, a léigh an t-aifreann anuraidh, bhí Gaeilge mhaith aige sin. Léigh sé. Bhí. Ach bhí sé breá soiléir. An Béarla a chuala mé a bhí san aifreann, yeah. Cúpla píosa as Béarla agus cúpla píosa as Gaeilge chomh maith. Sea. Cad faoi do turas ar an cuan Sydney leis an Athair Mícheál? Yeah, bhí sé ceart go leor, yeah. Ó, an ndeachaigh tú amach ar seoltóireacht leis? Yeah, lá amháin, yeah. Bhí eagla orm i ndáiríre, agus faitíos chomh maith. Yeah, bhí. Ní raibh ach mé féin agus an tAthair Mícheál isteach sa mbád. Yeah, ach chuamar amach ach thánamar slán ar aon nós, so bhí sé ceart go leor. An bád, bád, Bád beag. Beag. Beag, 20 seoladh. troigh nó rud éigin. 25 troigh? 25, ceapaim. Yeah. 18 troigh a deir sé. 18 troigh, 18 troigh, sin báidín beag é sin. Bhuel, ní bheidh mé ann arís, deirimse leat ar aon nós. Bhíos ann uair amháin agus sin é. Bhain mé taitneamh as ach ní bheidh mé ann arís. Bhuel, féadfaidh tú siúl in éineacht le Pádraig. Tá bád Beidh sin breá ceart go galánta leor. aige sin agus. Cuir glaoch orm a Phádraig. An bhfuil beoir agus champagne ar do bhád? Beidh tá súil agam. Níl ach an, níl, tá bosca ann le haghaidh cuirtear aer isteach. Sea, sea. Bhuel, b'fhearr liomsa cupán tae ar aon nós. Ná dearmad. Nuair a bhí, nuair a bhí tú ag seoladh i mbád an Athar Mhichíl, an raibh tú ag goimh ar do ghlúine ar feadh an ama? Tá mé an t-am ar fad ar mo ghlúine. Ach nach bhfuil buidéal uisce coisricthe aige ar an mbád i gcónaí agus beidh tú sábháilte go deo má bhíonn buidéal uisce coisricthe. Bhuel, thánamar slán mar a dúirt mé ar aon nós. An raibh tusa amuigh in éineacht leis? Abair arís. An ndeachaigh tusa amach ag seoltóireacht leis an Athair Mícheál? Níl, ní chuir sé aon cuireadh domsa. Níl a fhios agam cén fáth. Ach bhí bhí bád seoltóireacht ag mo deartháir le chéile am amháin agus seanbhád é. Bhí cuma ar proca, proca an-deas air ach bhí sé déanta i b'fhéidir na daichidís. Ach bád an-trom é. agus bhí sé ana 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 mhall ag tiomáint trí tríd na huisce. Ar bád inneall nó bád seoil? Cosúil le Pádraig. Ah, mar sin? Yeah, yeah. Agus, bhuel, dhíol sé an bád sin agus cheannaigh sé bád innill, mar a dúirt tú. Ach bhíomar ar an bád sin agus sin an uair, an chéad uair a bhí, ní raibh aon seoladh againn agus ní raibh saghas safety net, you know, ní raibh aon plan B ann ach inneall amháin agus you know so so tá sé níos níos sábháilte sa sa bád seoltóir mar tá inneall agus seoladh agat so. Fiú gan inneall. Tá tú beagnach chomh maith céanna gan inneall má tá seol agat b'fhéidir nó rud éigin ach is buntáiste mór inneall beag fiú an inneall gur féidir leat a iompar a chur air ar fhaitíos na bhfaitíos. Ach i Sydney, rud atá an-daor i Sydney ná. Réasún? Yeah, ionad ancaire. Ó, braitheann sé. Má tá tú ag iarraidh bád a bheith agat sa gcuan, i gcuan Sydney. Ó, ní féidir é ceann a fháil, really. Cosnaíonn sé $10,000. Yes. Ah, duine éigin éirí as. Nó básáil agus cuirfear ar liosta thú. Ach de ghnáth cosnaíonn sé $10,000. Yeah. Caithfidh tú ceannach Ceannaigh tú é? Ceannaigh tú bord? An raibh an raibh sé costasach? Bhuel, i Botany, ní sé Botany. Ó, tá sé Botany. Botany, ní Botany Bay, ach is Cuan Sydney. Tá sé an-daor ar fad. Á bhuel, caithfidh tú a bheith cairdiúil leis an tAthair Mícheál agus beidh Beidh do chroí i do bhéal! I Rose Bay, Cuan Tá mé ar an taobh mícheart den bhóthar riamh. Tá, bhí cairde leis an Athair Mícheál agus nuair lá éigin fágfaidh sé an t-ancaire sin agat. Is fiú 50,000 fáil i Rose Bay. Beidh mé ag smaoineamh, beidh mé ag guí mar. B'fhéidir beidh an tAthair Mícheál ag féachaint anois. B'fhéidir. Ag faire, ag faire agus ag éisteacht. Ach yeah, tá tá an samhradh ag teacht anseo. Tá brístí gearra agam ach níl aon brístí gearra ag Pádraig nó Tomás. Níl, ná ar. Mbeidh éinne ag dul go dtí an amharclann? Go luath? Yeah. Go luath? Chonaic mé, chonaic mé Macbeth. An mbeidh tú ag dul ann? Mbeidh tú ag dul? Oh no, chonaic mé é seachtain seo caite. Oh right. Beidh mé ag dul go dtí cúpla rud eile. But an bhliain seo chugainn beidh 3 drámaí as Éirinn ar siúl i Sydney. Endgame le Bertolt Brecht. Beckett. Brecht. Beckett. Yeah. Arms and the Man, G.B. Shaw, agus River Run, Olwen Fouéré, agus tá sí ag léamh as, tá sí ag déanamh alt as Finnegans Wake, and then River Run. An bhfuil aithne agat ar Olwen Fouéré? Tá, tá aithne ar Olwen le fada. Beidh sí i in amharclann Parramatta. Cén t-ainm atá ar an amharclann sin? River, Riverside. Riverside, amharclann, yeah, cois na habhann sin i Parramatta. Is beidh sí aisti féin ar fad, is mar a deir siad sa mBéarla, is is dráma do dhuine amháin é agus tá sé bunaithe ar ar théacs Finnegans Wake le Joyce. Agus chonaic mé léirmheas den dráma sin, cheapfainn san Irish Times am éigin agus dúirt siad go raibh sé bríomhar, beo, neart geáitsíocht agus spraíúil. Agus beidh sí, beidh sí anseo i Sydney deireadh mí na Samhna, am éigin. Céard fútsa Arthur? Cén sórt obair a bhíonns ar bun agat i rith an lae, i rith na seachtaine? Bhí mé cuíosach gnóthach. Bhí, rinne mé job do, tá mé ag ag obair i m'aonar agus bhí mé isteach sa teach agus ag obair do bean rialta, bean rialta agus dúirt sí go raibh a mháthair, sean-sean-mháthair as Éirinn, bhí sí cuid de na orphan children. Díreach, díreach de mhuintir. Agus agus cúpla bliain ó, or cúpla seachtain ó shin rinne mé obair do fear ón áit darb ainm Bankstown anois agus bhí sé, an fear sin ag caint faoi an seanainm atá ar Irishtown ar Bankstown agus dúirt sé is is Ashe A H S A H sorry A S H E m'ainm Agus an bhfuil aithne agam ar Thomas Ashe, laoch na hÉireann timpeall Éirí Amach na Cásca? Agus tá an fear sin gaolta ó Thomas Ashe. So, yeah, so sin cúpla scéal as m'obair le déanaí. An-shuimiúil ar fad. Nuair a bhí mo sheanathair agus seanmháthair pósta bhí siad ina cónaí i Irishtown, Bankstown agus agus sna 1920idís bhí siad pósta 1921 agus bhí siad ann agus ní raibh a lán tithe i Bankstown ag an am bhí bhí siad i i sráid in aice an phríomhshráid Hume Highway agus bhí ní raibh bhí sort of eastát nua ann agus ní raibh ach cúpla duine ann é féin iad féin agus máthair céile agus ansin ó am go ó bliain go bliain bhí níos mó daoine ann. Táimid in ann é feiceáil i Sands directories cosúil le Thomas Directory in Yeah, like Thomas Directory in Éirinn. But is but bhí áit iargúlta ag an am, fichidís. Céard fútsa a Phádraig? Cérbh as duit féin? As Ros Comáin nó Contae Mhaigh Eo? Contae Phort Láirge. Contae Phort Inis dúinn! Níl, níl, tá muid ag éisteacht le, tá siad i an-suim acu i do chúlra. Cén, cén áit i bPort Láirge? Bhuel, Heilbhic is ainm don áit. Ceann Heilbhic. Is baile beag, ní baile réalta ach ceantar. Bhíos ag breathnú ar rud inniu, bhí mé ag féachaint ar an idirlíon agus bhí bhí mé ag féachaint ar na foclóirí atá ann as Gaeilge. Agus bhí rud ann ar, bhí rud ann, bhí tú in ann focal, éisteacht le focal agus duine a rá as Gaeilge na hUladh agus As Gaeilge Chonamara. As Gaeilge na Mumhan. Agus chuir sé in iúl, tá, tá níos mó ná 3 chaighdeán Gaeilge. Tá 4 cinn ann. Tá ceann ón Rinn. Tá ceann ón Rinn. Agus tá sé difriúil. Cheapas go raibh, nó go ceap bheadh. Tá Gaolainn na Rinne an-difriúil ar fad. Bhfuil samplaí agat de. Bhuel, deirtear timpeall in ionad timpeall, aim in ionad. in ionad ím. Cuirtear ainn i ngach deireadh gach rud. Béal binn. Binn. Ceol binn. Ceol binn, sea, ceol binn. Agus céard faoi éan? Ceol binn na n-éan? Nó tá INN ann ar focal. Deirtear ainn. Yeah, is ait an rud é ach b'fhéidir gur chóir go mbeadh aithne oifigiúil curtha ar an chaighdeán sin. Sea, tuigim. Cá bhfuil an focal sin Heilbhic? Cad é an focal as an Ioruaidh? As an Ioruaidh. Agus conas conas atá an focal sin sa Rinn? Muintir na hIorua ar an gcósta sin. Abair anois, Port Láirge, focal as Port Láirge. B'ionann Port Láirge anois. Wexford agus agus Waterford. Waterford. Sin é, sin míniú atá ar Waterford ná Fedre Fior. Is focal ón Eilvéis é. Agus cad an brí le Heilbhic? Vic, Vic sin, sin, ceapaim gur ceann é, ach deireann daoine eile gur cuan é. Ach Hella, b'é Hella bandia a bhí ag an dream sin. Ar nós Láirvíc agus Náirvíc agus Bréivíc agus sin ar fad. Tá a lán Vics ann. Is tugtar mar ceann ainm ar cheann tíre. Ach bhí. Tá an chanúint Daonscoil Rinn beo ag Daonscoil na Mumhan mar tá mar a bhíonn ann. Tá siad ag caint le Le blas. Leis an blas leis Rinn. Nuair a bhíomar ag canadh, caithfimid blas na Roinne a úsáid. So tá sé beo agus is maith le daoine sa cheantar é. Yeah, tá a lán daoine sa Fhrainc faoi láthair, tá siad ag déanamh rud ó as teanga na Rinne. Agus tá leabhar ag teacht amach gach bliain, An Laighean Bhuí, leis na scéalta, b'fhéidir 200 leathanach, scéalta as le daoine, mar shampla Criostóir Ó Mooney, scríobh sé a scéal faoi turas go dtí an Astráil ó Rinn, an Rinn, agus an Meskinhall. Scríobh sé scéal freisin le haghaidh an Laighean Buí. Máirtín Ó Feinneadha. Máirtín Ó Feinneadha. Máirtín Ó Feinneadha, sea. Tá tuismitheoirí as an áit chéanna. Tá do cheann ar iarraidh, Tomás. Ó tá sé ar ais arís. An-mhaith. Cén dochar, cén dochar. Tá Fear, fear cáiliúil thú, Tomás de Bhaldraithe. Stop, stop, ná, ná luaigh m'ainm. Ní amháin sin ach tá cáil ar an Rinn, bhí baint nach mór ag buíon ceolmhar darb ainm na Clancys leis an Rinn. Nach fíor sin? Tá ceann amháin curtha sa reilig. Chaithidís a lán ama ar laethanta saoire. Bhí duine acu pósta le bean ón Rinn. Agus cén t-ainm dó? Máire Mooney ab ainm di. Ó, bhfuil raibh baint aici leis an teach ósta, tí Mhaoil? Ní raibh. Is leis, is lena dheirfiúr an tigh ósta. Ó, mar sin é. Raibh tusa ann riamh, Thomáis? Bhí, go minic. Fada an lá. Bhí mé ann 2 bliain ó shin, chuamar ar cuairt ar chara liom atá ina chónaí Bhuel, thiomáin mé síos go dtí céibh Heilbhic agus bhí mé ag caint le cúpla duine, iascairí a bhí thart an t-am sin, agus thiomáin mé isteach féachaint ar an foirgneamh in áit a raibh an scoil, Daonscoil na Mumhan, Coláiste na Rinne, ach ní raibh duine ar bith ann ag an am. Agus thiomáin mé timpeall an chósta sin go féachaint ar an ceantar sin tá tá an cósta ar fad, tugann siad an Copper Coast air. An-shuimiúil ar fad. Mar bhíodh, bhídís ag mianra, bhíodh sean-mhianraí ar nós, ar nós lorg copair agus agus tá na simléir fós le feiscint. Agus bhí an rud céanna ar siúl i gCorn na Breataine, i gCornwall, ach ní ní copar a bhí i gceist ach tin an t-am sin. Céard fútsa? Tá is as Brú na nDéise. Yeah, is as Brú na nDéise mé, áit an-suimiúil ar fad. Rugadh agus tógadh seanathair JFK ann, agus seanmháthair chomh maith. Mar sin é? Sin é go díreach. Agus ansan bhog siad go Meiriceá agus shocraigh siad síos ann. Yeah. Agus chuala mé gur tháinig duine de mhuintir Uí Chinnéide ar ais ar Tháinig, cuairt. cinnte. An bhliain seo caite. Tháinig sé ar cuairt go Brú na nDéise. Deirtear go bhain sí a lán taitneamh as. Nílim róchinnte, ní rabhas ag caint léi ach sin mar a deirtear ar aon nós. Agus is is léir gur chuir siad slacht ar an mbaile mar bhuaigh sé duais éigin i gcomórtas na Bailte Slachtmhara, Tidy Towns? Sin é. Yeah, bhí chuile dhuine ag péinteáil agus ag glanadh suas agus bhí an áit ag breathnú go hálainn i ndáiríre. Yeah, nílim róchinnte anois cén saghas cuma atá ar an bhaile. Ní raibh fhios agam an bhliain seo ach yeah, bhí chuile dhuine ar bís agus bhí atmaisféar iontach ann. Go hiontach, go hiontach. An-deas ar fad. No, tá neart comhrá againn ach ach é mhúscailt amach agus é shú amach agat. Céard fútsa Arthur? Fear mór sacair thusa, chuala mé. Sacar? Níl suim ar bith i sacar. Fear mór iománaíocht. GAA. Ó, peil Ghaelach anois, mar an bliain seo an chéad uair ó tháinig mé anseo, tá peil Ghaelach agus iománaíocht saor in aisce ar an teilifís. Ó, is fíor duit, is fíor Agus bhain mé a lán sult as, ní fhaca mé iománaíocht le blianta agus nuair a chonaic mé an iománaíocht i mí Iúil ar dtús ar an teilifís, bhí sé ar fheabhas. Ní raibh a lán, bhí an cluiche just, ní raibh aon sos ann agus na cluichí eile anseo, feicimid, tá a lán sosanna, you know, Sea, sea. pionós agus, agus iománaíocht go háirithe, bhí sé ar fheabhas a fheiceáil arís agus just chonaic mé an cluiche ceannais na hÉireann cúpla Oíche ó shin. oh, cúpla, oh, b'fhéidir seachtain, seachtain ó shin, yeah. Sea, sea. Agus ní, ní, is as Corcaigh mé, as Corcaigh mé ach bhí an, bhí mé b'fhéidir i, i thaobh Tiobraid Árann mar is maith liom an stíl Tiobraid Árann an bhliain seo ach rinne Kilkenny job maith job maith so anois anois fear mór peil Gaelach agus iománaíocht tá suim beag agam i rugbaí you know foireann na hÉireann in aghaidh Astráil anois agus arís. Ach ní fear mór sacair mé, chor ar bith, níl suim agam. Ó is buntáiste iontach anois go bhfuil sé saor in aisce le fáil anseo san Astráil agus bhain go leor leor Éireannaigh an-sult as agus bhí caighdeán an iománaíochta thar barr i mbliana. Agus tá a lán daoine ag ag imirt peil Gaelach agus iománaíocht san i Sydney freisin leis an GAA. Tá a lán daoine, b'fhéidir céadta daoine ag ag dul go dtí Campbelltown Sea, tá i rith páirc an acu. séasúr ag ag imirt agus ag féachaint caithfidh ní fhaca mé iománaíocht san Astráil ach uair amháin i in Auburn Agus peil, peil Gaelach na mban freisin. Na mban, sea. Agus bhí sé an-dainséarach. Tá sé an-mhór. Ach is, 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 is caitheamh aimsire atá ag go leor Éireannaigh óga a tháinig amach go dtí an Astráil. Tagann siad le chéile ar an Domhnach agus imríonn siad peil Gaelach anseo. i Sydney agus i Melbourne agus i Brisbane agus fiú in Abu Dhabi agus Dubai agus Korea agus Seoul, ar fud na cruinne. Is mór an trua níl aon páirc Gaelach anseo agus bhí na hÉireannaigh anseo you know 200 bliain anois agus tá Gaelic Park i Nua Eabhrac agus b'fhéidir i Londain ach níl aon níl aon páirc speisialta anseo. Bhuel, Cad a mheas tú faoin peil Astrálach? Cad as a tháinig sé sin? Nach ó peil na hÉireann a tháinig sé? Bhí mé ag caint faoi an páirc, páirc. Yeah, bhuel, tá sé, deireann daoine gur an peil Astrálach, níl ann ach peil Ghaelach á imirt le liathróid rugbaí ar páirc cruicéid. Is Astrálach é! Sár-ráite, sár-ráite. Sin cluiche Gaelach á imirt le liathróid rugbaí ar pháirc cruicéid. Sin sin cur síos Sin é an an-mhaith. fáth a dtugtar Oval. Cén chúis nach mbeadh nach bhfuil an páirc cearnógach? Cosúil le gach gach cluiche eile a imrítear le liathróid. Ah, cén dochar, cén dochar. Sin é, bhuel so tá na tá na páirceanna go léir tógtha ag an peil Astrálach. Ach bhí seans acu, bhí deis acu páirc a cheannacht anseo ach rinne pé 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 brí cé a bhí i gceannas, rinne sé dearmad na foirmeacha cearta a líonadh isteach ag deireadh na bliana agus chaill siad an pháirc. Agus rud eile, na postanna, a bhíonn ag an peil Astrálach, úsáideadh iad san in Éirinn céad bliain ó shin. Ní úsáidtear iad anois, ach úsáideadh iad in Éirinn nuair a bhí. Na ceanna móra arda? Ó, agus na, sea, na ceithre cinn, na ceannta ar an taobh, sea. Bhuel, tá cumann, cumann Gaelach againn i Sydney, i lár na cathrach, Gaelic Club, agus tá cumann eile, Penrith Gaels, I Penrith? I Penrith, sort of 50 ciliméadar ó lár na cathrach Sydney. Agus i agus i Perth tá Irish Theatre Company agus tá siad ag déanamh drámaí as Gaeilge agus i mBéarla le údar Gaelach, Éireannach. Agus bhí siad ar an bhfód ar feadh níos mó ná, no, ó ochtóidí, 81. Sin é. So, siad, tá a lán daoine Éireannach, tá a lán Éireannach i, Éireannaigh i, i Perth faoi láthair ag obair. Tá, le cúpla bliain anuas, tá, le 10 mbliana anuas tá go leor, go leor Éireannaigh. Aon cheist eile nó aon phíosa cainte, aon cheist chonspóideach agat faoi aon Tá sé ábhar? féin ceart go leor. An mbeidh éinne ag dul go dtí an, cén t-ainm a bhí air again? An River? River Run. Run. Yeah. An mbeidh éinne ag dul? Oh, Tá mé sin níos fearr dream. Yeah. Beidh sin go hiontach. Bhí cúpla duine anseo dul go óráid Máire Mhic Giolla Íosa cúpla seachtain ó shin agus chuir chuir an bhean sin bhfeidhm go mór orm. Sin Chuaigh sí i bhfeidhm go mór Go mór orm, yeah, mar ní raibh mé in Éirinn nuair a bhí sí ina ina uachtarán. ina huachtarán ach bhí bhí a óráid ar fheabhas agus mhínigh sé sí a lán rudaí faoi atá ar siúl anois in Éirinn, an Banríon ag teacht agus agus mhínigh mhínigh sé cén fáth na rudaí sin ag dul agus bhí bhí yeah bean álainn agus saghas dúirt tú bhí bhíomar faoi dhraíocht Ó, ó bhí, ó thús go cinnte. deireadh Yeah. agus rinne si rinne siad cúpla rudaí greannmhar chomh maith faoi Mrs Brown Boys. Yes. So yeah an an raibh aon rud Le le rá rá agatsa? faoi? Bhuel, bhíos faoi dhraíocht nuair a bhí sí ag caint i ndáiríre. Yeah, táim go mór mór léi. Bhí sí go hiontach ar fad. Ach freisin cháin sí an Eaglais freisin. Bhí sí i Sydney ar feadh cúpla lá agus bhí trí óráid aici, ceann amháin sa town halla mór agus bhí sí ag caint faoi an Eaglais Chaitliceach, ní raibh mé ann, bhí sí ag an ceann eile ag an ollscoil agus tá an ceann as an ollscoil agus bhí Artur agus Eileen agus Tomás agus mé féin ann. Tá sé ar an idirlíon agus is deas. Bhí sí ag caint go i mo thuairim bhí sé deas a scéal faoi a faoi a shaol faoi a saol nuair a bhí sé ina óige i mBéal Feirste agus an na hionsaí ar a deartháir agus rudaí mar sin. Bhí. Tá sé an-chairdiúil nuair a bhíonn sé ag caint. Bhí. Agus bhí sé ag caint faoi Cairdeas leis na daoine as Tuaisceart na hÉireann, na Unionists agus rudaí mar sin agus is duine an-chliste é. So is is óráid an-dheas mar tá sé ag lorg óráid, tá sé ar an idirlíon, Mary McAleese i Sydney, University of New South Wales. A fháil. Agus le gairid freisin bhí an comóradh bliantúil, raibh tú ann? I Mary Hyde Park? Yeah, Ní raibh. Bevan Memorial. Ní raibh tú ann? Ní raibh mé ann. Bhí mise. An raibh mé? Bhí mise ann, yeah, yeah. Bhí tú? Tá linn. Is comóradh bliantúil a bhíos ann ar na dílleachtaí, mná go háirid, a tháinig, a cuireadh anonn sna báid go dtí an Astráil. Seo cailíní óga faoi bhun 16 bliana agus Nuair a tháinig siad go Sydney cuireadh i mBeairic Hyde Park, sin beairic stairiúil ársa atá i lár na cathrach, agus gach bliain tagann sliocht na gcailín sin agus bíonn siad i láthair agus tá go leor daoine ar fud na hAstráile gur de bhunú na gcailíní sin iad anois san Astráil. Agus tháinig an iar-uachtarán, Máire Nic Róibín, chuig Sydney bliain amháin chun an dealbh a nochtadh. Tá dealbh deas ann i gcuimhne na ndílleachtaí sin. Agus tagann go leor, tagann suas le 500 nó 600 duine le chéile gach bliain. Bhí 4,000 cailíní ag teacht ina bád difriúil. Tá gaolta amháin i bád amháin. Bhí siad bhí siad ag teacht tar éis an Ghorta Mór. Sin é an fáth atá ar siúl in Éirinn ag an am agus bhí siad sort of dílleacht. le gan tuismitheoir amháin nó b'fhéidir gan tuismitheoir ar bith. B'fhéidir bhí siad, bhí a lán, chuaigh a lán acu go dtí go dtí dheas i sa tuath, faoin tuath. I New South Wales, New South Wales agus cúpla ceann go dtí Brisbane, Moreton Bay. áit iargúlta ag an am. Seo é an áit ina raibh na gaolta ina cónaí don tamaillín. Agus ansin chonaic, rinne siad cabhrú de na gaolta eile in Éirinn teacht go dtí an Astráil freisin. So i mo chás féin, chuaigh, thug airgead, thug Catherine Geary airgead do mo shean, sean, uncail in Éirinn agus bhí sé ag teacht go dtí an Astráil agus ansin thug sé ar airgead dá dheartháir ag teacht so bhí siad ag ag cabhrú duine amháin agus duine eile agus tú Tuigim, tuigim, cuidiú le chéile, sea. Agus. Tá muid beagnach críochnaithe. Críochnaithe. So ceapaim Go raibh míle maith agat. Bhuel, nílimid críochnaithe. B'fhéidir beidh Julian ag teacht. Yeah, tá cúpla nóiméad eile againn. No, tá cúpla nóiméad eile. Táimid on air fós. Yeah. Sé tá Julian, go raibh maith agat agus slán agus réidh an bóthar leat. Maith sibh, feicfimid arís sibh. Go raibh míle maith agaibh. Slán. Slán, go raibh míle maith agaibh. Bíonn Scoil na Gaeilge Sydney tá mé ag cur arís is ag gabháil buíochas leo as sinn a dhúiseacht ar maidin. Tá sé 8 a chlog anois ar maidin i mBleá Cliath, maidin Luain. Bhí stoirm bhreá thar oíche, nach raibh? Ní raibh sé ag cur isteach ortsa? So tá cuma i bhfad níos ciúine ar an lá anois agus gach rud ag dul thar n-ais mar is gnáth. So táimid anseo in uimhir 6 Sráid Fhearchair. Níl mórán daoine istigh go fóill mar is dócha beidh siad ag teacht isteach idir seo agus a 9 a chlog. Ach beidh beidh an comhrá ar siúl anseo ar feadh uair a chloig. Agus ansan ag a 9 a chlog beidh cúpla scoil ag glacadh páirte ann, so i mBleá Cliath agus i nGaillimh agus you know ansin níos déanaí inniu. So tá súil agam go bhfuil sibh ag féachaint agus ag éisteacht. Má tá aon duine ag iarraidh teachtaireacht a chur chugainn, is féidir teacht i dteagmháil linn tríd an Twitter is dócha agus an hashtag comhrá 14. Ceapaim go raibh LA ag féachaint ar na mic léinn thar oíche. Yeah, yeah, yeah. So I don't know, ceapaim go raibh sé ag rá go raibh cúpla Katrina, yeah, bhí cúpla fadhb leis an bhfuaim ann b'fhéidir ach tá sé go maith go raibh daoine ag féachaint thar oíche ar aon nós mar bíonn ag ceapadh uaireanta gur am ciúin é sin. So, sin é, tá just chun chun an tweet amach anois agus beimid ag dul. Sin é, Bhí tú oibre amach cé mhéad uair a chloig atá daoine i gceart anois? Cén t-am é? Tá sé 8 a chlog, thosnaíomar ag meán lae inniu, so níl 24 uair a chloig déanta agam fós. Ach an bhfuil 20 uair a chloig déanta? Tá 20 uair a chloig déanta anois. Tá sé 169, lúide 20, 149 uair a chloig fágtha. So, táimid nach mór ann. Níl ach cúpla lá eile le dul, 7 lá eile is dócha. So, Táimid fós ag súil go mór leis an dúshlán. Is dócha go bhfuil beagáinín tuirse ar an bhfoireann ach ba cheart go mbeadh faoiseamh ann nuair a thosnóidh na scoileanna níos déanaí agus gach rud. So, conas a bhí bhur ndeireadh seachtainí, gach duine? Táimid ag súil le cloisteáil uaibh cad iad na rudaí iontacha gur dhein sibh. Ó, an bhfuil duine breise ag amharc orainn anois? Ceapaim go bhfuil, Dia dhuit, pé duine atá ann, abair linn, tar i dteagmháil linn. So, níl fhios agam an raibh tú ag labhairt leis na daoine ó Má Nuad ar maidin, an raibh tuirse orthu faoin am gur chríochnaigh siad? Bhí tuirse breá orthu, Brennan. Bhí siad lán sásta dul go dtí an leaba ansin. Yeah, yeah, yeah. So, go b'fhéidir conas Conas gur bhraith siad ar aon nós. Bhí lá fada againn inné chomh maith ach tá sé iontach go bhfuil tús curtha leis an gcomhrá agus muid ag bogadh ar aghaidh agus agus tá gach duine fós ag caint mar gheall ar Locate bhíos ag éisteacht leis an an clár bricfeasta ar 2FM so tá siad ag tosnú club anois do dhaoine nach nach bhfaca riamh Locate mar bhí siad ag rá gur cheap siad gurb iad siúd na na t-aon daoine nach nach bhfaca riamh é ach ansan bhí go leor daoine ag cur téacsanna isteach nach bhfacadar riamh é ach an oiread. So nílim liom féin ar aon nós. Beidh mé ag tosú ag féachaint air níos déanaí ag an rud. Beidh san imigh ar aon rud is tusa a haghaidh scéal bheith like, you know, so. Is le crónach leis na meáin shóisialta nó mar sin. Yeah. So bhí bhí sásta go leor bhí an an chéad an gnáth áit a théimse don chaife bhí sé dúnta ar maidin. Mé cad é seo? Ní bhímse istigh chomh luath de ghnáth so bhí an t-ádh liom ansin bhí tá baint leis an bhóthar bhí sé sin fós bhí sé sin ar oscailt cheana féin. Chuir sé ionadh orm an méid tráchta a bhí ann. Yeah. Ag leathuair tar éis a 7. Sin an rude bíonn an t-ádh liomsa ní thagann éirí ach leathuair tar éis scoile déanta go dtagann isteach go dtí an tigh. So bhí ionadh orm an méid sin daoine a bhí ag dul níos luaithe ná sin. Ceart. Bhí fada ag dul ag obair. Ok, nach mbíonn ní bheifeá de ghnáth. Yeah, yeah, yeah. Nó bíonn sé ceaptha de ghnáth nach mbíonn trácht ar an bhóthar mar is ag duine go mbíonn sé ag teacht isteach ar an ábhar gach duine ag an deis cheana féin b'fhéidir. Yeah. So Tá sé go deas nach bhfuil an bóthar de ghnáth. Cén grúpaí atá páirteach inniu? Inniu, an chéad scoil ná Coláiste Pobail Bhaile Adaim, Gheobhaidh mé an script So, tá lá maith romhainn. So táimid díreach tar éis slán a fhágáil le Scoil na Gaeilge Sydney. Bhí siadsan ann ón 7 go dtí a 8 ar maidin, so tá sé 8 a chlog anois agus táimid ag dul tae. So mar a dúirt mé, ag a 9 a chlog beidh Coláiste Pobail Bhaile Adaim ag glacadh páirte agus Michelle Ní Chathail an múinteoir ansin atá ag cabhrú linn é sin a eagrú. Ag a 11 a chlog beimid i gCaisleán an Bharraigh le Conradh na Gaeilge Mhaigh Eo. agus is dócha gur ciorcal comhrá é a bhíonn ar siúl gach maidin Luain ag a 9 a chlog ach beidh sé beo ar líne linn ar maidin do Chomhrá 14. Ina dhiaidh sin ag 12 grúpa comhrá Bheannchar agus Máire Uí Fhoghlú ansin bhí sise ar an ríomhaire ceapaim cúpla lá ó shin le gan ag teacht agus gach rud so ní cheart go mbeadh aon fhadhb ansan. So then ó Bheannchar táimid ag dul ar aghaidh go dtí Scoil Cholmáin, tá sé sin amuigh in aice le Carna i gConamara in iarthar na Gaillimhe. So arís beidh sé go deas bualadh leis na daltaí ansan, is dócha gur bunscoil atá ann agus tá na daltaí ag súil go mór le páirt a ghlacadh ann agus Beidh Fada ó Chonradh na Gaeilge i nGaillimh, beidh sise ann leo don mhaidin chomh maith, cabhrú leo a bheith cinnte go gach rud i gceart ó thaobh na teicneolaíochta de. Ina dhiaidh sin, tá sé tar éis lón cheana féin agus ag 2 a chlog beidh Scoil Ghramadaí Naomh Iósaf i gContae Aontroma, beidh siadsan ag glacadh páirt ann agus bhí mé ag plé le JJ Ó Dochartaigh ansan so Tá aithne againn ar fad ar JJ mar cheoltóir so beidh muid cúpla amhrán ag an ngrúpa sin. Muid ag súil go mbeidh siad ceolmhar agus go mbeidh cúpla amhrán aistrithe go Gaeilge so b'fhéidir é, ní bheadh fhios agat. Tá cúpla cinnte go mbeidh ar an Ag a 4 a chlog inniu ansan beimid in Ionad Naomh Pádraig Dobhair sa Bhun Beag so beidh Máire Uí Dhúill agus a cairde ansan Ghlac siad páirt anuraidh so tá siad ag súil go mór agus seans go dtí páirt a ghlacadh arís i mbliana so táimid an-shásta leis sin. Agus ansan ó Dhún na nGall go dtí Toronto, Canada. So yeah so tá Aisling atá ag teagasc na Gaeilge ansan, tá sise tar éis an seisiún seo a eagrú so is dócha le mic léinn atá aici féin agus mic léinn atá ag foghlaim na Gaeilge san ollscoil i Toronto so beidh sé sin an-suimiúil agus beidh sé go deas bualadh leo agus labhairt leo níos déanaí ag a 5 a chlog inniu. Agus ansin istigh go dtí an oíche beidh comhrá agus craic Ard Mhacha is dócha le cairde Teo, Seán Ó Maoilsté agus a chairde agus is dóigh liom go mbeidh siadsan sa Bake My Day sa Eurostar i gcathair Ard Mhacha so má tá aon duine timpeall an cheantar sin tá siad ag súil le slua mór agus tá fáilte roimh chách buail isteach agus le mar chuid den cur iarracht domhanda seo chun céad seachtaine uair a chloig de chaint Gaeilge gan stad a bhaint amach. Tar éis Ard Mhacha tá grúpa darb ainm Tír na nÓg Beidh siad san ann ar feadh uair a chloig óna hocht go dtí a naoi so ní, caithfidh mé a rá, ní raibh mé ag labhairt leo siúd cheana féin so beidh mé ag súil le bualadh leis an ghrúpa nua sin. Agus ina dhiaidh sin ansan ó 9 a chlog ar aghaidh tá Cumann Gaelach Coláiste na hOllscoile Bleá Cliath an taobh 12 uair an chloig. Wow. Yeah, so um, agus ní raibh orainn brú a chur orthu fiú, tháinig siad chugainn ag rá an féidir linn a naoi a chlog go dtí a naoi a chlog a dhéanamh, so Ní dúshlán faoi leith an Yeah, yeah, so cinnte má éiríonn leo é sin a dhéanamh, um, sin an grúpa a mbeidh tar éis glacadh leis an méid is mó uaireanta. Cinnte i ndiaidh a chéile ar aon nós. So seal an-fhada é so beidh sé suimiúil féachaint an mbeidh na daoine céanna ann don tréimhse ar fad nó an mbeidh sé briste suas go mbeidh daoine ag glacadh sosa agus daoine nua ag teacht isteach. So so sin é an lá atá atá romhainn, gabh mo leithscéal. Tá bearanna ann ag a 3 a chlog agus ag a 6 a chlog agus suim ag aon duine cabhrú linn ansan. Mura mbeidh, beimid is dócha ag teacht beo ó uimhir a sé arís agus ó chuid de na hoifigí anseo ins an bhfoirgneamh. So, ní bheimid gan caint, beimid ag caint i gcónaí ach má tá sibh ag iarraidh sos uainn agus má tá aon duine ag iarraidh an comhrá a thógaint ar feadh uair a chloig níos déanaí nó is féidir ríomhphost a chur chugainn ag comhrá ag cnag.ie, sin C-O-M-H-R-A ag cnag.ie. nó is féidir tweet a chur chugainn i gcónaí chomh maith. So sin é is dócha na grúpaí a bheidh páirteach inniu ann. Agus yeah, beidh réimse mhór agus leathan againn. Ní dúirt ar an téama atá ann inniu chomh maith. Níl an téama againn, tá deacair cuimhneamh air ar fad. An mbeidh sé dorcha na grúpaí atá sa. Ní cuimhin liom. No, bhí sé agam. Yeah. Yeah. Tá sí sa ceann de na tiománaí a bheith á léamh tá sí tar éis briseadh. Yeah. Dúirt mé leo go raibh ar daoine arís Dé hAoine agus Dé Sathairn. Bhí siad, oh yeah, fadhb ar bith. Tá go maith. Bhí siad san ag duine mac léinn, right? Fine. An-mhaith. Sin deas a chloisteáil tar éis tá sé leath ar feadh 7 uair tar éis oíche. Tá sé fós spreagtha ar aon Is dócha nach mbeidh siad ag dul go dtí aon léachtaí nó tá brón orm mar gheall air sin. Tá an-eagraí ag obair leat an t-am ar fad chun ceann de na sin. Lá dom ar an. Bhí siad ag caint faoi drámaíocht ansin san afternoon. Oh yeah? An bhfaca siad na drámaí go bhfaca siad a dhaoine, you know? Go leor ar siúl i mBaile Átha Cliath faoi láthair don rang Féile Drámaíochta. Ach pé rudaí mar sin is dócha bíonn sé i gcónaí bíonn ag freastal orthu ach ansan tagann sé agus bíonn sé gnóthach agus b'fhéidir go ndéanfaidh tú iarracht ach tá na rudaí díolta amach ansan faoin am go gcuimhnímse ar na ticéid a cheannach is gach rud so ní dóigh liom go bhfuil sé éirí liom dul ann riamh ach ba bhreá liom ann éigin. Go rud é bhí is dóigh bhí an caighdeán an-mhaith don uair a chloig. An caighdeán? Ní raibh aon briseadh, níor bhris an líne ar chor ar bith freisin an líne leathan. Agus an raibh ort an craobh arís? Yeah, tá an rud leis an líne. Yeah, so tá sé nach mór ceathrú tar éis a hocht anois agus muid ag súil go mór lena 9 a chlog agus gach pobal baile againn an tseachtain seo ann. So yeah, tá muid just ag súil le féachaint an mbeidh siad ag caint amháin nó an mbeidh siad ceolmhar nó an mbeidh daoine ag baint leis nó cad a bheidh ann. Yes, beidh ar nós na suas anois. An agus a daoine go bhfuil an an tseachtain ar fad. Tá mé fós ag féachaint ar TG4. Níl seans agam fós b'fhéidir níos déanaí nuair atá na scoileanna i mbun na cainte tá seans agam féachaint air ansan. So tá sé go deas go bhfuil ceangal amach ar an Yeah. Bhí. Níos déanaí sa tseachtain, yeah, yeah. Ceapaim go raibh TX b'fhéidir ag féachaint ar an chomh maith nó Spectre tweet a chuireamar amach níos luaithe so go maith TX b'fhéidir gur mhaith leat féin páirt a ghlacadh ann chomh maith níos déanaí sa tseachtain. Táimid ag súil le cloisteáil uait. Déanfaidh mé uair chloig ann sin súil leis ansin. Sin amach an comhrá seo na daoine ar ar an Twitter ar an suíomh ag snag.ie agus tá muid beo ansin tá rud éigin speisialta fiú ag Google Hangouts nuair a bhíonn tú an Snapchat is féidir leat bualadh bos a thabhairt ar an chuid den chomhrá san email. Agus is féidir ríomhphost a chur chugainn ag eolas ag snag.ie Tá neart sin bealaí chun cumarsáid. Yeah, so má tá aon duine ag féachaint orainn ar snag.ie Nuair a théann tú isteach go dtí an físeán tugann sé rogha duit a bheith páirteach sa Hangout. So má bhrúnn tú é sin, osclaíonn sé scáileán nua agus mar a dúirt Julian thíos ar bun ansan, má thaitníonn rud éigin go han-mhór leat, is féidir leat míle bos a thabhairt dó agus beidh a fhios againn ansan níos déanaí nuair a bheimid ag féachaint siar, beidh a fhios againn na, is dócha, na buaicphointí a bhí agaibh nó na píosaí gur thaitin libh. Agus chomh maith, you know, is féidir tá a mhalairt ann chomh maith, so má tá sibh ag iarraidh a rá linn nach bhfuil aon chuid, nach bhfuil sé rómhaith, is féidir é sin a dhéanamh chomh maith. Ach tá súil agam go mbeidh níos mó buaicphointí ná íosphointí ann, is dócha. So, bye. Okay. Okay, no. So an raibh sibh tar éis é i Sydney? Agus sin é Agus bhí an leathanach agus an leagan amach ansin le chéile an bhíochán. Agus an bhfuil sé beo chomh maith nó cé nach bhfuil Agus an mbeidh an lámh nó Sin ar fáil go Gan a bheith ag caint agus ag obair ag an am céanna. Bhí níos fearr ná mise. Deir do dhaoine mná gur féidir níos mó ná rud amháin a dhéanamh ag an am amháin ach ní dóigh liom go bhfuil an dua sin agam. Bhí seans go obair amháin a dhéanamh nó is ní bhí le fáil Bhí má tá fadhb ag grúpa leis an dteanga, an tú go bhfuil scáileán nó Má tá fadhb le grúpa leis an dteanga. An-deas é. Nó bhí duine It's not enough advice. Oh, yeah. Okay, this is in Yeah, exactly. An-ullamh. Agus bhí mórán ar éirí An dara teanga déanta le Má Nuad. Anois, maidin Luain an séú lá Deireadh Fómhair, so an dara lá de Chomhrá 14. Táimid ag caint anois le níos mó ná 20 uair a chloig, mar sin tá níos lú ná 149 uair a chloig fágtha den tseachtain ar fad. Bhí mé ag caint cheana féin ar thús le foireann Chomhrá 14 féin, b'in an chéad ghrúpa a bhí ann inné. Bhí Óga Yoga agus na Gaeil Óga, bhí siad ag déanamh caint an-shuimiúil ar chúrsaí spóirt agus meabhairshláinte agus ina dhiaidh sin bhí cleachtadh yoga acu chomh maith. So yoga spóirt chun cabhrú le himreoirí spóirt ag déileáil le gortuithe agus chomh maith leis sin yoga saghas machnaimh nó suaimhneas chun cabhrú leo déileáil le le rudaí difriúla sa saol. So bhí sé sin ar siúl. Ina dhiaidh sin bhí seal deas fada ag Raidió Rí-Rá, ansan bogadh ar aghaidh go dtí Cuallacht na Gaeilge, Ollscoil na Má Nuad, agus anois táimid féin ag cur uair a chloig amú, idir 8 agus 9 a chlog maidin Luain, go dtí go mbeidh an chéad scoil a bheidh ag glacadh páirte ann i mbliana ag glacadh leis an seal óna 9 a chlog ar aghaidh leis an Choiste Pobail, Baile Adaim i mBleá Cliath Iarthar, an Múinteoir Michelle agus a cuid daltaí. Táimid ag súil go mór le bualadh le sibh ag a 9 a chlog. Má tá suim ag aon duine teacht i dteagmháil linn, is féidir tweet a chur chugainn agus an haischlib comhrá14 a úsáid. Is féidir ríomhphost a chur chuig comhrá@cnag.ie. Is féidir féachaint orainn ar cnag.ie agus is féidir páirt a ghlacadh sa Hangout agus bualadh bos a thabhairt dúinn agus na codanna is fearr libh den chomhrá. Táimid ag súil go mór go mbeidh Is dócha an comhrá idirghníomhach an tseachtain ar fad agus táimid ag súil le feabhas a chur leis sin i mbliana is dócha. Anuraidh bhí na comhráite ag dul ar aghaidh ach b'fhéidir nach raibh mórán ar siúl idir grúpaí so sin moladh a fuaireamar má táimid chun é a dhéanamh arís go mbeadh níos mó idirghníomhaíochta ann so tá súil againn leis sin. Twitter agus ar Facebook chomh maith agus ar na meáin shóisialta ar fad go ginearálta go mbeidh níos mó daoine ag amharc ar an gcomhrá, á leanúint agus mura bhfuil deis agat glacadh le uair a chloig agus caint, bíodh fós deis agat a bheith mar chuid den chomhrá, ceisteanna a chur chugainn, labhairt linn, moltaí a chur chugainn agus spreagadh a thabhairt dos na grúpaí chomh maith mar uaireanta bíonn sé deacair b'fhéidir an uair a chloig ar fad a dhéanamh agus Bíonn sé go deas cloisteáil thar n-ais ó dhaoine eile atá lasmuigh agus a gcuid tuairimí a fháil so tá fáilte roimh gach duine teagmháil a dhéanamh linn agus páirt a ghlacadh i gComhrá 14. Breis agus seachtain ag comhrá gan stad. So mar dúramar táimid in uimhir a sé Sráid Arthur, táimid in Oifig Sheachtain na Gaeilge. Bhí mé féin agus Julian, bhíomar istigh inné, bhíomar ag cabhrú le TG Raidió Rí-Rá agus ag caint ar feadh cúpla uair a chloig ansin inné chomh maith. So bímid ag súil go mór leis na scoileanna a bheith ag tosnú anois, go mbeidh sos beag againne agus sos agaibhse chomh maith gan a bheith ag éisteacht linn an t-am ar fad. ach a bheith ag féachaint ar na grúpaí ar fad sa ghaeilge agus ag glacadh páirt ann inniu agus amárach agus gach lá eile den chuid eile den tseachtain. Mar a bheadh againn, faighimid an-chuid tacaíochta ó na coláistí tríú leibhéal agus ó na mic léinn so dos na na hamanna san oíche den chuid is mó tá siad siúd clúdaithe ag an tríú leibhéal so táimid an-shásta gur fearr le daoine óga bheith ag fanúint i nGréasaí don oíche ar fad so Yeah. Ní hálainn. Cad a dhéanfaimis gan iad? Seans nach mbeimid ábalta é a dhéanamh ar feadh seachtaine ar fad anois ach gur tréimhse níos lú a bheadh ann. So aréir bhí Má Nuad ann, anocht beidh an Coláiste Ollscoile Bhaile Átha Cliath. Oíche amárach beidh an Chuallacht i gCorcaigh ag glacadh páirt ann. Níos déanaí sa tseachtain beidh Coláiste na Tríonóide agus ansan an dá oíche dheireanach beimid ag fáil cabhrach ó ghrúpa de mhic léinn ó roinnt coláistí. Beidh siad ag bailiú i mBleá Cliath an tseachtain, an deireadh seachtaine seo, oíche Aoine go dtí Dé Domhnaigh agus beidh siad ag dul i mbun traenála atá á eagrú ag Cumann Gaeilge agus Aontas na Mac Léinn in Éirinn. So beidh siad ag fáil traenála ar Is dócha na codanna difriúla den obair a bheidh á ndéanamh acu leis na Cumainn Ghaelacha don bhliain rompu so rudaí ar nós imeachtaí a eagrú, conas poiblíocht a fháil suas na himeachtaí sin, conas cruinnithe a reáchtáil, coistí a stiúradh agus beidh is dócha seans le bualadh lena chéile, sin is dócha an rud is tábhachtaí, go bhfuil siad ag roinnt smaointe agus you know nach bhfuil siad leo féin amháin ins an choláiste ag déanamh rud nó nach bhfuil siad ag roinnt smaointe leis na cumainn Ghaelacha sna coláistí eile agus ag cur aithne ar a chéile mar ana-sheans amach anseo go mbeidh siad ag obair le chéile chomh maith so bíonn deireadh seachtaine mór Is deireadh seachtaine mór é i bhféilire na heagraíochta gach bliain. Táimid ar fad ag súil go mór leis Dé hAoine. Tá an t-oifigeach tríú leibhéal Gizem Ní Bhraonáin, bhí sise istigh inné chomh maith agus tá sise ach go háirithe ag obair ar an deireadh seachtaine a eagrú. So leis an gCara uaithi féin agus leis na mic léinn ar fad oíche Dé hAoine agus oíche Dé Sathairn beidh beidh siad ag cabhrú arís leis na huaireanta a chloig déanacha i lár na hoíche le siad a chlúdach conas go mbeidh an chaint ag dul ar aghaidh gan stad don chéad seachtain a chloig. Tá muid tosaithe anois mar sin níl muid chun ligint don chaint dul i léig, caithfimid leanúint ar aghaidh leis agus tá sé dúshlánach ach spreagúil agus spraíúil agus Craic ag baint leis, is dócha. Is rud an-difriúil é. Ní bhfuil an seans againn sa pháirt a ghlacadh i gCoiriú an cheana féin so tá sé go maith go bhfuil sé á dhéanamh againn trí Ghaeilge anois go bhfuil ceann á dhéanamh againn. Tá sé deas, cé festóir, 8 ar chloig i nDoirí agus cé seachtain i mbliana agus na seachtain Gaeilge club an fáth suntasach leis an thar na blianta. Ó bheas again 20 bliain go mbeidh go bean air. Beidh níos ina. Wow! Ar mhaith libh é sin, gach duine? Ar mhaith libh éisteacht linn ar feadh míosa ag caint ar fad? Is dócha go mbeadh sé indéanta, bíonn daoine ag labhairt éigin an t-am ar fad, ach just an táimid is dócha forbairt níos fearr a dhéanamh ar conas conas an ceangal sin a dhéanamh agus nuair atá sé sin níos fusa is dócha nach mbeidh na deacrachtaí céanna ann ó thaobh ceangal de. Daoine an-thógtha leis na teachtaireachtaí ó bhunú na hoíche. Chonaic mé browser ar Tinder, iad ar taispeáint grianghrafanna de dhaoine ar Tinder ar an bhfíseán so tá súil agam nach raibh aon rud nár cheart a bheith ann ach Yeah, is dócha le gach rud is dóigh leat. You know, tá is dócha buntáistí agus míbhuntáistí leis ach you know, má ghlacann tú leis go héadrom is dócha you know, an leathanach nach craic agus agus is slí eile chun dul i dteangmháil le daoine. Bhí bhí Dylan nuair a bhí sé ag obair ins an Theas, you know, dul chun Bleá Cliath cúpla seachtain ó shin agus bhí sé ag cur ceist orm ar an chéad lá agus ní raibh aghaidh leis you know bualadh le haon duine agus bhí sé ag rá yeah yeah so like bhuail mé suas le le duine éigint timpeall am lóin agus bhí caife againn and then bualadh mé le beirt eile agus dúirt sé oh agus ar bhuail tú leo like istigh in ionad na mac léinn nó conas a thosaigh tú ag caint leo? Dúirt sé oh you know tar éis dom tosnú ag caint leo ní hé sin dúirt tar éis don dom agus go mbuailimis le chéile you know go cupán caife i rith an lae and chuir sé an-ionadh orm mar sé an-dhifriúil ón am gur thosnaigh mé féin ar an gcoláiste so like rud é seo an tslí nua chun bualadh le daoine eile sa chéad bhliain anois. Nuair mo chéile bhí orm dul go dtí cúpla léacht samhlaigh chun a bheith cinnte go mbuailim le daoine eile ón rang agus is dócha gur oibrigh sé sin mar you know tá gach duine sa bhád céanna is dócha sa chéad bhliain agus ar an gcéad lá. Sin ag ag gáire an duine daoine istigh linn na mic léinn, bhí siad ag caint ar an 12 rud atá le déanamh acu ag an seachtaine. Yeah, tá caint ar sin mar an gcéanna duit But tá mé yeah, tá mé an-chuid ama is dócha i mbun an Chumann Craic agus bhí mé ag obair le na daoine ag an am ar fud an iarthair, so bhí neart eile ar siúl agam an sásta. Agus leis an gCumann Craic an spás oifige agaibh nó just ag obair kind of as a bheith ar campus? No bhí seomra faoi leith ann but you know ní raibh sé sin tábhachtach ag an am. Just bhí just bhí sé deas gur cheann den chumann but bhí mé ag obair is dócha n'fheadar ag na hoíche ní raibh fón póca ann aon rud so you know. Ar campus. Dul i bhfeidhm ar na daoine. Bhí fón sa seomra sin. Agus bhí sé sin le roinnt le gach cumann? No, bhí sé speisialta don Ghaeilge, don Ghaeilge. Agus tacaíocht do na Right. So tá mí Dheireadh Fómhair tosaithe anois so níl ach 3 mhí fágtha sa bhliain. So níl fhios agam má tá aon rún athbhliana nár dhein sibh fós, is dócha go bhfuil ann. Tá go leor daoine is dócha tar éis clárú anois do Mharatón Bhaile Átha Cliath ag deireadh na seachtaine, tá go leor de phobal na Gaeilge ag súil leis an Oireachtas ag deireadh na míosa agus b'fhéidir b'fhéidir go mbeadh siad ag fanacht istigh anois agus a bheith ciallmhar ar feadh míosa go dtí an ócáid mhór ag deireadh na míosa. So beidh neart rudaí ar siúl i mí Dheireadh Fómhair. Nílim cinnte an féidir liom bheith ann faoin Yeah, ní maith liom rialacha dóibh, ní deireann daoine nach féidir liom a bheith ann. Tá sé go deas a thaispeáint go bhfuil siad níos fearr. So beidh freisin. So tá sé beagáinín ciúin ar maidin, is dócha go bhfuil daoine ag éirí agus bíonn sé níos deacra is dócha ar maidin Luain daoine ar fad just dírithe ar éirí agus dul isteach go dtí pé deasc nó coláiste nó ionad lonnaithe ach is dócha go dtiocfaidh sé suas níos déanaí nuair a bheidh níos mó grúpaí ag teacht ann agus nuair a bheidh na 1100 agus gach rud tiocfaidh siad le chéile. Cinnte, ach anois mar tá daoine ag dul ar obair nach mbíonn siad ag dul tá sé sin ráite. Freisin, gach rud a bheith ar na hanaí an YouTube ar an bus, an traein, agus an obair. Yeah, bíonn go oscailte don lá ar fad agus is féidir just bheith ag teacht isteach ar an gcomhrá ag éisteacht agus ag cur tríd anois anois agus arís go bhfuil libh. So ag súil go mór le cloisteáil uaibh agus is dócha yeah tá an cupán caife nó an quick start ag teastáil go leor daoine chomh maith. Bhí sé teastáil cinnte cinnte. Latte an bainne a ól again. Ar aghaidh tá sé sin go maith. Ní féidir liom bainne leat an chéad latte. Caithfidh is breá liom bricfeasta. Tá sé Ní féidir ag caint mar le daoine ach bhfuil fhios agat nó go lón gach lá nó go dinnéar gach lá is breá le daoine éagsúlacht agus rudaí difriúla a bheith acu. Ach bhí siad ag rá go bricfeasta ní bhíonn ach an rud céanna de ghnáth ag teastáil le daoine gach lá, saghas routine é agus b'fhéidir just go mbaineann sé leis an maidin agus gan a bheith ag déanamh aon rud deacair nó bheith ag cur aon smaoineamh isteach ann. Ach tá sé suimiúil ceapaim féin just sé rud ag baint leis gur mhaith le daoine just an routine céanna gach uile lá den bhricfeasta ach ní bheadh an lón céanna agat gach uile lá go deireadh do shaoil nó go mbeadh an dinnéar céanna agat i gcónaí go mbeifeá sa ghearr nó bheifeá bréan go maith de. Is suimiúil go leor ceapaim. Níl fhios agam an raibh mórán damáiste ós na stoirmeacha aréir. Is dócha nach raibh sé ró-ard sa deireadh. Agus is dócha go raibh sé timpeall na hÉireann ar fad mar ní raibh sé ródhona i mBleá Cliath. Bhí mé cinnte, bhí drochaimsir ann agus chuala mé ó dhaoine i gCiarraí go raibh stoirmeacha ann chomh maith agus is dócha go raibh sé ar chósta thiar ar fad. An t-am sin den bhliain tosnaíonn arís. Is dócha go bhfuil an samhradh imithe i gceart anois. Cé go raibh an t-ádh linn fiú le déanaí agus bhí aimsir bhreá the againn fiú an tseachtain seo caite agus sin rud agus gach rud ach is dócha go mbeidh sin in am dúinn na buataisí na buataisí báistí a cheannach anois agus is dócha é ceapaim é an drochaimsir. Táimid a bheith réidh. Ó, is an-trua é, yeah. Ach is dócha nach gá nach gá go mbeadh go leor den ag iarraidh againn agus tiocfaidh an samhradh arís ina dhiaidh. So tá sé fiche chun a naoi anois, maidin Luain an 6ú lá de Dheireadh Fómhair, lá 2 de Chomhrá 14. Téama an lae inniu ná an drámaíocht. So beimid ag súil go mór le cloisteáil ó na scoileanna agus na buachaillí ar fad. Cinnte beidh siad ag caint mar gheall ar réimse leathan rudaí ach an-sheans go mbeidh drámaíocht mar théama acu chomh maith. So ní bheadh fhios agat, b'fhéidir go mbeadh dráma beag nó rud ar siúl acu nó b'fhéidir go mbeidh siad ag plé cúrsaí drámaíochta agus ag caint mar gheall ar scannáin nó drámaí nó cláracha teilifíse nó rudaí atá feicthe acu le déanaí nó b'fhéidir go raibh dráma ar siúl do pháistí b'fhéidir. So má tá aon is dócha aon rud gur mhaith le aon duine a rá mar gheall ar chúrsaí drámaíochta nó mar gheall ar Chomhrá 14 táimid ag súil go mór le cloisteáil uaibh. Ní gá ach tweet a chur chugainn agus úsáid a bhaint as an haischlib haischlib Comhrá14. Is féidir ríomhphost a chur chugainn ag comhrá ag cnag.ie. Is féidir bheith ag féachaint orainn ar cnag.ie, táimid ar an leathanach baile, táimid an-shásta gur d'oibríomar amach conas é sin a dhéanamh so tá sé an-éasca ar fad féachaint ar an gcomhrá, ní gá ach dul go cnag.ie agus ansan ar an leathanach baile tá an físeán ann. Agus yeah, just bain faoi shine agus is féidir leat féachaint orainn. Rud breise ag baint leis chomh maith ná gur féidir leat bualadh bos a thabhairt dos na buaicphointí atá ann duit so má tá aon chuid a thaitníonn leat nó aon rud a cheapann tú go bhfuil thar a bheith greannmhar nó go maith nó gur mhaith leat é a fheiscint arís, is féidir leat bualadh bos a thabhairt agus Sin Coláiste Pobail Bhaile Adaim agus Michelle Ní Chathail atá i mbun an chuid Curtha. Bhí duine ag súil i gceann b'fhéidir 10 nóiméad nó mar sin go mbeidh an ceangal déanta agus beidh siad réidh ansin le tosnú ar an gort ag a naoi a chlog. Agus tá súil agam nach mbeidh siad róthuirseach maidin Luain. Is am deacair é le déanamh is dócha. Ach arís ceapaim gur roghnaigh siad é Ó, Seo an seo is dócha an dara craoladh atá ag dul ó nó an tríú ceann atá ag dul amach lasmuigh den Tuarascáil. Is an chéad ceann ab ea Chuallacht na Gaeilge, Ollscoil Mhá Nuad ag an meán oíche aréir. Bhí Scoil na Gaeilge Sydney ag a 7 a chlog ar maidin agus anois beimid ag dul go dtí Coláiste Pobail Bhaile Adaim ag a 9 a chlog nuair a bheidh siadsan réidh agus Michelle Ní Chathail ag déanamh cuid daltaí so beimid ag súil go mór le bualadh leo siúd le haigh a rá agus le éisteacht lena lena cuid comhrá den chéad uair chéad eile ón 9 go dtí an 10 a chlog ar maidin maidin Dé Luain inniu. Tá súil againn go raibh deireadh seachtaine deas ag na daltaí ar fad agus go mbeidh go leor scéalta acu ón deireadh seachtaine. Is dócha beidh níos mó scéalta acu ná mar atá againne. Scéalta fada úsáidte inné. Yeah, yeah, ceapaim é. Bhí lá deas agam ar an Satharn though. Tháinig mé isteach go dtí an oifig ar feadh cúpla uair déag ach bhí fós deis agam dul síos sa Sráid Grafton agus bualadh leis na daltaí. So, yeah. Cuireann sé sin is rud éigin difriúil a dhéanamh an deireadh seachtaine agus bhí tú féin i nDoire Yeah. Tá fad agat leat féin. Níl aon scéalta agat. Ní éisteacht leis an raidió. Agus ar an raidió? Éisteacht go leor, bhí an duine bhean sa dara leath, bhí an chéad leath go dona, do mheas tú go mbeidh tú, tú á bheith go maith. Is Cúige Laighean nach raibh go maith sa chéad leath mar sin, seachas Cúige Mumhan a bheith iontach an ea? Cúige Mumhan iontach an maith. Beidh orainn ceist a chur ar Shinéad maidir leis an scoil an bhí sé ag dul go dtí an cluiche. So léigh mé léargas ceart uaithi agus beidh léargas duine ón slua chomh maith. Beidh sise istigh níos déanaí agus seans go mbeidh ag caint agus ag clúdach uair a chloig níos déanaí so ceist a chur uirthi n'fheadar an bhfuil sí ansin. Bhí sí ag imirt cúpla cluiche ag an deireadh seachtaine chomh maith. Bhí sí ag imirt le club i nDumhach Trá i mBleá Cliath. Bhí sí ag traenáil chomh maith le Cúige Laighean ar feadh tamaill ach tá an séasúr sin thart anois so ceapaim go mbeidh sí ag díriú ar an gclub an chuid eile den bhliain seo. Is an-shuimiúil. Bhí Ciarán Ó Deá agus Má Nuad ag caint ar scoite go léir. Ní sé sin rómhaith. Yeah, déanfaidh mé dearúd air sin, níor tharla sé sin. An rud a tharlaíonn san oíche, fanann sé san oíche. Rud éigin ar sin in An scoil sin b'fhéidir ag an scoil Cambridge agus is minic go bhfuil an ag obair Agus sin Bhuel, má tá fadhb agaibh, is dócha tá sé ceathrú chun a naoi fós, so tá sé luath go leor, is dócha, go dtéann an glaoch i gceann cúig nóiméad, is dócha go bhfuil gach rud ceart go leor. Michelle, má tá tú ag éisteacht, is dóigh liom go bhfuil gach rud ceart go leor ansin leis an ríomhaire, ach cuirfidh mé glaoch ort i gceann b'fhéidir cúig nóiméad chomh maith, so ná bí buartha má tá fadhb. Tá go leor ama againn chun é a shocrú. Tá súil agam go bhfuil na daltaí ag súil go mór leis agus go mbeidh siad ag baint taitneamh as an as páirt a ghlacadh sa churiarracht seo. Tá sé go deas is dócha ag an am seo den bhliain de ghnáth bíonn Seachtain na Gaeilge ag cur le scoileanna go leanúnach ar aghaidh so tá sé an-deas anois i mí Dheireadh Fómhair go bhfuil daoine ag gabháil le scoileanna agus go bhfuil rud difriúil á dhéanamh againn agus bhfuil ábalta saghas rud éigin breise a thairiscint agus deis a thabhairt dóibh páirt a ghlacadh i rud difriúil ag an am seo den bhliain agus is dócha dar ndóigh chomh maith i gceann míosa beidh an lá Gaeilge 24. Táimid ag súil le go leor scoileanna agus daltaí a bheith ag glacadh páirt ansan agus tá am fós clárú má tá aon scoil ansan ar mhaith leo rud dúshlánach eile a dhéanamh ar son na Gaeilge ar an aonú lá déag de mhí na Samhna nó ar aon lá eile i rith mí na Samhna oireann daoibh. Is dúshlán é chun Gaeilge amháin a labhairt ar feadh 24 uair an chloig. So is dócha an smaoineamh atá taobh thiar de ná gur dúshlán é do na daltaí ach go bhfuil siad ag tógaint an bhaile an Ghaeilge amach ón scoil isteach go dtí an pobal áitiúil, isteach go dtí an teaghlach, go dtí an tigh sa bhaile. agus ag caint Gaeilge amháin don tréimhse sin. So beidh orthu labhairt i nGaeilge le daoine nach labhraíonn siad Gaeilge leo de ghnáth. Beidh orthu b'fhéidir roimh ré dul isteach sna siopaí agus ag rá amárach beidh mé ag caint Gaeilge amháin agus beidh mé ag súil go mór le tacaíocht agus cabhair ó gach duine. So sin an sin an dúshlán atá i gceist agus má tá níos mó eolais ag teastáil ó dhaoine is féidir dul go dtí cnag.ie agus isteach in imeachtaí ansan tá eolas mór le Gaeilge 24 agus is féidir clárú ar líne chomh maith so má tá suim ag scoil páirt a ghlacadh is féidir leis an múinteoir foirm a líonadh isteach agus eolas mór ar an scoil, an méid daltaí a cheapann tú go mbeidh páirteach ann agus cad tá le déanamh le clárú agus le páirt a ghlacadh ann. So ceapaim go bhfuil b'fhéidir 3 seachtaine eile le clárú nó le suim a léiriú agus ansan caithfear a dhearbhu roimh dheireadh na míosa go mbeidh siad páirteach ann. So dheineamar é le cúpla bliain anuas, an chéad bhliain chuireamar ceiliúradh cainte air agus bhí sé ar siúl i mí Aibreán 2012 is dócha. Ansan anuraidh, oh no, bhí sé in 2015, dheineamar é in 2015, yeah. Agus ansan i mí na Samhna anuraidh, 2016, dheineamar Gaeilge 24 leis an ainm sin den chéad uair. So bhí 6,000 dalta ó timpeall 60 scoil ag glacadh páirt ann ach táimid ag súil arís go mbeidh fás as cuimse leis agus go mbeidh b'fhéidir 20,000 dalta nó rud éigin mar sin. Tá sprioc mór leis but is rud an-spreagúil é agus ceapaim go n-éireoidh linn an sprioc sin a bhaint amach. So arís, má tá scoileanna ag iarraidh aon rud difriúil a dhéanamh, is féidir comhrá ceathair a dhéanamh an tseachtain seo ach chomh maith leis sin i gceann míosa eile beidh Gaeilge 24 ar siúl agus beidh a lán rudaí ar siúl i rith na bliana ar fad. Is dócha d'aon duine atá ag iarraidh an Ghaeilge a chur chun cinn ina scoil féin agus atá ag iarraidh rudaí a dhéanamh roimh Sheachtain na Gaeilge féin, ní bheidh sé sin ar siúl go dtí mí an Mhárta. So b'fhéidir. Déanfaidh muid dul, b'fhéidir go dtí Yeah. Chomh sásta gur chuimhnigh mé ar rud éigin a chur i gcló. Cinneadh sé rud beagáinín níos fusa inniu ná inné. Ó, ní thabharfaidh mé amach d'uimhir sa gcónaí. Táimid ag cur glaoch ar Phlás Pobail Bhaile Adaim. Tá sé ag bualadh. Tá go maith, tá tú. Dia duit Michelle, seo Brenda ag glaoch ort ó Sheachtain na Gaeilge agus Comhrá 14. Just ag cur glaoch le bheith cinnte go bhfuil gach rud i gceart don tréimhse atá le tosnú ag an 9 ar maidin. So má tá aon fhadhb agaibh, cuir glaoch thar n-ais ar an uimhir seo. Tá cuireadh curtha daoibh anois le ceann de na Google Hangouts so ba cheart go mbeadh gach rud i gceart. Nó an mhéid sin de ach go bhféach orm má tá aon fhadhb liom fosta. Go raibh míle maith agat for now. Is dócha gur dea-chomhartha é gnóthach agus go mbíonn rudaí á shocrú. Go deas, bhí mé in ann féachaint ar an gutháin agus 7 a chlog ar maidin chomh maith le bheith ag cur tweet amach go raibh mé ag bogadh ar aghaidh go Sydney. Theastaigh uaim a bheith cinnte go raibh mé ag bogadh ar aghaidh go Sydney so iontach an rud é leis an guthán agus gach rud gur féidir é sin a dhéanamh le súil amháin ar oscailt. Anois bhfuil sin scoil b'fhéidir chun na seachtaine comhrá 14 Tá ag obair freisin. Agus feicim anseo go bhfuil cloisteáil go maith nó má tá sé ceangailte. Tá sé deich chun a naoi anois. Tá an tréimhse óna 8 go dtí a 9 nach mbeadh críochnaithe againne in uimhir 6 Sráid Fhearchair, imeachtaí dúshlán na Gaeilge agus Seachtain na Gaeilge. Agus ní bheidh sé sin déanta againn, beimid ag bogadh ar aghaidh go ginearálta go dtí Coláiste Pobail, Baile Eagain agus an rang atá ag Múinteoir Michelle ansan. So níl fhios agam an rang amháin atá i gceist nó cúpla rang ach is dócha go bhfaighimid amach go luath agus beidh sé go deas iad a fheiscint agus bualadh leo. Ceapaim go gcloisim duine éigin ag teacht isteach sa obair. Ceapann siad gurb iad na chéad daoine ansan an alarm is dúil acu an ceap siad go raibh á mhúchadh. Ach tuigeann siad anois gur duine éigin sa tigh. Bhí an ró-mhoch ar maidin. So, tá sé go deas, tá deas dul a bheith istigh anseo. Oh, yeah. Ní bheidh aon fhaitíos Gaeilge. Ok, go maith. Is beimid in ann léargas a thabhairt do dhaoine ar reáchtáil cruinnithe agus cumarsáid foirne agus dea-thionchar atá a bheith ann ar fad. Ar an scoil ag cúpla nóiméad. Yeah, bheadh sé go deas an ceann de foclaithe is go le haghaidh an just le go bhfuil sibh ann agus go bhfuil gach rud i gceart agus go bhfuil sibh réidh le dul ar aghaidh. Maith. Obair linn. Le rá go bhfuil an seal á chur ar aghaidh againn ar uimhir 6 go dtí Coláiste Pobail Bhaile Eagain. In ann am a chaith againn ar Twitter an tseachtain seo. Tá mé úsáid a bhaint as an Agus na hamanna i lár na hoíche nó tá sé ródheacair duit an fís a scríobh, is féidir is féidir é a chur amach go huathoibríoch. An bhfuil tú as arís? Seo an fáth léargas anois ar behind the scenes agus an rud a bhíonn le déanamh le bheith cinnte go bhfuil gach duine ceangailte agus an comhrá ag dul ar aghaidh mar ba cheart go grúpa go grúpa. Cúpla nóiméad thar am. Sin fíor, yeah. B'fhéidir fós an bhfuil sé a dhéanamh. Nílim cinnte an raibh an fuirseoir fágtha agam nó. Bhí an tseachtain. Ó, iontach. Tá mé réidh. So ba cheart ní gá dóibh ach an físeán a bhrú. Ach nach an físeán. Okay. Ní cur glaoch ort anois, okay? Hi Michelle. Go maith tú féin? Oh okay, ceart go leor. So ceapaim gur féidir linn, an bhfuil sibh istigh sa chuntas? Yeah, iontach, yeah. Mar is féidir linn fheiscint go bhfuil sibh ann ach ní féidir linn sibh a fheiscint ar an bhfíseán fós. So yeah, má bhrúnn, an bhfuil sibh réidh? Yeah, okay, bhuel sin iontach, yeah. So má bhrúnn, má bhrúnn tú join agus níl fhios Okay, iontach. Okay, first Oh, okay, so an féidir leat dul amach as sin? An bhfeiceann tú ar barr tá saghas hang up nó leave call. Yeah, brúigh é sin agus ansan téigh ar ais go dtí an Gmail. Agus ar an taobh clé is dócha, an ceann ar barr, tá comhrá, comhrá agus tá físeán beag glas. Yeah. Yeah, má bhrúnn tú ar an físeán ar an gceamara clé, an gceamara beag glas. Yeah. Tá mé suas anois agus labhróimid libh ar an ar an gnéas, ok? Ok, ceart go leor, go raibh maith agat. Ó, brón orm, tá comhrá like ar an tá siad like in March now, is sin ceart go leor? Yeah, yeah, tá sé sin go yeah, yeah. Okay, so Dia dhuit. Fáilte go dtí an baile, Adam. Á, a Liam a chara, conas atá tú? Ah, tá mé ceart go leor. Agus tusa? Á, tá mé go maith. An bhfaca tú South Park inné? Á, chonaic mé an sraith inné. Bhí sé go hiontach. Ní raibh mé ábalta stopadh ag gáire. Á, mise freisin. Is maith liom teannas idir Cartman agus Kyle nuair a rinne Cartman an scéal faoi Druideach. Rinne, rinne mé dearmad an scéal sin. Inis dom faoi. Rinne Cartman an scéal faoi Chupacabra, is earra druideach é. Dúirt Cartman go bhfuil arracht ina cónaí sa pheaca. Á mo Dhia, sin é! Is cuimhin liom an scéal anois. Is amadán é Cartman. Aontaím leat. Tá Kyle ag éirí feargach. Bhí sé mar shraith iontach. Stop. That's gone. There's an error Yeah. going in your app. Ó, cad a tharla? Ó mo Dhia! Bhfuil sé ceart go leor? Lads, just cad a dhéanfaidh muid? Yeah, tá feicimid sibh ceart go leor. Michelle? Good, yeah? Yeah, feicimid sibh, tá gach rud go breá. Oh, lean ar aghaidh. Yeah, lean ar aghaidh. No, just lean ar aghaidh. Go raibh maith agat. Alright, bhí sé mar shraith go iontach, ach is breá liom an sraith faoi Dé hAoine Dubh. Bhí sé an-ghreannmhar. Chun na fírinne a rá, i mo thuairim, is é an sraith is fearr. Á, ní bhfaca mé an sraith sin. Cad a tharla? Bhuel, bhí teannas idir dá ghrúpa. Sa gcéad ghrúpa, ba mhaith leo an Xbox amháin a úsáid, ach sa dara grúpa, ba mhaith leo an PS4 a úsáid. Ó, i ndáiríre? Cad a tharla tar éis sin? Thosaigh siad ag troid le chéile, bhí sé an-ghreannmhar. Á, ó mo Dhia, cloiseann sé greannmhar. I mo thuairim, is Pippi's Páirc Uisce an tsraith is fearr. Ní bhfaca mé an sraith sin. Cad a tharla sa pháirc uisce? Á, bhí sé greannmhar. Nuair a shroich Kyle, Kenny Cartman agus Dan sa pháirc uisce, bhí tuilte sa pháirc. Thosaigh ag, thosaigh daoine ag fáil bháis. Ó mo Dhia, cloiseann sé greannmhar. Á, is breá liom South Park. Á, mise freisin. Slán go fóill, mo chara. Á, slán Liam. Dia duit. Dia duit. Conas atá tú? Tá mé go maith agus tú féin? Tá mé go hiontach. Cén scéal? Bhuel, chuaigh mé go dtí an pictiúrlann le déanaí agus chonaic mé an scannán Boyhood. An bhfaca tú é? Chonaic mé é freisin. Bhí sé leadránach. Níor taitníonn sé liom. Bhuel ní aontaím leat, bhí mé an taitneamh as. Cén fáth? Bhí sé uafásach. Dia duit Alex. Dia is Muire duit. Conas atá tú? Tá mé go maith. An bhfaca tú Simpsons riamh? Tá, chonaic mé. Bhí sé drámatúil agus greannmhar. Haha is breá liom Homer. Bhí sé an-ghreannmhar nuair a bhí Maggie ag damhsa ag an gcóisir. Haha is bhfuil an sé greannmhar. Fiú dá bhfuil Maggie. Is is sin sin big. An raibh iontas ort? Ní raibh iontas orm. Cén carachtar is fearr leat? Is maith liom Bart. Agus tusa? Is maith liom Bart freisin. Slán. Slán. Agus ina mbíonn ag fáil scannán Twilight. Ó mo Dhia, is aoibhinn liom Twilight, an bhfaca tú é? Chonaic mé é, bhí sé sa gcathair is scannán rómánsúil ar an teilí. Ó mo Dhia. Inis dom cad a tharla. Is maith liom an teannas idir Jacob agus Edward. Tá an dráma sin go hiontach. Ar chuala tú faoi agus cad a tharla anuraidh? Nár chuala, inis dom. Bhuel, is maith Jacob le Bella. Sin aisteach go leor. Tá spéis agam. Ar mhaith leat teacht go dtí mo theach chun féachaint air? Cinnte. Ar mhaith le heisceachtaí má tá seo breith air. Cinnte. Dia dhuit. Dia is Muire duit. Ar chuala tú go bhfuil scannán nua Taken ag teacht amach? Chuala mé, Cathain a bhfuil sé ag teacht amach? Ar an triúr le Danner. An maith le Liam Neeson? Is maith liom Liam Neeson mar is aisteoir maith é. Is maith liom é. Is maith liom a ghob. An bhfaca tú Taken 1 agus 2? Chonaic mé iad. Tá siad an-drámatúil. Cén páirt is fearr leat? Is fearr liom nuair a mharaigh sé Marco. Is maith liom nuair a bhí sé ag rith. Tá an fhinné dathúil. Aontaím leat, tá sí deas. Cad is ainm di? Kim is ainm di. Cén aois thú? Tá sí 18 mbliana d'aois. An-fhear Anna. Tabhair go gcoistí maith í. Is aisteoir maith é. Rachaimid go dtí pictiúrlann nuair a thagann sé. Iontach, tá mé ar bís. Bhí sí cosúil le banríon as scannán. Dúirt mé gur cuma liom, ach an gceapann tú go bhfuil sé an duine? Ach níl an pháistí, mo mhac. D'inis daoine liom i gcónaí bheith cúramach le grá. Ná bí ag dul timpeall ag briseadh croí cailín óga. Dúirt mé Mhamaí liom bheith cúramach cé a thiteann tú i ngrá le. Bí cúramach cad a dhéanann tú mar beidh na beidh. Níl Billie Jean mo ghrá, is cailín a dheireann go bhfuil mé an duine. Ach níl an páistí sin do mhac. Ar feadh 40 lá agus 40 oíche bhí an t-ádh ar an taobh. Cé is féidir a sheasamh nuair atá sí in álais? Mise. Baile. Dia duit, Dia is Muire duit, conas atá tú? Tá mé go maith, an bhfaca tú an scannán Boyhood? Chonaic mé é. Inis dom faoi. Bhí sé an-mhaith, nach bhfuil Mason an-dathúil? Sea, tá sé tarraingteach. Bhí an teannas idir Mason agus a mham ar fheabhas. Mar seampó ar chompás seo an leadránach. Bhuel, tá tuairimí difriúla ag gach duine. Níor aontaigh mé leis an dráma. Mise freisin. Bhí an chróc binn. Sula bhí an scannán go maith. Caithfidh mé dul anois. Slán. Dia duit Tara. Dia is Muire duit. Conas atá tú? Tá mé go maith. Ar chuala tú faoi cad a tharla i Cinderella? Níl, inis dom. Bhuel tá an dráma sin go hiontach. Is maith liom an teannas idir Cinderella agus na deartháireacha Grimm. Ó mo Dhia, i ndáiríre? Sea. Is aoibhinn liom Cinderella. Sea, mise freisin, nach bhfuil Prince Charming an-dathúil? Ó mo Dhia, sea. Is breá liom an leabhar Cinderella. Sea, bhí sé drámatúil agus bríomhar. Bhí an scéal go hiontach. Sea, slán. Slán go fóill. Dia duit. Dia is Muire duit. Conas atá tú? Tá mé go maith. An raibh tú ag féachaint ar Doctor Who? Chaill mé an clár deireanach. Ar chuala tú faoi cad a tharla? Inis dom. Tá Peter Capaldi an Doctor nua. I ndáiríre, ach bhí sé sa chlár cheana féin. Bhí Colin Baker sa chlár cheana féin freisin. Dúirt tú é, an bhfuil sé go maith? Ceapaim go bhfuil sé go hiontach. Cáil é an saghas é? Tá sé Albanach. Tá an Doctor Albanach? Sea. An bhfuil compánach nua aige? Níl compánach nua aige. Tá Clara ansin go fóill. Sin go maith. Is maith liom Clara. Féachaint ar na eipeasóid nua. Feicfidh mé na eipeasóid nua ar an deireadh seachtaine. Ceart go leor. Slán. Slán. Dia duit. Dia is Muire duit Amelia. Conas atá tú? Tá mé go maith, go raibh míle maith agat. Chuaigh mé go dtí an pictiúrlann ag an deireadh seachtaine. Cén scannán a chonaic tú? Chonaic mé Alice in Wonderland, bhí sé go hiontach. I ndáiríre, inis dom faoi. Céad cinnte, tá sé go hiontach go léir. Alice is ainm duit príomhcharachtar. Feicim an scannán, tá sé go maith, ach an maith? I ndáiríre, inis dom faoi. Is é dráma an clár is é Oráiste is dóma nua. An chonaic tú? Tá brón orm, caithfidh mé dul. Slán. Slán. Dia duit. Dia is Muire duit. Conas atá tú? Tá mé an-mhaith. Agus tusa? Tá mé go hiontach. Ó, ar chuala tú faoi cad a tharla i scoil inniu? Níor chuala mé. Inis dom. Bhuel, faoi na staire, chonaic Christina agus Andy ag pógadh. Ó mo Dhia, i ndáiríre? Is amadán í. Nach bhfuil sí ag dul amach le Billy? Tá sí. Sin aisteach go leor. Ar chuala ar chuala tú faoi cad a tharla i Pretty Little Liars? Níor chuala, cad a tharla? Fuair Mona bás i lámha a fhir. I ndáiríre? Sea, i ndáiríre. Tá an dráma sin go hiontach. Sin aisteach go leor. Nach bhfuil Toby an-dathúil? Is aoibhinn liom Toby agus agus tá tá sé an-mhaith ar fad. Tá Toby ag rá le Spencer. Is amadán é. Cén fáth? Tá sé leadránach. Tá mé ag dul abhaile anois. Slán. Slán. Dia dhuit, Dia is Muire duit. Ar chuala tú faoi cad a tharla i scoil inniu? Tá mé go maith. Ná ní chuala dom inis dom. Bhuel, thit an múinteoir síos as staighre. Ó mo Dhia, an bhfuil tú ag inis bréag? Ceapaim go rinne Mr Cumiskey é. I ndáiríre, sin aisteach go leor. Bhí teannas idir Mr Tracey agus Mr Cumiskey. An bhfuil sé faoi ospidéal? Níl fhios agam, tá sé san ospidéal. Dia duit, Aidan. Dia dhuit. Ar chuala tú faoi an scéal? Sea, is amadán í Cumiskey. Bhí Mr Tracey ag cur fola agus bhí an tuí gach áit. Ó sin an clog, caithfimid amach anois. Slán. Slán. Dia dhuit. Dia duit. Conas atá tú? Tá mé go maith. Ar chuala tú faoi cad a tharla idir Pádraig agus Michael? Inis dom. Bhuel, bhí siad ar argóint agus bhí siad ag troid. I ndáiríre. Tá an dráma ag go hiontach. Is amadán é. Is maith liom an teannas idir Pádraig agus Michael. Slán. Slán leat. Dia dhuit. Dia is Muire dhuit. Conas atá tú? Tá mé go maith. Ó mo Dhia. Cad? Ar chuala tú faoi cad a tharla ar scoil? Níl, inis dom. Bhuel, bhí troid ann. Idir cé? Idir Bill agus Chloe. I ndáiríre, tús ag insint bréige. Níl Liam. Cad a tharla, an bhfuil siad fós beo? Is duine glic é Bill agus ceapann is amadán é. Ansin bhí Chloe chomh feargach agus go tobann thóg sí amach scian. I ndáiríre, tá an dráma sin go hiontach, is amadán é. Sea, bhí scian aici agus bhí scian ina bolg. Caithfidh mé a dhul chun cupán tae a fháil. Slán. Dia dhuit. Dia is Muire dhuit. Conas atá tú? Tá mé go maith agus tú féin? Tá mé go maith. Ar chuala tú faoi cad a tharla i dTeach Láir? Níl, inis dom cad a tharla. Bhuel, bhí a thuistí imithe don deireadh seachtaine. Bhí cóisir aici agus thosaigh sé ar an chaint mar tá caint ag rá le Jack. I ndáiríre, an bhfuil tú ceart go leor? Tá, tháinig na Gardaí agus dúirt siad go dul go dtí abhaile. Ó mo Dhia, tá an dráma sin go hiontach. An raibh tú i do thuistí? Níl fhios agam. Caithfidh mé imeacht mar tá mo dhinnéar réidh. Slán go fóill. Ceart go leor, slán. Dia dhuit, Doiminic, mo chara. Dia dhuit, Críostóir. Ar chuala tú faoi cad a tharla ag an gcluiche aréir? Inis dom an scéal. Bhuel, bhí mé ag an gcluiche in éineacht le mo chairde agus bhíomar ag féachaint ar an pháirc agus go tobann, thosaigh cúpla imreoirí ag troid. I ndáiríre, tá an dráma sin go hiontach. Cén imreoirí? Bhí Dara agus Finian ag troid. Bhí Dara do bhualadh Finian agus tar éis sin thosaigh siad ag troid. Bhris an buaiteoir an troid suas agus thaispeáin siad an cárta dearg don imreoirí. Is maith liom an teannas idir Dara agus Finian, is amadáin iad. Ceart go leor, íosfaidh mé mo dhinnéar arís slán. Slán leat. Dia duit a Chloe. Dia is Muire dhuit a Natalie, conas atá tú? Níl mé sin go maith, ar chuala tú faoi cad a tharla i dtimpiste? Níl, inis dom. Bhí John ar dtimpiste le carr, tá brón ar John. An bhfuil sé fós beo? Níl d'imigh, John tá brón orm. An bhfuil tú ag insint bréige? Níl tháinig na Gardaí chuig mo theach ar maidin. Ó mo Dhia, tá brón orm faoi John, cathain a bhfuil an sochraid? Tá sochraid ar seachtain seo chugainn. Ó, cén t-am? Ar a 3 a chlog, slán go fóill. Slán. Dia dhuit, a Áine Bhroin. Ó, conas tá tusa, Gary? Ó, táim go maith. Conas tá tú? No, táim iontach ar fad. Ar chuala tú cad a tharla i Love Hate oíche aréir? Ó no, ní bhím ag féachaint air. Cad a tharla? Tá an dráma sin just go hiontach. Is aoibhinn liom é. Tá mise i ngrá le Nid. Nuair a bhí mé i Londain b'fhéidir 2 bhliain ó shin, chonaic mé an aisteoir Tom Vaughan Lawlor in amharclann. Ó, go hiontach. Bhí sé go hiontach. Bhí sé ag déanamh, ceapaim gur saghas monologue ón Shakespeare a bhí ann, ach bhí sé go hiontach. Agus nuair a fheiceann tú é i Love Hate leis an How's it going agus rud mar sin, tá sé just iontach ar fad. Aoibhinn liom an dráma sin. An raibh tú ag caint leis i Londain? No, ní raibh mé. Cén amharclann ina raibh tú? An ceann amháin le haghaidh díreach isteach i lár an cathrach. Rinne mé dearmad ar an Rinne mé dearmad ar an t-ainm. Ó yeah, sin ceart go leor. An bhfuil muid fós ag dul go dtí an dráma sin leis an idirbhliain? Yeah, ceapaim go bhfuil muid fós ag dul, but ceapaim go bhfuil go bheadh sé like iontach do na daltaí dráma. Ó beidh. Cá bhfuil sé ar siúl, an bhfuil fhios agat? Ceapaim go bhfuil sé ar siúl i gClondalkin. Ach oh yeah, b'fhéidir nílim. Ceapaim go bhfuil an scéal taobh thiar de go hiontach. Chuala mé go bhfuil sé suite i gContae Liatroma. Yeah, tá sé iontach, iontach, Yeah. iontach ar fad. Cad é an t-ainm atá ar an dráma sin arís? Ceapaim Jimmy Hall. Jimmy Hall, sin Yeah, é. Yeah, yeah. tá na haisteoirí iontach Cathain a ar fad. tháinig sé amach an bhfuil fhios agat? Um, ceapaim b'fhéidir 2 nó 3 bliain ó shin, nach ea? Yeah. No, b'fhéidir nuair a bhí mé san Astráil. Níl Bhí mé fhios san Astráil agam. b'fhéidir 5 bliain ó shin anois. Ach beidh sé ar fheabhas do na daltaí so táim ag tnúth go mór leis Yeah, mise an chomh ceann maith. sin. Cé Yeah. mhéad a chosnaíonn sé? Um, ceapaim €15, no, €5 agus sin é. Oh, sin Yeah, so an-mhaith. beidh na daltaí in ann like an popcorn agus um, Yeah, rud, milseáin, milseáin rudaí mar a sin a ithe, yeah. cheannach. Cos bheadh sé i bhfad níos fearr nuair a bhíonn like an milseán agat agus na Doritos agus rud mar sin. Um, so. Sin é. Sin an-mhaith. An raibh tú sa phictiúrlann le déanaí? No, an scannán deireanach a chonaic mé ná an ceann, an X-Men, Days of Future Past, ceapaim an t-ainm atá Ó, air. iontach. Yeah, Ar bhí sé thaitin go sé maith. leat? Bhuel, scannán ficsin é agus tá sé ceart go leor. Like, Yeah. tá sé ceart go leor. Ach táim ag iarraidh an, an, an. scannán Hunger Games nua Ó ní, a fheiceáil. bhuel ní fhaca mé aon scannán ó Hunger Games ach ní ceapaim go dtaitneoidh Ah! siad liom. Tá na leabhair iontach, iontach, iontach ar fad. Caithfidh tú iad Fuath sin a liom a léamh. bheith ag léamh. I ndáiríre? Just yeah, bíonn leadrán an domhain orm. Yeah, oh no, is aoibhinn liom bheith ag léamh just toisc go bhfuil like just toisc go bhfuil go bhfuil tusa i do cheann féin agus Yeah. tá pictiúirí i do cheann chomh Yeah, maith. bhuel léigh mé leabhar amháin le déanaí. An bhfuil fhios agat an leabhar sin Gafa a scríobh Ré Ó Laighléis? Tá sé Yeah, go tá sé chomh maith. hiontach. Beidh sé iontach mar dráma. Yeah, is aoibhinn liom an ceann Yeah, sin. Yeah, yeah. léigh mé An Lasair Choille, an ceann a bhaineann le is Cláirín Uí Mhichíl. Oh yeah, Yeah, bhí sé ar an sé ar an Ardteist. Yeah, bhí sé ar an chúrsa nuair a rinne mise an Ardteist b'fhéidir. Oh, i ndáiríre? Yeah, b'fhéidir 15 mbliana ó shin. Ar léigh tú é ar scoil? No, léigh mé é just b'fhéidir cúpla seachtain ó shin, bhí sé iontach ar fad. Wow, yeah. Cos rinne mé é le haghaidh an Ardteist ach nuair atá tú ag déanamh aon rud don Ardteist, caithfidh tú díreach isteach ar mothúcháin agus téamaí. Yeah, So bhí mé ag iarraidh just, staidéar yeah. Yeah. So bhí mé ag iarraidh just é a léamh. Just chun do scéal a Yeah, yeah, do scéal a tuigim é sin. Yeah, Yeah. tá sé iontach iontach ar fad. ar aon nós. Dia dhaoibh cailíní. Tá tá Ar mhaith sibhse libh caint? Yeah, sibhse ag caint anois. Okay. Dia duit, Dia duit. Conas atá tú? Tá súil agam go bhfuil tú go maith. Maidir liom féin, táim go hiontach. Tá mé go hiontach freisin. An bhfaca tú EastEnders aréir? Ní fhaca mé EastEnders mar ní mar is fuath liom é. Cén fáth? Tá sé chomh leadránach. Ceapann mé EastEnders go hiontach. Cén clár teilifíse is fearr leat? Is fearr liom Family Guy mar tá na carachtarí greannmhar. Uaireanta féachann mé ar an Family Guy ar an teilifís agus tá sé ceart go leor. Bhuel, caithfimid dul. Slán. Slán. Dia dhuit. Dia is Muire dhuit. Chuaigh mé go dtí an phictiúrlann ag an deireadh seachtaine. Cén scannán a chonaic tú? Chonaic mé The Wolf of Wall Street. Bhí sé go hiontach. I ndáiríre? Inis dom faoi. Yeah, cinnte. Tá sé greannmhar go leor. Jordan is ainm don príomhcharachtar. Glacann Leonardo DiCaprio ar an ról seo. Tá sé faoi fear gnó i Nua Eabhrac. Nuair a thosaíonn sé ag obair ar Wall Street bíonn saol craiceáilte aige. Cén scannán is maith leat? Ní fheicim aon scannán, ach is maith liom an clár The Walking Dead. I ndáiríre? Inis dom faoi. Tá sé faoi maireachtáil. Is dráma é. Glacann Andrew Lincoln ról an príomhcharachtar Rick Grimes. Slán go fóill. Slán. Dia Dia dhuit. Slán right. Dia dhuit, is mise Ciarán agus seo é Kevin. Dia dhuit. Ar chuala tú faoi cad a tharla Die Hard 4.0? Níl, inis dom cad a tharla. Bhuel, loit sé helicopter an carr. An bhfuil tú ag insint bréige? Níl, bhí sé ar ais. Nach bhfuil Mary Winston an-dathúil? Sea, agus is maith liom an teannas idir John McClane agus Thomas Gabriel. Slán. Slán. Dia duit, is mise Ross agus seo é Ryan. Dia duit. Conas atá tú? Tá mé go maith. Conas atá an lá? Tá an lá go hiontach, seo tú. Go deas. Go maith, an bhfaca tú The Movie? Chonaic cinnte, bhí sé greannmhar, cad é an chuid is fearr leat? Go hionann cinnte. Mise chomh maith. Thaitin an chase liom. Slán. Slán. Dia duit. Dia is Muire dhuit. Is mise Kate agus seo é mo chara Erica. Inniu labhród faoi chlár teilifíse Pretty Little Liars. Ar chuala tú cad a tharla ag deireadh na sraithe? Ó mo Dhia, chuala mé, bhí mé ag caoineadh. Is aoibhinn liom an teannas ag an deireadh. Nach bhfuil Caleb an-dathúil? Tá Caleb an-dathúil. Ní féidir liom fanacht go dtí an chéad sraith eile. Ó mo Dhia, mise freisin. Beidh an chéad sraith nua amach sa gheimhreadh. Go hiontach. Slán. Dia buachaillí. Dia. Dia dhuit. Slán right. Dia dhuit. Ar chuala tú faoi cad a tharla i scoil? Níl, inis dom. Bhfuil físeán ag insint bréige? I ndeireadh, sin aisteach go leor. Is fuath liom Seán. Tá an dráma sin go hiontach. Is maith liom an teannas idir tú agus Seán. Is iomann é. An bhféachann tú ar an scannán nua Mr Lovely the Movie? Tá sé go hiontach. An-mhaith. Slán a bhuachaillí. Slán. Dia. Dia. Ceart go leor. Dia dhuit. Is mise Dermot agus seo é Hannah. Ó mo Dhia, ar chuala tú faoi cad a tharla san Hunger Games? Níor chuala mé, inis dom faoi. Bhuel, tá Peeta i ngrá le Katniss. A Thiarna, is aoibhinn liom Peeta. Is fuath liom Peeta. Tá dráma sin go hiontach. Is maith liom an teannas idir Peeta agus Katniss. Nach bhfuil Peeta an-dathúil? Níl, is amadán é. An bhfuil tú sórt beo? Féach ar an scannán. Feicfidh mé cinnte. Slán. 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 Dia dhaoibh. Dia duit. Dia Margaret. Is mise Darren agus seo í mo chara Gwen. Inniu, beimid ag caint faoin scannán is fearr linn, an Hunger Games. Is aoibhinn liom an Hunger Games mar is maith liom Jennifer Lawrence agus tá a lán aicsin ann. Cén páirt is fearr leat? Nuair a níor mharaigh Katniss Peadar agus nuair a bhí sí i ngrá le Peadar. Agus tusa? Nuair a bhí gach duine sa cluichí ag troid ach bhí sé an-bhrón nuair a bhí Rue marbh. Bhí mé ag caoineadh nuair a chonaic sé, chonaic mé. Nach raibh sé ar fheabhas nuair a bhuaigh sé an duais? Tá sé go hiontach. An bhfaca tú an Catching Fire? Ní bhfaca mé é go fóill ach beidh mé ag féachaint an Catching Fire amárach. An bhfuil tú ag inis bréige? Tá sé an-mhaith. Ní inisim bréige. Slán go fóill. Slán. Slán Dia dhaoibh, cailíní. Conas atá sibh? An-mhaith. Dia duit gach duine, is mise Megan agus seo í mo chara Kathia. Beimid ag caint faoi na scannáin atá muid i ngrá leo. I mo thuairim, is Grace é an scannán is fearr sa domhan. Ó mo Dhia! Tá John Travolta ina aisteoir iontach agus tá na carachtair Rico agus Keanan tá siad an-ghreannmhar. I ndáiríre, inis dom cad a tharla sa scannán. Bhuel, bhuail Sandy le Danny sa samhradh, bhí siad i ngrá le chéile ach nuair a chríochnaigh an samhradh bhí a lán trioblóid agus drama. Tá an scannán faoi scéal grá idir na beirt príomhcharachtar. Tá fhios agam gach amhrán sa scéal, tá mé ag canadh iad gach lá. Tá sé chomh leadránach, Kathia. Tá na scannáin Harry Potter níos fearr. Tá siad lán le draíocht agus spraoi, níl aon amhrán amadach sa Harry Potter. Inis dom, Megan, cén fáth mhaith leat Harry Potter? Is fearr liom Harry Potter mar tá siad an-suimiúil agus tá a lán siamsa i gceist. Tá Danny Radcliffe ina aisteoir iontach agus nuair a bhí mé níos óige bhí mé dúnta i ngrá le Rupert Grint. Is é Harry Potter an scéal domhan is fearr liom. Feicim. Bhuel, tugaim Grace 5 réalt mar tá na hamhráin go hiontach. Ceart go leor, ach tugaim Harry Potter 5 réalt freisin mar is mar is iad na scannáin is fearr. Sin é go raibh maith agus agat a Megan agus Kathia. Slán Megan agus Kathia. Dia dhaoibh. Conas atá sibh? Go maith. An-mhaith. Dia dhuit, is mise Sharifa agus seo í Niamh. Beidh muid ag caint faoi na cláir teilifís. Cad í an clár teilifís is maith leat? Is maith liom an Vampire Diaries agus tú? Is maith liom Gossip Girl. Inis dom faoi. Tá sé mar gheall ar ghrúpa de daoine óga i Nua Eabhrac. Cad eile? Is Gossip Girl an príomhchostún ar phós rud é faoin daoine mar sin a fís ag gach duine faoina saol scannalach agus gach rud a tarlaíonn dó. Cad go suimiúil. Inis dom faoi na Vampire Diaries. Is é Aladdin na football agus tá sé faoi daoine supernatural agus daoine daonna. Cad a tarlaíonn ann? Bhuel, tá sé bunaithe ar charachtar ar a thugtar Selena Gilbert agus na daoine go léir i rith a saol atá daoine den chuid is mó as nádúrtha. Maith go leor, tá mé chun dul anois, féach leat níos déanaí. Ceart go leor, slán. Slán cailíní. Dia Dia duit. Dia duit, is mise Evan. Cad é an scannán is fearr leat? Is breá liom Lord of the Rings. I ndáiríre, cén ceann? An dara ceann. Cad é an aisteoir is fearr leat? Sa scannán seo ná The Blue Metal mar tá na haisteoirí go maith. Bhuel, cad é an scannán is fearr leat? Is é Fast and Furious 5 an scannán is fearr liom. Cén fáth a thaitin an cúigiú scannán leat? Is maith liom an scéal. Cad é an aisteoir is fearr leat? Vin Diesel le fada, tá sé an-oilte. Iontach. Slán buachaillí. Dia dhaoibh. Cad is ainm duit? Is mise Emily agus seo é Brenda. Iontach. Dia duit. Dia is Muire duit. Conas atá tú? Tá mé go maith. Cén scannán ficsean eolaíochta is fearr leat? Is breá liom Dawn of the Planet of the Apes. Sorry, inis dom faoi Dawn of the Planet of the Apes. Ar an tír i Meiriceá, ar a lán daoine dul i léig mar gheall ar an bhfeabhas. Bhuail cúpla duine go tiubh ar an bhforais agus eolas a fháil i dtaobh ruda an Monkey. Is maith liom an teannas idir an ceannaire de an Monkey agus an ceannaire de an duine. Is an ceannaire de an Monkey Caesar. Bhí an aistear Andy Serkis is é aistear go hiontach. Ceapaim tá scannán go hálainn. Cén scannán ficsean eolaíochta is breá leat? Is breá liom Pacific Rim. Inis dom faoi Pacific Rim. Tá sé ollfheis an-mhaith. Chuaigh siad go dtí an Meiriceá agus Astráil agus tír eile. Tógann daoine robots. Robots an-mhaith. Bhí ollfheis amháin agus robot amháin ag troid na ag troid nuair bhásaigh deartháir amháin den robot. Chuaigh an deartháir eile abhaile. Ansin, bhuail sé le cailín. Mecha mór is ainm í. Tá siad cairde, agus sábhálann siad an domhan. Ó mo Dhia is deireadh. Tá sé chomh áthas. Tá sé chomh áthas. Is aoibhinn liom Pacific Rim. Dia Cad is ainm duit? Cad is ainm duit? Flor? Dia duit. Dia is Muire duit. Cén scannán is fearr leat? Is fearr liom Dirty Dancing mar is maith liom an damhsa. Ghlac Patrick Swayze ról Johnny agus ghlac Jenny ról Baby. Faraor fuair Patrick Swayze bás ró-luath, bhí sé an-óg. Cén scannán is fearr leat? Is fearr liom Bad Neighbours mar is fearr mar is fearr liom an scéal. Is maith liom an scannán mar is maith liom Zac Efron. Tá sé an-mhaith. Scannán. Slán. Slán. Dia daoibh. Cad is ainm duit? Is mise Karen agus seo iad Ken agus Sophie. Dia daoibh. Conas atá sibh? Tá muid go maith agus tú féin? Tá mé go maith. Cad é an cad iad an scannán is fearr libh? Scannán is aoibhinn liom Físeanna. Is aoibhinn liom an scannán Haunt. Cén fáth? Is maith liom an t-aisteoir Morgan Freeman agus is scannán aicsin é. Mar is aoibhinn liom scannán uafás agus tá sé bíseach. Cad cad é an scannán is fearr leat? Is aoibhinn liom an scannán The Inbetweeners mar is scannán greannmhar é. Slán. Slán. Slán libh. Dia daoibh a chailíní suigh síos. Conas atá sibh? Tá mé go maith. An-mhaith. Dia duit. Dia is Muire duit. Conas tá tú? Tá mé go maith agus tusa? Tá mé go maith. Is mise Shannon agus Seo é Abby. Shannon, Cén scannán is fearr leat? Is fearr liom an scannán Bad Neighbours. Inis dom faoi Bad Neighbours. Tá an scannán faoi an thuismitheoirí nua agus an bhab ina cónaí in aice leis an ghrúpa na buachaill agus níl siad ró-deas. Cén aisteoir is fearr leat san scannán? Is fearr liom Dave Franco mar tá sé an aisteoir go hálainn. An chonaic tú an scannán Bad Neighbours? Chonaic mé an scannán san pictiúrlann. Cén aisteoir is fearr leat? Is fearr liom Zac Efron mar tá sé go hálainn agus ba mhaith liom pósadh Zac Efron. Slán go fóill. Slán. Dia daoibh. Cad is ainm duit? Moses is ainm dom. Cad is ainm duit? John is ainm dom. Iontach. Dia duit. Dia duit. Dia is Muire duit. Conas atá tú? Tá mé go maith. Is mise Moses agus seo é John. Cad scannán is breá leat? Is breá liom Lord of the Rings. Inis dom faoi Lord of the Rings. Is é scannán aicsean agus is sé go hiontach agus suimiúil agus is breá liom an actor Orlando Bloom. So, cad scannán is breá leat? Is breá liom Anchorman 2. Inis dom faoi Anchorman 2. Is é scannán greannmhar agus bhí sé ar fheabhas. Agus slán. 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 Dia daoibh. Dia is Muire duit. Is mise James, is mise Ben, rather, agus seo é James. Inniu labhraímid faoi na scannáin is fearr linn. An seachtain seo caite, chonaiceamar an Guardians of the Galaxy san pictiúrlann. Inis dom faoi an ceapann tú an scannán, James. Bhuel Ben, cheap mé go raibh an scannán go hiontach. Is é an scannán is fearr liom. Agus tusa? Is aoibhinn liom gach scannán Marvel agus cheap mé an Guardians of the Galaxy an-greannmhar. Is maith liom an scannán greannmhar agus aicsean. Glacann Chris Pratt ról Star-Lord agus déanann sé jab iontach. Tá sé an-ghreannmhar, is maith liom é. Intinn na hiomlán é, níl sé chomh leadránach, tá sé go hiontach. An rachaidh tú go dtí an pictiúrlann seachtain seo chugainn? Níl, beidh mé gnóthach, tá brón orm. Ach, ceart go leor. Feicfidh mé tú amárach. Slán a chara. Slán. Slán buachaillí. Dia Dia dhaoibh. Is Slán right? Is mise Evan agus seo é Mario. Cén scannán is fearr leat? Law Abiding Citizen is fearr liom. Cén fáth? Mar is scannán aicsin é. Tá sé an-suimiúil agus is maith liom an aisteoir Gerard Butler. Agus tú féin? Is aoibhinn liom Elysium. Cén fáth? Mar is scannán físeáin eolaíochta é foréigneach. Slán go fóill. Dia dhaoibh. Conas atá sibh? Is mise Gina agus seo í Lana. Agus inniu táimid ag caint faoin dráma is fearr linn. Cad í an dráma is fearr leat? Is aoibhinn liom King Lear. Cén fáth? Tá sé suimiúil agus is maith liom na téamaí agus is bhreá liom William Shakespeare. Tá an dráma seo go iontach. Cad é an dráma is fearr leat? Is aoibhinn liom Romeo agus Juliet. Cén fáth? Is maith liom an teannas idir an chlann Capulet agus an chlann Montague. Tá sé go maith. Shakespeare bua. Iontach. Slán. Dia dhaoibh. Conas atá sibh? Is Dia duit. Is mise Ahmed. Agus is mise Arvin. Inniu labhraímid faoi dhá scannán. Cén scannán is maith leat? Is maith liom. An scannán Cén fáth is maith leat an scannán sin? Is maith liom The Dark Knight mar bhí an scannán aicsin agus glacann Heath Ledger aistear. Cén fáth is maith leat Superman Man of Steel? Is maith liom an Superman Man of Steel mar is é scannán aicsin agus mar is é Superman an superhero is fearr liom. Sin sin, slán go fóill. Slán. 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 Dia dhaoibh, a chailíní. Is mise Roberta. Agus is mise Jenny. Labhraímid faoin scannán agus aisteoir is fearr linn. Cén scannán is fearr leat, a Roberta? Is fearr liom an scannán Lucy le Scarlett Johansson. Cén fáth? Tá sé an-suimiúil. Tá sé scannán leath sci-fi agus difriúil den scannán eile a chonaic mé. Is Scarlett aisteoir go hiontach agus chuidigh sí a rinne an scannán an-mhaith. Agus tusa? Is é 21 Jump Street an scannán is fearr liom mar tá sé an-ghreannmhar agus ceapaim go bhfuil an príomhcharachtar Channing Tatum an t-aisteoir is fearr. Sorry lads, Channing Tatum, tá sé an-dathúil. Sea. An-ard, an-dathúil agus ceapaim go bhfuil saghas, níl 's agam cad deir sé go bhfuil six pack acu. Agus níl aon éadaí ar Channing Tatum sa scannán sin. Dráma iontach is ea an scannán sin, lads. Maith thú. Maith thú. Yeah, tá sé just chomh dathúil agus chomh deas. Tá an-bhrón orm ar fad. Gabh mo leithscéal. Ba mhaith liom cur póg air mar tá súile gorm glan air. Ceapaim go bhfuil sé pósta, nach bhfuil? Tá sé pósta le. Bhí mé ag Tá mo chroí caoineadh. briste. Yeah. An cuimhin leat an scannán Step Up? An fear ina bhfuil an scannán sin, Ceapaim go sin é an an bean chéile atá agat. Yeah. Agus tá tá leanbh aige anois, like leanbh an-bheag, an-dathúil, an-an-deas. Arís tá an-bhrón orm ar fad faoi caint. Rachaidh mé ag caoineadh. Tá Faoin an-bhrón crann. orm ar fad. Rachaidh mé ag caoineadh. Tá mise i ngrá le Johnny Depp agus nuair a nuair a chuala mé go raibh Johnny Depp ag dul amach leis a leis an bhean. Bhí mé ag caoineadh b'fhéidir ar feadh seachtain. Nó i ndáiríre, bhí mé ag caoineadh ar feadh seachtain. So Tá a lán tuigim cad aistear atá. deas. Yeah, tá siad. Yeah. Tá siad. Sin é an chúis go dtéann gach duine go dtí an pictiúrlann mar tá tú ag féachaint ar daoine dathúla ar an scannán agus tá siad an-an-ard ar fad. So sin é an chúis agus Níl aon fear dathúil sa scoil. No, caithfidh mé a rá, bhuel, tá muidne mar mhúinteoirí so ní féidir linn é sin a rá ach tuigim cad atá i gceist acu. Nuair bhí mise, nuair bhí mise sa scoil, right, um, bhí mé ag freastal ar scoil lán cailíní, right, agus gach duine bhí na cailíní, bhí siad ag dul isteach, right, le smideadh just chomh trom ar aghaidh agus rud mar sin agus like lá amháin dúirt mé do cheann de mo chara, ceann de mo chairde, cén fáth go bhfuil sibhse ag like ag um, ag caitheamh an smideadh? Agus dúirt ceann de na cailíní, well, um, b'fhéidir go bhfuil um, b'fhéidir go bhfuil na buachaillí ag teacht. Níl aon buachaill sa scoil seo agus like an scoil ina raibh na buachaillí ag freastal air, bhí sé b'fhéidir 2 chiliméadar síos an bhóthar. So, oh, ar aon nós, drama, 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 sin é. Tá an-bhrón orm ar fad arís, sin é. Ceapaim go bhfuil críochnaithe. Tá sibhse críochnaithe anois? Á, lads, iontach. So, um, an bhfuil rang agaibhse anois? Caithfidh sibhse ag dul, yeah? Á, iontach. Á, tá mo tairbhí anseo anois. Tairbhí, an bhfuil tusa ag caint liomsa agus um, Iníon Ní Chathail? Labhróidh mé gan ort. Á, iontach. Cailíní, go raibh míle míle maith agaibh agus feicfidh mé sibhse b'fhéidir uh, i rith an lae. So, iontach. Réalta atá Re, no, iontach, réalta. B'fhéidir go mbeidh sibhse um, a bheith mar, mar aisteoir. Wow. So, sibhse mar Sin aisteoirí, moladh mór. yeah. Agus, yeah, like, ná déan dearmad go bhfuil múinteoirí deas sa scoil seo, like, nuair atá sibhse, like, nuair atá a lán airgid acu. Féidir, like, yeah, is aoibhinn liom shellac agus Pandora agus cad fútsa? Well, ní maith liom shellac mar déanann sé difear do m'anam. Yeah. Yeah. Tá ar mhaith libh sticker tóg ceann Yeah, mór definitely. sin. Cailíní, rinne sibhse go raibh míle maith agat agus Slán. sibhse i gceann Slán. tamaill. Slán. Sticker b'fhéidir sin. Yeah. Now, an t-aon fhadhb atá agam ná ná níl múinteoir síos. Oh well, labhróidh muid anseo agus Yeah. is féidir leat dul síos do na daltaí tá sé fós like ar siúl anois. Okay. Yeah. Agus seo Yeah. í- well, oh my. Oh, go hiontach, Oh, yeah, sin- sin yeah, perfect. sin Yeah, super cuir perfect. ceist ar na múinteoirí go léir. Tá mise ag dul tá mise ag déanamh SNS ar a 10 chun. So, níl a fhios agam go bhfuil daoine eile ag déanamh an SNS ach tá mé. Oh, ceart go leor. An raibh aon drama i mo rangsa nuair a Níl, chuala just- na daltaí go just gcaithfidh thug siad mé- na ceartúcháin a dhéanamh? Just thug mé an teachtaireacht do Tara. Oh, iontach sin, sin iontach ar fad. Okay. Um, bhí ar, um, bhí scrúdú ag an dara bhliain Dé hAoine, right? Oh, an raibh? Agus Oh yeah, tá sé. theip ar cúpla daoine sa rang, so bhí mé saghas buartha mar Yeah. um, like ní raibh aon rud scríofa ar an bpíosa páipéir ach um, cúpla lá roimhe sin like bhí siad ag déanamh cleachtadh bunaithe ar an scrúdú so thug mé an cleachtadh céanna mar scrúdú dóibh Yeah, tuigim. agus fós Yeah, rinne mé sin le mo chúigiú bliain anuraidh agus fós bhí daoine mar sin. Yeah, is féidir leat. Yeah, Okay, tá brón orm, go raibh maith Oh no, agat. no. So Sin orange, perfect. orange, orange just bhí sé i gcónaí, you know, like do mo chrá mar bhí an cleachtadh acu agus ansin Theip orthu. Theip orthu, yeah. Yeah, oh no, tharla an rud céanna le mo rang, just ní thuigeann siad an méid staidéir atá le déanamh. Ó, ní thuigeann siad Yeah. chor ar bith. Agus tuigim go bhfuil sé deacair do na daltaí mar tá a lán, tá a lán brú agus tá a lán strus ar na daltaí. Yeah, agus tá a lán rudaí le déanamh acu, like tá Yeah. a lán teicneolaíocht ag na daltaí agus just Tá, bíonn yeah. rudaí ag cur isteach orthu. Yeah, an t-am agus ar fad. ceapaim go bhfuil like, oh, is fuath liom Facebook agus Ó, an bhfuil leathanach Facebook agat? No, níl. Níl. Níl ar chor ar bith. den daoine sin. Yeah, níl ar chor ar bith. No, Yeah. just um, nuair a bhí mé ag um, an scoil a raibh mé um, an bhliain seo caite, bhí bhí deacrachtaí ag an um, ag an phríomhoide maidir leis maidir le Facebook agus um, dúirt an príomhoide go bhfuil just drama, drama, drama an t-am ar fad sa rang agus sa Yeah. seomra foirne. Um, just toisc go raibh na daltaí, well, mí-úsáid, mí-úsáid na daltaí like so. Yeah, tá fhios agam. Yeah. Oh, Bíonn a lán siad liom ó bhí bulaíocht ar siúl aréir ar Facebook but níl aon like fianaise acu but um mhúin mé do mo rang like chun na screenshot a thógáil don Yeah. chomhrá agus ansin is féidir leo like é a thaispeáint dom b'fhéidir más Sin duine eile iontach, yeah. sa scoil atá ann like. Oh, sin. Yeah, agus tá sé chomh deacair ceapaim. Sa lá atá inniu ann do na déagóirí. Tá like tá má tá bulaíocht ar siúl tá like go leor bealaí gur féidir le daoine teacht i Yeah. dteagmháil leo like. Agus tá tá like um tá fón cliste ag gach duine sa lá atá inniu ann. Yeah, tá. So like bíonn teachtaireacht ag na daltaí oh tá tú grá is duine gránna thú is duine Yeah, gránna thú. agus ar chuala tú faoin suíomh sin Ask FM? No, níor chuala mé. Oh, tá sé uafásach like cuireann daoine ceisteanna suas. Ceapaim gurb é seo an bealach a oibríonn sé, so cuireann tú ceist suas So maidir ó le an gceapann tú aon go bhfuil téama, like- Laoise dathúil and then Oh, bíonn daoine really? tá gach rud like you know ní bhíonn d'ainm ort so Yeah. is féidir liom a scríobh síos ó an gceapann sibh go bhfuil Laoise dathúil but níl fhios agat cé a scríobh é sin Yeah. then feiceann tú na freagraí like ó tá sí chomh gránna is fuath liom í but ní Oh bhíonn my fhios agat Dhia. like cé a Sin scríobh uafásach aon ar rud. fad. Dia duit, tar isteach. Tá cupán tae agat, iontach. Tá an Tá buffer ar an car. Bhíomar just ag caint mar gheall ar an suíomh idirlín Ask FM. Níor chuala mé mar gheall ar an suíomh idirlín seo Oh, tá riamh. siad fosta. Yeah, Nach bhfuil sin tú an like in ann just ceist a scríobh Oh, oh níl just fhios ag aon duine cad is ainm Yeah, duit like and then agus sin freagra. an fadhb atá ag baint leis mar Yeah. So is féidir leat like aon rud a scríobh suas ar an idirlíon like Yeah. like sampla um Laoise Ramhar so Yeah. tá Laoise Ramhar. Yeah. Agus ansin is féidir le daoine eile scríobh siad Yeah. rudaí chomh maith. Agus gan fhios ag éinne cé atá ann agus so ní bhíonn an locht ort. Do you know that kind of way? Yeah. Is féidir leat rud ar Agus ar an bith a bhfuil scríobh agus ní bhíonn an Yeah. locht ag teacht in éineacht leis. You know that kind of way like. Agus an bhfuil like an bhfuil saghas leathanach ag gach um gach scoil nó rud éigin nó an cruthaíonn tú just Níl fhios Oh, agam, ní raibh mé just ann. just cruthaíonn daoine a leathanach féin like. Agus sin é. Yeah, Yeah. ní bhíonn aon ainm air like. Oh, tá siad fásta. Like fuair a lán daoine bás, Yeah, fuair siad yeah. lámh ina bás féin Oh, mar gheall yeah. like a lán déagóirí. Yeah, tá siad Jesus Christ. Níor chuala mé faoi cos nílim ar Beirt Facebook. chailín i nDún na nGall nó No, chuala mé Yeah, mar gheall yeah, ar an yeah, cheann sin, yeah. yeah. Sin cailín eile i gContae Liatroma Yeah. ceapaim. Yeah. Oh, tá sé just Tá sé fásta. Yeah. Yeah, tá. Níor chuala mé faoin faoin faoi sin riamh. Yeah, but ní like So an bhfuil sé fós ar oscailt like? Tá, yeah. Ceapaim go bhfuil. Tá leathanach ar Facebook agus tá siad ag iarraidh stop a chur leis. Oh yeah, Like okay, yeah. agóid like but níor tá sé But fós bíonn ar siúl siad like. bíonn siad mar sin ar an ar Facebook chomh maith like. Like Yeah, you feel na na leathanach déagóirí. Facebook Yeah. agam. Yeah, bhí mar Oh, yeah, okay. tá like tá an ceapaim like go lán strus agus brú ar ar na daltaí sa bhaile atá nua. Yeah. Agus tá sé i bhfad níos measa anois toisc go bhfuil Tá. rudaí le Facebook Yeah. um But agus níl an níl níl like meán like sóisialta is féidir leo rud bith a scríobh agus ceapann sé go bhfuil sé ceart go leor é sin a chur ar Facebook nó é sin a chur ar Twitter agus bíonn argóintí i gcónaí ar siúl eatarthu agus anuraidh like bhí argóint i mo rang ní léir sa cheann. I was like An ndéarfá é sin os comhair an cailín sin? She was like, Yeah. oh níl, níl. Well, cén fáth a scríobhann tú sin? Yeah, like And she was ceapann like, siad. agus ceapann sí go bhfuil sé difriúil. Ceapann sí go bhfuil rudaí atá ar Facebook agus ar Agus go bhfuil just like, difriúil go dtí Yeah, nuair just nuair bhfuil atá tú siad ag caint leis an taobh duine. yeah, níl sé thiar chomh dáiríre is é Yeah. a rá and I'm like, tá and I'm like, and they're like, oh no, just sin Facebook like ní No, úsáideann sí sí. é um, Sa slí ceart. sa slí ceart like tá siad ró-óg or something like Yeah. you know. Leisure, could James Oh, Clark yeah. please come to the office and bring your Tá school na bag? rudaí a Thank you. scríobhann siad ar Facebook Yeah. sé Uafásach. Nuair Yeah. bhí nuair bhí mise ag múineadh san Astráil um, bhí saghas um, meán sóisialta ag an scoil. Yeah. So um, oh, ní ní Sort like chuimhin- Moodle nó Yeah, rud sort mar sin. Moodle mar sin agus bhí leathanach ag gach dalta Yeah. agus like bhí sé cosúil le Edmodo. An bhfuil fhios agat Edmodo um, Classroom Dojo? Oh yeah, tá fhios Yeah. tá fhios agam Yeah, faoi bhí sé fána, cosúil yeah. le sin ach bhí na daltaí in ann saghas teachtaireacht a scríobh príobháideach Okay. do do daltaí eile. Yeah. Agus tar éis tar éis sé mbliana um, bhí sé dúnta. Yeah. Just toisc go raibh an an bulaíocht ag tarlú Yeah. gach lá. Yeah. Like bhí like an bhfuil fhios agat nuair a fheiceann tú dalta agus just like tá galar like tá galar dubhach ag na Yeah. dalta sin like fheiceann tú ar a aghaidh. Yeah. Bhí na daltaí ag teacht isteach sa scoil gach lá agus bhí siad chomh brónach, ní raibh siad in ann aon aon Obair obair a a dhéanamh. dhéanamh. Yeah. Um, agus tá siad ó 17 mbliana agus bhí mise ag féachaint ar a leathanaigh and Cén fáth go raibh sibh ag I'm like, níl sé sin ceart go leor. But ní nuair tá muid chomh like aosta sin like nuair a bhíomar óg ní raibh Facebook ann. No, yeah. So Yeah. nuair a tháinig sé isteach ní bhíomar in ann é a úsáid gan a bheith rud difriúil you know that kind of way like but siad sin like seo é nuair atá tú ag labhairt os comhair duine agus seo é Facebook Yeah. atá ann agus is féidir leat rud ar bith a chur ar Facebook mar ní bhíonn um, ní bhíonn eagla orthu rud a scríobh nuair ní féidir le duine teacht agus like punch a thabhairt dó you know that kind of way Yeah. so bíonn Yeah. siad níos cróga nuair a bhfuil siad ar líne Líne, mar yeah. ní féidir le aon duine teacht orthu agus rud a rá you know that kind of way bíonn Yeah, siad iontach sin níos fíor. cróga agus má tá siad ag labhairt go díreach le duine ní bhíonn siad mar an gcéanna No, Yeah, sin yeah. chomh ach go leor. yeah Cos tá sé Yeah, bhí mé b'fhéidir 20 mbliana d'aois um, nuair a bhí nuair a bhí Bebo ar siúl ar líne. Yeah, bhí mise san ollscoil Yeah. nuair a tháinig sé amach. Yeah. Like tá Bebo fós ar líne so like scríobh um, scríobh mé rudaí Oh, síos yeah. nuair yeah. No, scríobh mé rudaí síos. No, like faoi nuair a bhí tú nuair a bhí tú an an No, no, na rudaí a scríobh mise ar Bebo mar tá sé sin fós ar Yeah, no, tá sé fós Yeah, ar oh, líne. tá, Bhí- like, oh. Chuaigh mé ar mo leathanach. Chuaigh mé ar mo leathanach like cúpla mí ó shin just chun mo ghrianghrafanna go léir a fháil. Yeah. Like tá go leor Agus an like bhfuil sé fós ann, like? Tá, yeah. Oh, So yeah. but bhí orm an ríomhphost a fháil chun mo pasfhocal a fháil arís like Yeah. rinne mé dearmad air. But an méid grianghrafanna a raibh ann like don scoil agus don choláiste like bhí sé go hiontach. Muid Yeah. éan ar fad. Yeah. Yeah. An raibh sé maith? Tá, bhí sé iontach. San Francisco. Bhfuil. Oh, yeah. Tá sé just iontach. Yeah. Yeah. Tá mé ag iarraidh dul go dtí Meiriceá. Really? Yeah, tá mé ná Just turas a dhéanamh, Just like, turas a dhéanamh yeah. mar sin go maith. Yeah, bhí mé san Astráil, bhí mé sa Sín, bhí mé Yeah. sa Korea Oh, Sín? Yeah, bhí mé Wow, sa bheadh sé Japan. sin iontach. Yeah, bhí mé ann, bhí mé ina chónaí ann ar feadh um, sé sé mí. Really? Yeah, bhí sé Wow. iontach ar fad. So thosaigh seo. Ó, ceapaim gur caithfidh mé dul. Um, thosaigh mé thosaigh mé i dtuaisceart an tír Tá muid ag labhairt faoi Yeah, um, taisteal agus agus sé iontach difriúil. Bhí sé iontach difriúil agus um, nuair a chuaigh mé den chéad uair ní raibh aon teanga agam. Yeah. Yeah, anois tá sé i bhfad níos fearr anois Yeah. is féidir liom dul isteach go dtí bialann agus. Is sé deacair an teanga a No, fháil, like, well tá sé difriúil like yeah, Ah, tá okay. tá an tón an-an-tábhachtach Yeah. mar tá an focal céanna like tá b'fhéidir 30 charachtar agus um, cuireann tú na carachtair go léir i i slite difriúil chun na focail a Yeah. dhéanamh ach ag an am céanna like Yeah. um, nuair a bhí mise sa bhialann bhí mé ag Táim like oh, oh, tá um, bhí mise ag iarraidh um, bhí mise ag iarraidh like b'fhéidir like chicken curry a ithe agus bhí mé ag caint leis an um, leis an freastalaí agus um, rá le bhíonn an sé sé um, sin uh, sin gabh mo leithscéal sea sé sé ach sé sé sin um, sin plural. So caithfidh yeah, caithfidh tú bheith yeah, so caithfidh tú bheith an-chúramach. Um, cosúil le ní hao le haghaidh Dia duit so ní hao sin é an ach ní hao sin rud difriúil. Oh my I Korean. yeah. Tá sé an féin leis like cos labhraím Korean chomh maith agus like Oh my yeah, go leor eolas agat like. Yeah, cos bhí mé Like, An mbeidh an mbeidh in ann na múinteoirí a bheidh ag teacht isteach? Oh yeah, tá mé yeah, tá mé ag iarraidh a bhualadh léi like Bhfuil agus siad tá chun ní féidir leo really dul chuig an rang mar tá No, siad ag lorg yeah. like ábhar eile. Yeah, tá mise Níl siad ag iarraidh mise ag Gaeilge múineadh ná Spáinnis Oh, agus Gaeilge so sin é. But bhí chuir just like chomh chomh deas bhí na daoine just chomh dathúil Really? chomh táirgiúil Yeah. an an-deas ar fad like like tá mé ag iarraidh b'fhéidir um tá mé ag iarraidh Dul ar b'fhéidir ais. bheith dul ar ais agus bheith ina cónaí ann ar feadh blianta like just Yeah. tá an saol just like chomh simplí. Yeah. Yeah, tá sé cosúil le b'fhéidir like um sa Spáinn i i Barcelona tá sé um tá an saol just like chomh simplí cosúil le sin like téann tú go dtí an nó like nó téann tú go dtí like Tesco nó rud éigin like ceannaíonn tú gach rud ar an sráid. Yeah. Um ceannaíonn tú gach rud ar an sráid um agus ansin gach rud a thabhairt ar ais agus téann tú go dtí an market like gach lá. Yeah. So like um Chun ceannach Oh yeah. Yeah. Cad a bhí ar siúl agat ansin? Um, bhí mé ag obair. Oh, Bhí mé ag obair ar feadh um, ag um, bhí mé saghas ag oh, no, this is dúirt sé na Gaeilge. Um, Like bhí leis na innealtóirí, yeah, bhí mé Yeah. bhí muid ag obair leis na leis na meicneoirí. Agus yeah, nuair a bhí mé sa nuair a bhí mé um, san Astráil bhí mé ag múineadh. Agus bhí an-bhrón orm ar fad thug mé ag déanamh Leis an dara bliain just live. Yeah, yeah. Tá mise saor le haghaidh cúpla nóiméad. Oh yeah, oh iontach. Yeah, tá muid críochnaithe ag 10 ar aon nós. Okay. Yeah. Agus tá tá an ceathrú bliain agam tar éis sin so. Oh, okay. Oh, conas d'éirigh siad? Bhí siad an-mhaith, like, but bhí siad níos tapúla ná mar a cheapamar. Like, So rinne siad an-iarracht. Yeah, bhí dhá rang anseo. An bhí siad an raibh siad just ag labhairt le chéile i ngrúpanna nó? Yeah, like bhí na cathaoireacha anseo so bhí beirt ag caint then nuair a chríochnaigh siad bhí an bheirt ag suí anseo ag caint fad is go raibh daoine eile ag suí síos. So then just lean sé ar aghaidh like but ar ag am amháin bhí mórán críochnaithe yeah bhí mórán críochnaithe bhí rang Laoise críochnaithe but níor tháinig Olivia lenár rang so bhí mé like le Laoise so just bhíomar ag suí isteach bhí na daltaí like so we were ní rabhamar in ann a rá leo like a bheith ciúin Yeah. but bhí siad an-mhaith like bhí siad an-neirbhíseach but fós bhí siad iontach. Agus in like nuair a bhí an grúpa seo ag labhairt le chéile an raibh gach duine eile ag éisteacht nó an raibh siad just Bhí siad ag staidéar like just like really ag crith le heagla like but nuair a bhí sé ag tosú like bhí an um just bhí sé cosúil le seo ar an camera but cheap mé go raibh muid réidh le dul beo. Then fuair mé glaoch and ní rabhamar like kind of ar an rud ceart níor bhrú mé ar join. Oh So no I was way. like lads tá muid ar bhí mé ar an phone ag an am like and then just ag rá leo just bhí orthu Dia dhuit a rá. Then bhí Domantas agus Liam ag caint ar dtús. Bhí siad go hiontach. Bhí siad an chomh maith like bhí dhá leathanach A4 scríofa acu. An mhéid sin trioblóid. Yeah. Yeah, is cuimhin liom é sin. I gcónaí i dtrioblóid. Agus bogadh é, bhí cruinniú ag na teagascóirí like mo bhliain agus bogadh é ó rang amháin go rang eile. Bhí sé i rang Nolan agus bhí an méid sin buachaillí i rang Nolan so chuaigh sé isteach go céim agus just like oh my god like dalta difriúil atá ann like tá sé iontach like chomh maith like nuair a chuireann siad ceist orthu ort like faoi rud ar bith bíonn siad like oh like just Yeah. oh shit like Yeah. they're like oh yeah bhí fhios agam é sin like bíonn siad ar bís like má Bhí fhaigheann siad seisean na sa freagraí cearta. ceathrú bhliain. Yeah tá sé mo rang Gaeilge and then they're like listen an mbeidh muid ag fáil grád maith um, d'iarr mé orthu dul ar dtús then d'iarr mé orthu fáilte a rá like oh, okay we're like yeah mar níos mó marcanna yeah so Agus tá like tá pearsantacht iontach ag an bheirt. Oh tá yeah tá siad chomh maith le chéile. Yeah. Cé eile? Liam Deary. Oh yeah. Oh tá sé iontach. Yeah tá. Is aoibhinn liom an Liam Deary. Yeah. Yeah tá siad go hálainn. Oh. Conas mar atá an cúigiú bliain? Tá sé ceart go leor, tá sé saghas ciúin. Oh an bhfuil? Yeah tá siad an-chiúin. Like fós. Is maith liom é sin. Yeah no but nuair a bhfuil tú like tá siad chomh deas sin bhí mise chun comhrá a dhéanamh gach lá agus rudaí mar sin agus bíonn siad like Yeah bíonn eagla orthu like roimh an Ghaeilge a labhairt. Tá mé ag déanamh cur i láthair le le mo rang. Bímid ag déanamh ceol le haghaidh seachtain leis an leabhar just like cúpla léarscáil a dhéanamh agus foclóir agus ar an Aoine bhíomar bhíomar sa ríomhaire agus bhí Dé hAoine agus Dé Luain acu chun PowerPoint a dhéanamh Iontach. ar duine Just U2 nó Eminem nó yeah, rud i mbeirteanna. Okay. So tá like um, tá cúpla tá cúig nó sé ceist ag an ar an chéad duine agus tá cúig nó sé ceist ar an dara duine agus caithfidh sibh just cur i láthair beag a dhéanamh amárach. Okay. Yeah. Yeah. An féidir leis na an rang ceist a chur orthu ansin like yeah. Yeah. Tá sé sin So tá like 20 marc go dtí an PowerPoint, 20 marc go dtí an cur i láthair agus 10 marc ag obair le chéile. Oh, bhfuil tú chun é a úsáid mar measúnú Yeah. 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 Rinne mo Bheith ag caint mar tá siad an-láidir. Yeah, yeah, tá sé deacair like iad a chur ag caint mar labhraíonn siad Béarla like Yeah. faoi rud eile. But tá siad, tá an caighdeán atá acu níos fearr ná an Yeah, bhliain ceapaim. seo caite. Yeah. Like níl sé iontach, but níl sé chomh dona. Yeah. Yeah. Oh, bhí scrúdú acu Dé hAoine agus An séú bliain nó an cúigiú bliain. Yeah. Rinneamar just Géibhinn, bhí like beagnach an scrúdú céanna agatsa. Ach like bhí siad ní dhearna siad an staidéar. So thug mé amach iad inniu and I said well bhí sé sin uafásach so cúpla dalta ní gá é a dhéanamh sin go hiontach like mar like cailleann siad an an you know yeah well no just sa chúigiú bhliain I just just bíonn siad saghas leisciúil, or ní leisciúil, ní bhíonn siad réidh don méid obair atá le déanamh sa sraith sinsearach. Do you know what I mean? So bíonn siad sort of like, oh, a Dhia, agus ní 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 dhéanann siad iarracht iontach i ngach píosa obair mar just tá an méid sin le déanamh acu, like sin, tarlaíonn sé sin le gach cúpla. So, like, so thug mé amach iad inniu and I was like, okay, má cheartaíonn tú gach rud atá an pháipéar sin, má cheartaíonn tú gach rud go foirfe, I was like, tabharfaidh mé grád níos fearr duitse. I was like, ní féidir liom 100% a thabhairt, níl sé sin féaráilte do you know, a rinne an staidéar sa chéad dul síos. I was like, tabharfaidh mé níos mó like 10% duit, nó rud den saghas sin, agus bhí siad ábalta gach rud a dhéanamh ag, oh, oh, like, Tá sibh in ann é seo a dhéanamh, it's just ní dhearna sibh é, like, you know. Leisciúil, yeah. Uaireanta a thugaim amach scrúduithe don séú bliain, bíonn siad like, níl fhios agam. And I'm like, ní fhaca mé thú ag léamh na ceisteanna. Like, nuair a bhí mé ar scoil, bhí mé like just, you know, ag iarraidh rud éigin a scríobh. Fiú más rud é nach raibh clue dá laghad agam, just scríobh mé rud éigin. Agus tá siad just. Dúirt Ildáin, he was like, But níl na frásaí ar eolas agam. I was like, so cruthaigh suas do abairtí féin. Oh God! Cinnte! It's like, No. Coimeád go simplí é. Do you know, like, like má chuireann tú rud simplí ach ceart ann, beidh sé ceart go leor, like, do you know? Yeah. Oh, níl cead agam, like, É sin a dhéanamh. Yeah, thug mé an scrúdú sin freisin, géibheann do mo rang and like d'éirigh go maith leo leis an aistriúchán agus d'fhoghlaim mé an dán The Glanmheabhair like sin go hiontach. Then an píosa actually atá ar an scrúdú na ceisteanna, just d'fhág siad an píosa sin agus like sin an part like is yeah, yeah, exactly like but just don aistriúchán ar a laghad thuigeann siad é but I was like then ceart go mbeidh tú in ann rud éigin a scríobh faoi like má thuigeann sibh é. Agus yeah, ó b'fhéidir go bhfuil sé ag críochnú anois. Ó yeah, go bhfuil. Ansin ar treoracha. Cá bhfaigh an an mbíonn siad ag labhairt leat ansin? Um ceapaim, bhuel just feicfidh mé ar mo fón. Bí ag Tá Ní mé Tá lá chomh cinnte sin an gym Dé hAoine like oh my Dhia. Like bhí sé ceart go leor Dé hAoine, ceart go leor Dé Sathairn, I was like ah bhí an rang sin ceart go leor agus dhúisigh mé suas inné agus ní raibh mé in ann iad a chur suas I was like cad atá ar siúl liom like agus ar maidin inniu go maith I was like ní féidir liom like scríobh ar an gclár like tá sé Agus na dumbbells, na clogaí na bhí sé agus ní raibh an rang Bhuel, níor bhraith mé go raibh sé chomh deacair sin. Yeah, so tá sé deacair. Níl tú ag ag cur allais Yeah. Yeah, sin an rud like, yeah, yeah. Tá siad ag déanamh an obair. But like, tuigeann sé sin go bhfuil rud ag like, go bhfuil sé ag obair liom. Yeah. Cuimhin liom uair amháin chuaigh mé chuig an gym le mo chara agus bhí kind of clár aici like rudaí so bhí sí ag obair ar gach páirt den chorp. Like fuair mé pian idir mo ribs like ní yeah. and I was like níor bhog mé an páirt sin de mo chorp riamh like An raibh tú ag déanamh planks nó rud? Ní cuimhin liom cad bhí bhí just gach saghas rud ar siúl agam. Yeah, is aoibhinn liom an ceann sin though. Yeah. Tá sé Sin an fear like just yeah just chomh cóngar don scoil like. Yeah. Agus is féidir leat dul ar am éigin like you know bíonn sé ar siúl ag an scoil i ndiaidh an scoil like Yeah. Mar nuair atá tú ag déanamh an peil caithfidh tú fanacht like go dtí Yeah. 7 nó 8 a chlog sa tráthnóna Yeah. you're very just like a Yeah, bheith bíonn an déanta tráthnóna like briste like yeah is féidir yeah leat like rud just ag eile fanacht thart like Yeah, oh it's rad an T-Rex sé ró yeah. Cé go raibh le haghaidh ar seachtain. Tá sé sin like Agus cé mhéad uair sa tseachtain a dhéanann tú é? Uair. Ok. Like fuair mé bhí margadh aige an fear sin agus bhí €100 ann in aghaidh sé seachtain ach is féidir leat dul tá sé ar siúl 3 uair sa tseachtain. Do you know like tá sé sin iontach. Ar úsáid sibh an físeán Insanity riamh? Yeah, oh God. Chuala mé faoi. Chomh deacair. An-deacair. Rinne mé just an test suas air and bhí mé féin agus Stevie like just báite le hailt or like just you know muid. Well like an t-ainm amháin like ní féidir liom déileáil leis an like Insanity. Like caithfidh tú, ceapaim go bhfuil like 30 soicind nó rud éigin, caithfidh tú an méid de like gníomh éigin a dhéanamh like like so. An DVD atá ann like? Yeah yeah tá like fuair mé é bean nó duine éigin like so tá b'fhéidir like 10 Bhfuil sé costasach like? Well yeah ceapaim go bhfuil sé b'fhéidir like 200 Is rud Meiriceánach é like tá sé ar na cainéil ar like san oíche ag a haon ar maidin. No way. Well that's insanity a dhéanamh. Ag éirí like yeah yeah. Ba bhreá liom triail a bhaint as. Yeah. Tá mise chun Hell and Back a dhéanamh. Oh yeah, bhí mé ag iarraidh é. Oh an bhfuil? In ann é a dhéanamh. Tá sé tá sé sin. An bhfuil tú cláraithe le chun é a dhéanamh? Tá mé cláraithe ach níl mé an traenáil déanta. Yeah. Ba mhaith liom Run Amok a dhéanamh. Tá sé Yeah, rinne mé é sin. Yeah. I think nuair a bhíomar ag labhairt faoi, I think bhí Run Amok i mo cheann. Yeah. Agus then electric é. Yeah, ní dóigh liom go mbeadh mé in ann é a dhéanamh, like, agus tá na cailíní eile atá ag déanamh é, tá siad, like, deir siad nach bhfuil, but tá siad iontach fit, you know, that kind of. Yeah. Rinne um, Linda é ar an deireadh seachtaine ceapaim. Really? Yeah. Okay. B'fhéidir, yeah, ceapaim go raibh sé ar an deireadh seachtaine. Yeah, bhí sé, bhí ceann amháin ar siúl. Agus an ceann sin, bhí 12 ciliméadar i gceist. Tá 10 ciliméadar i mo cheannsa atá ar siúl. Bhí sé ar siúl i Sligeach nó áit éigin. But like an tseachtain seo caite, 12 ciliméadar, yeah, I was like, Cad a rinne Val ag an deireadh seachtaine? Níl fhios agam, yeah, dúirt sí go bhfuil 10 ciliméadar déanta aici. Yeah, bhí mé ag smaoineamh an bhfuil, do you know an Tá Marlay Park ar 10 ciliméadar ar an gach. Timpeall, Yeah, timpeall Marlay Park, yeah. Oh, okay. Ceapaim go bhfuil sé gach deireadh seachtaine. Bhuel, is dóigh go bhfuil an príomhbhóthar sa pháirc an uisce. Yeah. Má dhéanann tú, má théann tú síos agus má théann tú ar ais, caithfidh go bhfuil sé sin 10 ciliméadar. Or b'fhéidir go gcaithfidh tú é sin a dhéanamh dhá uair, níl fhios agam, but like tá sé like is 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 dóigh go bhfuil 5 ciliméadar síos agus 5 ar ais, or else dhá faoi leith agus dhá go leith ar ais so b'fhéidir go gcaithfidh tú é sin a dhéanamh dhá uair like but. An bhfuil muid chun an relay sin a dhéanamh? Oh yeah. Yeah, yeah. Bhí an craic ar. Cén dáta a raibh sé ar siúl? Níl fhios agam but an oíche a bhí. Bhí sé ar Ní raibh mé amuigh. Ó bhí sé iontach. Yeah. Ceapaim nach bhfuil rang againn. Yeah. Ó tá mo rang clúdaithe. Cén like rang é seo an tríú rang? Yeah. Oh yeah. Okay, no, Dhein sibh go han-mhaith. An gcloiseann sibh? Hi, tá sibh an-chainteach i gcomhair maidin Luain, fair play daoibh. Táim fós i mo chodladh. Ah, ní chreidim sin. An bhfuil sibh ag iarraidh críochnú anois agus Oh yeah, yeah, go raibh maith agat. Míle míle maith agaibh. Go raibh míle míle maith agaibh as páirt a ghlacadh agus beimid ag cur amach teastas go luath as you know, buíochas a ghabháil le gach grúpa a ghlac páirt. So go raibh míle maith agaibh. Agus an féidir liom just iarraidh oraibh logáil amach as an chuntas Gmail sin, sin an t-aon rud eile le déanamh agus Ok, sin a go raibh míle maith agaibh. Slán! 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 Bhí sé sin iontach, bhí sé. So ceapaim go bhfuil muidne anois Sinéad ar an scáileán mór so fáilte isteach gach duine chuig Comhrá 14 tá 21 uair a chloig déanta againn anois ceapaim nó 22 nílim cinnte tá sé an-deacair smaoineamh ach Tá nach mór, táimid ag druidim i dtreo 24 uair a chloig ag craoladh beo anois ar snag.ie. Táimid, is féidir sinn a leanúint ar an suíomh sin ar snag.ie. Chomh maith leis sin, is féidir dul i dteangabháil linn, ceisteanna a chur orainn. Ar Twitter agus úsáid a bhaint as an hashtag comhrá14. Tá buíochas mór le dul le Coláiste Pobail Bhaile Adaim ansan agus caithfimid tweet a chur amach le rá go bhfuil siadsan críochnaithe anois agus go bhfuilimid ag bogadh ar aghaidh ar feadh uair a chloig go dtí uimhir a sé Sráid Fhearchair arís. So beidh mé féin agus Sinéad ag caint ar feadh tamaill agus ansin beimid ag bogadh ar aghaidh go dtí cruinniú foirne Chonradh na Gaeilge so má tá aon duine fiosrach nó eile agus cad a bhíonn ar siúl istigh anseo gach maidin Luain agus conas a bhíonn ag pleanáil don tseachtain. Tá scéal eisiach le bheith ann níos déanaí anois ag am dul chun nó mar sin de. So arís, buíochas mór le Coláiste Pobail Bhaile Adaim. Táimid féin ag glacadh le uair a chloig anois óna 10 a chlog go dtí na 11 agus ina dhiaidh sin beimid ag dul go dtí Conradh na Gaeilge Mhaigh Eo, go dtí Caisleán Bharraigh agus Ciorcal Comhrá a bheidh ar siúl ansan. Tar éis sin go dtí Beannchar, go dtí Gaillimh, Aontroim, Dún na nGall, Toronto, Ceanada, Ard Mhacha, Tír na nÓg, an bhfuil siad san i mBleá Cliath? Tá siad! No, ní raibh, actually, bhí mé ag féachaint ar an liosta inné agus b'in an t-aon ghrúpa nach raibh mé cinnte bheith ag labhairt leo, nó bheith san cláraithe agus cén saghas grúpa atá ann mar sin? Go maith féin ar Coláiste na Tríonóide, Gaeilgeoirí atá ag glacadh leis an Is é an gnó an tseachtain seo ag Coláiste na Tríonóide ag glacadh le oíche chomh maith. Tá, yeah, oíche Déardaoin, maidin Déardaoin ceapaim, yeah. So bhí an Chuallacht i Má Nuad, bhí siad ann aréir ó mheán oíche go dtí 7 ar maidin. So bhí Julian ann ag a 7 a chlog ar maidin chun an t-aistriú a dhéanamh ó Mhá Nuad go Sydney. Dúirt sé go raibh tuirse orthu. Yeah, yeah. Tá muid ag rá pé rud a tharlaíonn san oíche fanann sé san oíche so anois táimid ar am scoile agus b'fhéidir nach bhfuil ag labhairt mar gheall air sin ach yeah bhí craic maith acu déarfainn agus bhí leaid amháin an Dick Merritt sin sé ag an go club ar maidin agus bhí sé gléasta i gceann de na de na cultacha glasa sin agus tú iontach an raon saghas saghas tá sé skin tight agus kind of onesie atá i gceist bhí sé mar seo agus bhí sin greannmhar so is bhfuil muinín an na na mic léinn chun Yeah, yeah, agus codladh an lá Yeah, yeah, ní mhiste liom é sin. Yeah, bhí mar an go dtí meán oíche aréir an an isteach arís roimh a hocht ar maidin le sin so bhí bhí uair a chloig le spáráil so ah sure bhí sé beidh sé ag éirí níos fusa ceapaim an chuid eile den tseachtain. Ach tús díománach. So so táimid lonnaithe anseo, táimid in Oifig Sheachtain na Gaeilge agus tá mé féin agus Sinéad táimid ag obair ar Sheachtain na Gaeilge. Is dócha maidin Luain go mbeadh an bit of caint ar an deireadh seachtaine agus cad a bhí ar siúl agus gach rud a bhí go héin i gCorcaigh. Bhíomar ag déanamh pleanála dos na scoileanna agus nach atá sa Ghaelbhratach i mbliana. So tá sé sé scoil ann, bhí sé an-mhaith. Okay, yeah. Yeah, agus an chuid is mó is daoine nua iad gach dalta atá ar na coistí i mbliana níor ghlac siad páirt an bhliain seo caite. So sin an-mhaith. Bhí cúpla scoil ann a ghlac páirt an bhliain seo caite agus tá cúpla scoil nua ann. Bhí an-mhaith, yeah, rinneamar, bhí cúpla fadhb teicniúil againn ar maidin Shathairn so thóg sé tamall ar muid le réiteach. Ná luaigh na focail sin liom, níl mé ag iarraidh iad a chlos. But ní raibh sé sin rómhaith ach ceapaim gur Tharla. Tá ríomhairí na seomraí teagaisc in ina raibh mar agus n'fheadar ní raibh mar in aon rud a cheangal leis na ríomhairí glúine a bhí linn agus bhí muid ag cur i láthair i gcónaí ach bhí sé breá agus bhí mé kind of difriúil agus kind of gach duine féin ar a chéile. Ní bhfad is déanaí go rinneadar taitneamh as agus bhí sé an-léir ag deireadh an lae gur rudaí tuiscint níos soiléire ach ar cad a bhí i gceist nuair a Yeah. Tá go raibh na múinteoirí an-shásta nuair a thuig siad mar iad na múinteoirí atá freagrach as gach rud, siad na daltaí féin atá freagrach so go maith. Yeah, thaitin sé liom now tá an foirgneamh an-mhaith you know bhí ceithre seomra den bhus leis na ballaí agus sin an caighdeán Gaeilge a bhí ag na daltaí leis Oh yeah. freagra ó tá siad féin. Bhí siad ag Corcaigh an chuid is mó nó? Ní raibh, bhí Gaelscoil ó Luimneach, bhí Coláiste Íde ón Daingean ann agus bhí Coláiste or Gaelcholáiste Chiarraí ó Thrá Lí agus bhí Gaelscoil ó Chorcaigh, bhí Scoil Ghramadaí Dhroichead na Mangam. Ach cheap na múinteoirí sin go raibh seisear múinteoirí le bheith ann seachas seisear daltaí, seisear múinteoirí. Ná habair! Ach bhí sé go maith, I'd say gur an season ar bhfuil mé ag obair an fada bhíodar deas agus kind of chuir sé sin leis an seisiún a bhí ar siúl leis na múinteoirí. Yeah, yeah, bhí siad sin go ábalta ar siad leis sin a dhéanamh leis na Sin é, yeah, tuigeann siad ar a laghad níl aon leithscéal acu ní thuigeann tuigeann siad cad a bheas ar siúl agus go dtí scoil eile Fuair mé Peadar ó lár na cathrach, bhí mé in áit Okay, yeah. Yeah. Ag tú sin, chuir sé sin amach mé. Féidir liom muid a chloisteáil? Is féidir, yeah. Okay, go maith, go maith agaibh. Is sé sa réidh. Cheap mé ach tá an fuaim ag teacht ó do laptop níl. Cumar, yeah, scéal. Ní thuigim é seo, tweet ó Pheadar, nach bhfuil aon wiki agam sa Shelbourne. Nó bhíodh sa Shelbourne ag ithe athmhúintí ar an ar an sin atá i gceist le a Pheadair. Gonna smart Peadar. Bhí an bhí sé an-ghalánta. Ó bhí An bhfaca tú tweet Peadar ar maidin? Anois, yeah. Ó, an ceann mar gheall ar an cruinniú foirne? Yeah, yeah, dúirt sé, bhí sé ag breathnú ar ar hashtag Comhrá Cathartha, dúirt sé, cheapas go rabhas déanach don chruinniú foirne. B'in nuair a bhí mé féin agus Caoimhín ag caint is dócha, yeah, yeah. Maybe fit sin a chur an taobh eile den bord or áit éigin gur féidir roinnt daoine a fheiceáil. Nach mór é so ag rith síos staighre ón seomra seo go dtí an seomra eile. A bheith ar ceamaraí eile, tá mé ag dul i dtaithí ar na ceamaraí an tseachtain seo. Measa an na haghaidh ar Ní deas cathaoir deas fuar a fháil. So is dócha tá an Agus Is maith liom é mar gheall ar an ballroom. Toisc go bhfuil sé sin Yeah, literally. Mé. Ní sásta leis an tionchar Ó thaobh seasamh amach a dhéanamh de ghaoth dul i bhfeidhm ar dhaoine sin, rachaidh daoine thar an póstaer, you know, níos tapúla sin. Tá i gceist níos cumhachtaí ná Caithfidh ár ndualgais nó rud éigin Yeah, athraigh na dathanna ar seo. An bhfuil sibhse réidh ansan? No. Tá muid ag fanacht ar Ciarán Mac Giolla Bhéin. Cad faoi cad faoi seo but just an dá dath sin a athrú? Chuir mé ar aghaidh freisin an pictiúr An grianghraf Brian Driscoll just Tá mo cheamara agam inniu is féidir liom b'fhéidir grianghraf. Just the last I think the beginning of the like like after Yeah. B'fhéidir gur féidir. Sin é an foirm a Chuir níos mó dathanna isteach ann. Yeah, yeah. Den sé deacair like I also completed Lord 80 Yeah, very, yeah. Oh. Yeah. I don't know the day. Up to post, so. Yeah. And yeah. Whatever, so. Yeah. Right. That's cool. Right, um, rinne breaking news inné freisin is bhí sé ar cuid mhaith den stáisiún raidió because rinne Young Drama bhí currents a dhéanann nuacht agus currents right. Yeah, agus bhí TG4 inné freisin. Bhí mé anseo inné agus tá comhairle faoi aois tosnaithe ag Rud faoi go raibh tú sa bhaile Muineachán Raibh sé go maith. Yeah, yeah. Is ní ní den Sí amach go blind. Ní go mé sin. That's not good. Oh. Oh dear. We saw Easter in a Yeah. Hi, Patrick. Sorry. Patrick? I think I'm This is just Cad faoi like an well n'fheadar na version dearg like An cúlra, an dath cúlra. Cúlra like cúlra na like na daoine na rud gorm agus ach dá mbeadh an scríbhneoireacht seo dearg dath Chuir mé le Brenda. Brenda. Oh yeah? Ceapaim go bhfuil tú óg mar duine de na daoine óga. Abair sin arís? Tá tú mar duine de na daoine óga. Oh yeah yeah yeah. Oh tá 's agam. Tá maith leis. Tá go leor leagan B'fhéidir Laura a chur ar Liam mar Laura ag breathnú isteach sa bhlag ag breathnú Yeah, yeah, sin yeah. For me. Sea. An leor do dualgais nó dualgas? Easnamh, b'fhéidir, yeah. Bhí buartha ar fad ar tháinig an tocht suas. Bhí Julian ann. Tá. Um, Julian? Yeah. Um, thugas cuireadh dó ar an chraoladh ach an gá dom conas a thugaim cuireadh dó ar an Hangout page tuigeann tú. Ar an chraoladh, ní gá ach just an cuireadh a thabhairt dó ar an chraoladh. Ok, sin cuireadh amach an ceapaim. Hey Peadar? Is é go Is é go Ok, má dhéanann tú logáil amach ar as an gceann sin agus sign out agus. Breathnaíonn sé And then log in atá ann ná comhrá 4 4 Using different account. Um, comhrá C-O-M-H-R-A agus Agus just kind of Yeah, bulaíocht is féidir leat a raibh le plé ná bí buartha. Isteach go dtí an Gmail. Yeah, are you you know, there's a mercy. Probably a Gmail right now. 27. So or whatever. Yeah. I mean, I think you're able to say faoi closed. Má tharlaíonn is Tá comhrá ceathair ar siúl, táimid beo ar SnaG 4 Beidh an comhrá ag leanúint ansan, is féidir tweet a chur chugainn ar Ní sé go bhfuil mar sin Ok, an bhfeiceann tú rté arís? Cad iad na rudaí atá ar rté leis na físeáin? Video call. Céard atá ar rté ar faoin? Yeah. Just agus No zero. Agus an bhfuil faoi rud sin, an bhfuil an bhfuil líne amháin ann le cineál an físeán glas ann? An glas cad a deireann sé? Deireann sé rudaí conversation, an They're going to a video call? Yeah. Sin é, yeah. Bhfuil the camera tar éis Cén pacáiste atá tú ag Cén rud a Firefox. Má tá Google Chrome ar thaobh isteach go Cuimhnigh dom an chéad cheist. Mé faoi 10 nóiméad ansin agus. Go mbeidh sé anseo Ní duine ag lorg deontas mé Tá siad ag caint faoi World Record. Is iontach daoine mé oh like tá mé sona cailín mé. Ní raibh sé Níl a dóthain daoine ann a déanamh. No, just chuir sé deimhin sé thar Idir 15 agus 25 go mbeidh teilgeoir ar fáil. Réidh ar 11 a chlog. Hi Brenda. Cloiseann tú mé? Brilliant. An féidir libhse an fuaim a mhúchadh ar an ríomhaire ar feadh An féidir libh an fuaim a mhúchadh ar feadh tamaillín? An fuaim a mhúchadh. Go maith libh. An mic an scáileán. Tá sé. Sorry, I don't think this mic is working. Really? The mic isn't working. I don't think I did something to it. Hold on now, we'll try again. I can get it back again. And uh, one of these if you want to use one of these. Brenda? Hi Brídín. Tá ná mé cloisteáil. Is féidir yeah, an gcloiseann tú sinne? Yeah, cloisim. Bhfuil sibh réidh i gcomhair a haon dhéag? Bhuel, ní clue agam dáiríre. Well, tá tú ann anyway, so sin an chéad. Just fanfaidh mé air seo go dtí an haon dhéag. Fanfaidh mé just ar an gcaoi seo go dtí an haon dhéag. Yeah, déan sin. B'fhéidir an rud, más maith leat, do you know nuair a dhéanann tú saghas hovering ar an scáileán, an bhfeiceann tú mute microphone? Yes. Yeah, má bhrúnn tú é sin go fóill so then beidh sibh in ann kind of caint agus ní chloisfimid sibhse. So ní chloisim tusa anois, ok? Ach ansan nuair atá sibh réidh um, timpeall a haon dhéag is féidir é a chur ar siúl and then cuirfimid sibhse ar an scáileán mór cosúil le seo. Ok? So, Yeah, so go raibh maith agat Brídín, beimid ag caint ag a haon déag. Sin ar fheabhas. Probably to mute it, so I think it's muted. Yeah, i mBaile Adaim. So, you know, bhíodh sin maybe down with the Hi Seán. Go maith féin. Yeah. So bhí mé leath ag an mbeidh tusa ag teacht ar an mbaile nó an mbeidh tú ag bailiú an mbeidh tú an mbeidh tú sin Okay, so Yeah. Yeah, yeah. Yeah. Um, Yeah. Yeah. Okay. Yeah, yeah, yeah. Oh, you got it that here happen. Yeah. Agus like má tá leis an bhfuil níos Tá sé níos fearr agus tá sé Yeah, yeah. Okay, okay. Rud go hálainn ar fad le caighdeán i bhfad níos fearr nuair is sa deireadh. Go Agus nuair atá sé agus nuair atá sé dearg tá an Yeah, well, you Yeah. Ach filí Deisceart Uladh sa 18ú céad. Pausing for regular notes. Bím mise ag obair déanach ar aon nós inniu so No, it's cool. No, no, it's Dúirt mé le le cúpla No, no, seachtain. Okay. But Mar dúradh léi. Ní hé gur tharla sé mar gheall gur dhúirt mo dhuine é. Yeah, yeah. Ach comhtharlúint sona. Hello. Brenda. Brenda. Bye. Oh, yeah, sorry. Tá Ciarán anseo anois, so tá muid chun tús a chur. Ní bheidh muid ach 10 nóiméad ar an aer ag muid seo Okay. tagann Maigh Eo isteach. Ok, so cuirfimid sibh ar an scáileán mór, ok? Um, yep. Ok, sin sibh anois nó póstaer ar aon nós. So, ar aghaidh libh. I'll go ahead and yeah. Yeah. Just again, gone Bye, Peadar. Go Pads. Cé bhfuil tú lad? Ar fheabhas, cé go bhfuil tú? Look seo an chéad chomhrá cruinnithe, cruinniú beo ar mar chuid den chomhrá ariamh. Yeah, yeah. An bhfuil muid cead ó Fhoras na Gaeilge dul beo le gnóthaí príobháideach ceann de na ceanneagraíochtaí? Well, tá muid ag tosú amach ag plé do thuarastal. Okay. Just Sin abhaile. Yeah. Tá an comhrá ag críochnú ansin. Is i mbaol go bhfuil an comhrá chun teipeadh anois mar níl aon duine ag caint. Beidh siad ag teacht síos mar Sin sin droch-chathaoirleach, Julian. Sin droch-chathaoirleach. Caithfidh amhrán a chasadh, Peadar. Ciarán, lean ar ais anseo, nó? Go héasca, go héasca agus tiocfaidh muid ar ais. Buailte le cúl ar aon nós thuas i mBéal Feirste. Tá aithne agat ar Brenda? Tá. Aodán, obviously buailte leis i mBéal Feirste freisin. Moira? Dara, John anseo. Obviously Seán tá aithne agat air. Sinéad, Adele agus Mairéad. Ok, ainm gach duine? Agus agus tá Peadar i nGaillimh ar an ar an yeah, ok. Bhfuil Adele fáilte romhat go dtí Seo céad cruinniú foirne Adele agus Ciarán ar maidin. So, táimid beo ar an gcomhrá is faide riamh ar domhan don chéad 10 nóiméad eile. So, ní hé go bhfuil muid chun aon rún a scaoileadh laistigh den 9 nóiméad atá fágtha sula théann sé ar aghaidh go dtí Maigh Eo. But just mar eolas agus gach duine go bhfuil muid beo ar líne freisin. Ó thaobh leithscéalta de, sílim go bhfuil gach duine anseo so níl aon leithscéal. Tá na miontuairiscí ann ón gcruinniú deireanach. Just tá tuairiscí anseo agus do na daoine nach raibh anseo cheana, Adele agus Ciarán, an rud a tharlaíonn ó thaobh tuairiscí de nuair a bhíonn muid ag caint, ní bhíonn muid ag caint mórán faoi céard a tharla roimhe seo, it's really céard atá os ár gcomhair don chéad seachtain nó coicís eile. So, tosóidh mise, I suppose go bhfuil mise níos cathair. So, tá an tseachtain seo, tá mé ag cabhrú le Comhrá 14, cuid i rith na seachtaine. Tá an-chuid cáipeisí do Fhoras na Gaeilge le cur le chéile, an iarratas do 2015 agus ar aghaidh. Tá mé ag plé le an buiséad, an cháináisnéis, seo an tseachtain nach mór deireanach leis an brú a chur. Tá mé ag plé chomh maith leis an pleananna forfheidhmithe maidir leis an Straitéis 20 Bliain don Ghaeilge. Tháinig siad amach an tseachtain seo caite so is gá dúinn iad sin a phlé. Agus beidh mé ag plé le Ciarán faoi na rudaí nua atá le déanamh aige ón lá seo ar aghaidh freisin. Beidh neart eile ar ndóigh freisin. Right. Bhuel, tá mise ag plé leis na cuntais agus na réasúnanna a bhí riamh. Tá mé cineál díreach ar foirmeacha na gnáthfhoirmeacha más muid ann na Gardaí le haghaidh bailiúchán na bliana seo chugainn agus sin a bheas mé an tseachtain seo. Tá traenáil na gcumann ar siúl ag an deireadh seachtaine. Tá mé ag obair sin faoi láthair ag labhairt le go leor mic léinn nua nach raibh mé nach raibh bainteach go fóill nó atá ag tosnú amach agus ag plé le daoine a bhí anseo anuraidh, cúpla duine a bhí anseo anuraidh freisin agus sin ar siúl ar an Aoine, Satharn agus an Domhnach. déanamh iarracht cúpla grúpa nua a mhealladh mar cúpla slot dóibh go léir. Tá an lámhleabhar ag críochnú so tá píosa eagarthóireachta le déanamh ar sin. Caithfimid rud éigin a dhéanamh mar an méid sin agus Richard tá tuiscint a chur amach an mhí seo. Agus beidh mé ag cuidiú le traenáil amach. Bhí mar a caint ar group mail b'fhéidir a dhéanamh. Group mail b'fhéidir úsáid an mail sin amach anseo mar eolas but sin rud Yeah, tá is rud go raibh mé le John ar an Aoine faoi agus caithfimid breathnú air agus dúirt mé le Sinéad go raibh mé ag breathnú air. Okay. Yeah, okay, cool. Agus mar mar tá leithscéalta do Niamh, do Niamh ar an mbóthar inniu, nílim cinnte cén áit sin, Contae na Mí, sin inniu. Seán? Bhuel, mé féin agus Brenda amárach tá muid i mBéal Feirste ag casadh le muintir an dlíthe ansin agus chomh maith sin tá muid ag plé le DCAL ó thaobh Seachtain na Gaeilge faoi rudaí a dhéanamh leis an Aire ansin agus chomh maith sin tá cruinniú agam socraithe le Craobh Bheanna Boirche ansin Caoimhe Ní Cheallaigh. Sin gach rud. Agus b'fhéidir cuidiú bheag le Comhrá 14. Yeah, very nice. John? Is dócha. Bhí bualadh le daoine, cruinnithe a reáchtáil, eolas a bhailiú agus is dócha go mbeidh mé ag dul de sin go ceann tamall eile níos faide. Beidh mé ag iarraidh cineál just teacht isteach ar an bpost. Right, well, that's yours. Peadar? Yeah, tá mé ag plé, mé ag dul suas go Maigh Eo tráthnóna, ní bheidh mé suas ann in am le haghaidh an comhrá, tá mé ag plé leis an togra ansin. Ag plé leis an clár as Gaeilge freisin. Ag plé leis an stocaireacht buiséid, tá roinnt rudaí ag teacht isteach tríd sin agus tá mé ag iarraidh just tógáil air sin freisin ó thaobh an ghréasáin stocaireachta a bheas mar chuid den dualgaisí breise. Mé ag plé leis an tograí go ginearálta ó thaobh an comhairliúchán an Fhoras maidir le scéim na tograí. Caithfidh sin a bheith críochnaithe i lár na míosa seo chugainn so tábhacht leis sin. Tá roinnt le déanamh agam ó thaobh cuid de na háiteanna i nGaillimh atá ag plé leis an chomhrá cairde agus tá Baba ag plé le Baba amuigh i gCarna faoi láthair ag plé leis an ghrúpa a bheas ag teacht ar an aer i gceann tamaillín. Tá tuairisc le cur le chéile don Fhoras ó thaobh an togra seo i nGaillimh agus tá muid ag plé le clós an Árais tá súil agam go mbeidh praghsanna agam faoin Aoine don obair atá ar siúl anseo ar fud an Árais so sin basically it. Ok, just mar eolas, tá muid ag triail trealamh nua anseo don córas glaoch isteach inniu. Roimhe seo bhí mé ag úsáid Skype agus ní raibh sé iontach an ceangal le Peadar. So Peadar, b'fhéidir go mbeidh tusa in ann a rá linn i ndiaidh bhfuil sé níos fearr mar amach anseo tá súil againn go mbeidh you know, Seán nó Ciarán go mbeidh sibh in ann feidhmiú ó bhur n-oifigí féin chun nach mbeidh oraibh taisteal i gcónaí go dtí cruinnithe foirne. Tá sé i gceist againn ar an mórphlean go mbeidh cineál scáileáin mhóra sna hoifigí éagsúla freisin so go bhféadfadh idir traenáil agus cruinnithe agus eile go bhféadfadh sin a bheith i bhfad níos éasca níos le déanamh but idir an dá linn just cheannaíomar an rud beag seo chosnaigh sé €100 but tá sílim go bhfuil gur fiú é is cineál ceann thar bheith soghluaiste freisin. John. Yeah, tá mé ag plé leis an suíomh gréasáin faoi láthair agus ag teagmháil rialta leis na forbróirí don aip agus don suíomh gréasáin. Tá na cuntais don cuntas ríomhphoist don suíomh faighte agam so eolas ag peig.ie, eagarthóir ag peig.ie agus John ag peig.ie agus thar sin tá lógó don aip le cinntiú agus ansin an branda don suíomh a fhorbairt agus Facebook, Twitter is araile a chruthú timpeall sin le linn na seachtaine. Thar sin beidh mé ag cuidiú le Comhrá 14 agus déanamh obair riaracháin dó sin agus then beidh mé ag cuidiú le traenáil na gcomhaltaí ar líne. Right. Agus Brenda caithfidh sí imeacht chun Maigh Eo a thabhairt isteach san ghrian, ní raibh? Yeah, so comhrá so Beidh mé i mBéal Feirste amárach agus beidh mé just ag iarraidh roinnt rudaí a bhaint amach do Sheachtain na Gaeilge ó thaobh doc pearsanta de agus mar a dúirt Sinéad an lámhleabhar agus tá níl ach coicís fágtha agam anois chomh maith so tá just go leor rudaí le cur i gcrích. Tá cruinniú boird an tseachtain seo chugainn so tá roinnt rudaí le ullmhú le haghaidh sin agus just pleanáil so chun éirí de bhí páirteach in gach rud. Agus? Never. Okay. An nuachtlitir críochnaithe am éigin an tseachtain seo agus cúpla inniu le cúnamh Dé agus cúpla rud le déanamh fós, cúpla cáipéis le scríobh an tseachtain seo chugainn go maith don Oireachtas agus ag obair leatsa ar chúrsaí cáinfháisnéise agus bolscaireacht. Ok, right. Aodán? Gaeilge 24, an chuid is mó den seachtain tá go leor scoileanna le clárú, i bhfad níos mó anois ná roinnt mhaith seachtainí ó shin, cúpla scoil gach lá, so stuff le cur amach chucu. Tá coicís fágtha le clárú don Ghaeilge don dúshlán so tá mé ag iarraidh rud meabhrúchán a chur amach inniu chuig na craobhacha agus an liosta sin atá againn agus ansin ríomhphost eile a chur amach i dtreo deireadh na seachtaine chuig na scoileanna ar fad faoi. Tá roinnt rudaí eile le ordú agam, caithfidh mé díriú isteach ar T-léintí. Ordú isteach anois go bhfuil cineál tuairim againn faoi cén saghas tomhasanna atá uaidh daoine. An bileog 20 frása le fhorbairt agus le athrú le cur i gcló go luath. Beidh mé ag plé le dearadh ar cúpla rud, an seimineár an Oireachtas agus críochnú dearadh ar sin agus ag cabhrú le John ar dearadh peig.ie ag Caithfidh mé caithfidh mé obair a dhéanamh ar an suíomh idirlín, cnag.ie agus plé le Cuan faoi sin. Tá muid ag dul go dtí agóid ar an gCéadaoin, má tá spéis ag aon duine teacht, tá agóid ar cén t-am? 12? 11 ar an gCéadaoin faoi oideachas i bpáirt le Aontas Mac Léinn Éireann. Píosa obair le dhéanamh ar an lógó agus brandáil. Brandáil an Conradh agus seachas sin just ag cabhrú le Adele ar an traenáil tríú leibhéal don deireadh seachtaine seo. Actually sin rud Cuan just an suíomh idirlín. you know, na scéalta is déanaí a chur suas air. An ceann is déanaí le comhrá but like na cinn eile freisin, Tamhlacht agus stuff sin ar fad a chur air freisin. Cúpla rud le réiteach ansin, bhí mé ag dul ag labhairt le David bhí sé ar saoire nó thar lear an tseachtain seo caite ach an tseachtain seo beidh sé ar ais so beidh mé ábalta dul chun cinn a dhéanamh air sin. Máire? Beidh mé ag plé le ranganna an tseachtain seo ag cabhrú le Dara agus ranganna Conradh na Gaeilge a dhéanamh freisin agus seachtain na coláistí anois a dhéanamh freisin agus sin sin é. Beidh mé féin cuid mhór den tseachtain, beidh mé ag plé le ranganna, Coláiste na Tríonóide, TFP agus anseo chomh maith. Tá muid ag obair ar rud nua i gcomhpháirt le Tuismitheoirí na Gaeltachta faoi láthair chomh maith. Sin an siopa chun dul na foinsí ar fad, an siopa leabhar agus kind of dul amach go dtí na málaí siopa chomh maith. So beidh mé ag úsáid do chárta creidmheasa Gwilym, an sin alright? Níl mo chárta creidmheasa ann. Cárta creidmheasa Well, tá mé cárta pearsanta seo Just le bheith soiléir faoi. But agus ar oíche Chéadaoin beidh mé ar saoire so ní bheidh mé ag plé an tseachtain seo. Ok. Scéal na seachtaine, bhuel, dar ndóigh is Comhrá 14 an rud is mó atá muid ag cur chun cinn an tseachtain seo. Bhí sé, fuair sé go leor aird inné ach go háirithe idir Newstalk agus TG4 agus an stáisiún, an dream a dhéanann an rud a chur amach go dtí na stáisiúin áitiúla, d'oibrigh leis sin freisin. B'fhéidir go bhféadfaí cabhrú leis an rud a scaipeadh ó thuaidh freisin, like an tseachtain seo tá an preasráiteas ag Brenda ar aon nós so don rud so gur fiú é sin a scaipeadh. Agus is fiú é ceangal isteach go dtí na grúpaí atá ag glacadh páirt go háitiúil ag an áirithe. Sílim ar nós a tharla leis an rud leis an brat, b'fhéidir gur féidir an rud a mhéadú de réir a chéile and de réir is tá grúpaí ag glacadh páirt so I mean pé duine atá i gceannas ar pé seisiún um you know aire a thabhairt don rud, ní haon dochar a bheith ag smaoineamh faoi you know tweets agus eile a chur amach go dtí you know na meáin áitiúil freisin más grúpa faoi leith atá i gceist um nuair atá sibh ag plé leis an rud. Do na daoine atá i mbun an rud freisin, like, tá gá le cineál cinnte a bheith ann faoi conas an an trealamh a úsáid agus na rudaí éagsúla. So is fiú cinnte a dhéanamh faoi sin sula thosaíonn do seisiún, pé pé am bhfuil an seisiún le tosú. Sílim go bhfuil an clár ama ag Brenda faoi sin freisin. Bog ar aghaidh go dtí na feachtais. Cáinaisnéis, really mar a luaigh mé níos luaithe tá an socruithe deireanach don cháinaisnéis ó dheas nach mór déanta. Tá roinnt idirbheartaíocht fós ag dul ar aghaidh le hairí áirithe. Sílimid go bhfuil siad tar éis éisteacht leis an argóint maidir le Údarás na Gaeltachta ach nach bhfuil aon spéis acu san argóint faoi faoin an maoiniú gan cíoradh eile a dhéanamh ar mhaoiniú Foras na Gaeilge. Tá fáth faoi leith leis sin mar you know níl aon phlean fós faoi cén rud breise atá ag teastáil ó Foras na Gaeilge agus céard iad na torthaí a bhainfear as sin. But tá caint tosaithe ag an Fóram Comhpháirtíochta le plean a chur le chéile roimh mí Márta le go mbeidh you know plean suntasach ann ó thaobh cé mhéad airgead atá ag teastáil chun méid áirithe torthaí a bhaint amach a bheidh bainteach leis an Straitéis 20 Bliain na Gaeilge a bheidh bainteach leis an Acht Gaeltachta agus b'fhéidir an straitéis ó thuaidh nuair a fhoilseofar é, but seans maith nach dtarlóidh sin go dtí i ndiaidh toghcháin nó níos mó eolas ag Ciarán faoi sin, but beimid ag teacht chuige sin ar aon nós ar an gclár. So sin ráite tá sé, mar a chuireamar amach don tseachtain seo caite, muna bhfuil sé déanta ag daoine, más féidir libh bhur you know teagmháil a dhéanamh le Teachtaí Dála, ach go háirithe Fine Gael agus Lucht Oibre, tá deis fós tionchar a imirt, fiú ag an nóiméad deireanach bíonn fós you know, na hairí labhairt le chéile so is fiú é a dhéanamh fós. Peadar, tá tusa i mbun sin le roinnt grúpaí faoi láthair, nach bhfuil? Yeah, tá, agus tá mé ag fáil roinnt traction áirid ar sin, so leanfaidh mé liom an tseachtain seo. Ok, maith agat. Um, Brenda, bhfuil sibhse réidh le dul ar aghaidh go Maigh Eo fós? No, ok. Leanfaimid ar aghaidh. Um, Cruinniú fada agam b'fhéidir? An bhfuil gach rud ok ó thaobh teicneolaíochta, Brenda? Níl. Just ní féidir liom, an cuma air go bhfuilimid ceangailte ach níl an físeán ag obair agus tá mé ag cur glaoch orthu ach nílim ag teacht orthu. Alright. Is féidir le b'fhearr just é a síneadh amach as an rud ar fad ag síneadh isteach arís muna bhfuil sé ag obair. Orange Carey. Amach iad an ea? Síneadh amach agus síneadh isteach arís. Ón gcraoladh? Not tusa, but Maigh Eo. Yeah, ach just ní féidir liom teagmháil a dhéanamh leo. Ok. An an triail eile le déanamh ná um. Ronan tá an fón ag bualadh. Ok. Ok, Straitéis Gaeilge ó dheas, bhuel tá sin, like, níl aon rud nua ar sin, tá an coiste a bhaineann leis an Straitéis do Bhliain na Gaeilge ó dheas le bualadh le chéile, sílim an mhí seo, but níl aon um, aon nóta faighte faoin rud fós. Nuair a bhuaileamar le Joe McHugh, dúirt sé go mbeadh an coiste sin ag leanúint ar aghaidh, so beidh le feiceáil cathain a bheas an cruinniú ann. Um, tá na pleananna forfheidhmithe ó na ranna éagsúla foilsithe don Straitéis 20 Bliain, céard atá gach roinn chun déanamh, agus tá siad an-lag go deo. Níl mórán dóchas ann go bhfuil siad ag déanamh mórán i ndáiríre sna ranna éagsúla, so is gá dúinne, tríd an fóram atá curtha ar bun ag an rialtas agus an pobal, é sin a chur trasna. But ceann de na moltaí atá againn don bhliain seo chugainn, go bhfaighimid duine neamhspleách chun iniúchadh a dhéanamh, iniúchadh neamhspleách ceart a dhéanamh ar chur i bhfeidhm na straitéise, so gur féidir linn dul ar ais agus rá, bhuel look, níl ach an méid seo déanta nó tá teipthe air because níl seo because níl muid ag fáil aon scéal ceart ón rialtas. An fochoiste Dála a cuireadh ar bun le féachaint chuige go mbeadh an straitéis curtha i bhfeidhm i gceart nó chun tuairisc a dhéanamh ar an rud, níl siadsan ag tuairisciú ar ais fós freisin so b'fhéidir go just ndéanfaimid féin an obair i ndiaidh na i ndiaidh na Nollag. Aon rud faoin fheachtas an straitéis Gaeilge agus eile ó thuaidh? Just go bhfuil tú díreach ag tosú Ciarán, bhfuil aon rud faoin bhfeachtas ba mhaith leat a lua nó? Is dócha Cá bhfios an mbeidh Stormont ann? Is iad a chúpla sin gan trácht ar aon reachtaíocht ag teacht faoi Decal. Bhí iontach deacair aon rud a fhágáil. Bhí mise i dteagmháil leo tamall ó shin ag fiosrú leis an scéal is déanaí ann maidir leis an straitéis. Tá acht. Yeah, yeah, acht ann. Yeah, yeah, yeah. But dtaca le straitéis, dúirt Decal gur chuir siad straitéis forbartha le chéile. Níl aon rud, rinne siad moltaí ar sin breis is bliain ó shin anois agus níl aon rud Ní fhaca muid aon rud ag teacht amach as sin. Anois, ach go b'é go bhfuil sé iontach lag ar fad, sílim go mbeidh sé go fóill iontach deacair sin a bhrú fríd Stormont mar atá, mar is féidir leis DUP agus aon duine eile taobh istigh den Stern a chur trasna, caithfidh siad vóta ón dhá thaobh den Tionól a fháil mar a deirtear agus ní bhfaighidh siad an méid áirithe. Níl níl mise róchinnte faoin staid reatha leis sin, but beidh mé ag bualadh le Carol amach anseo faoi roinnt rudaí agus is dócha go dtiocfaidh mé ag labhairt léi mar tá fhios agam ar bhonn pearsanta go bhfuil sise ag iarraidh seo a bhrú fríd so dá dtiocfadh linn b'fhéidir plean a chur le chéile le fear cad é mar is féidir linn cuidiú le ríomhadh ar an talamh agus eile. Agus aon scéal breise mar shampla maidir leis an bus i mBéal Feirste nó aon rud? Yes, well fuair siad, fuair an feachtas sin airgead eatramhach ar feadh 3 bliana, £70,000. Le híoc as na costais taistil do na daltaí sin as Tuaisceart Bhéal Feirste freastal ar an ar an scoil ar Choláiste Feirste. Now réitigh sin fadhb amháin but tá fadhbanna eile ann, praghas i Deisceart Bhéal Feirste, Oirthear Bhéal Feirste agus taobh amuigh de Bhéal Feirste go fóill agus tá na fadhbanna ceann céanna ann. So but is féidir linn an sampla den fheachtas sin a úsáid agus gur éirigh linn. An rud a bhí John O'Dowd a rá ná bhfuil athbhreithniú iomlán ag tarlú ar an chóras taistil i gcoitinne agus nach féidir leis an aon ghrúpa nua a chur laistigh den socrú taistil go dtí go bhfuil an athbhreithniú seo déanta. So thug sé an airgead ar fáil don scoil le híoc as busanna, rud atá socraithe. Anois bhailigh muidinne £10,000. An smaoineamh a bhí againn ná íoc as ár mbus féin. As nach raibh an rialtas sásta sin a chur ar fáil, go dtiocfadh linn an t-airgead a bhailiú, rinne muid an-chuid agus sin. Tá an t-airgead sin ann anois bhuel so beidh imeacht mhór ar an t-ochtú lá déag an Satharn, ceiliúradh a dhéanamh ar an fheachtas agus anró agus aige sin tá muid ag dul plean, tá muid ag dul moladh a dhéanamh do na tuismitheoirí go gcuirfidh muid an t-airgead sin ar leataobh le haghaidh plean féideartha a fhiosrú fá choinne an darna meánscoil i dTuaisceart Bhéal Feirste. Duine éigin a fhostú chun plean féidearthachta a chur le chéile bunaithe ar na figiúirí agus an eile. Agus b'fhéidir plean a chur le chéile i gceann 5 nó 10 mbliana leis sin. So sin ceann de na moltaí. So cuidiú Dé rachaidh sé fríd. An dearfach? Yeah. Okay, agus Comhairle Contae Átha Cliath Theas, go raibh rud éigin diúltach arís. Tá Tá an, just mar eolas do na daoine nach bhfuil ar eolas faoi, tá an Comhairle Contae Átha Cliath Theas, tá cuma air go bhfuil siad, nach mbeidh oifigeach Gaeilge lánaimseartha acu a thuilleadh san cuíchóiriú atá siad a déanamh ar postanna trí chéile sa Chomhairle Contae. So tá muid tar éis a bheith ag labhairt leis na comhairleoirí, tá na comhairleoirí, an méara, an contae is eile ar fad taobh thiar den phost a bheith fós lánaimseartha but tá an cead ag an bhfeidhmeannas dul ar aghaidh nó gan dul ar aghaidh leis an bpost. So tá muid ag coinneáil súil ar an scéal, tá muid ag cur rud éigin, chuir mé amach preasráiteas an tseachtain seo caite. Tá an Mayor don chontae le cruinniú a eagrú leis an bainisteoir contae linn go luath so tá muid ag coinneáil súil ar sin. Chomh luath is atá an cruinniú sin ann, tá muid chun dul ann leis na príomhoidí ón gceantar, leis na you know Brian Ó Gaibhín ó Áras Chrónáin agus roinnt daoine like ár gcraobh féin i dTamhlacht agus eile. Tá muid chun grúpa toscaireachta a thabhairt le chéile le dul freastal ar an gcruinniú because mar a bhí Ciarán a rá cheana freisin like you know uaireanta tagann sé níos fearr ón duine sa cheantar a bheith ag labhairt faoi céard atá ag teastáil uathu. Is cinnte go bhfuil muid ann mar thacaíocht ach go bhfuil you know go bhfuil na daoine sin ann freisin. So hopefully tarlóidh sin an tseachtain seo but déanfaidh mise beidh mé i dteagmháil leis mo dhuine Fintan Warfield ó Sinn Féin atá mar mayor ansin freisin so buail siad isteach ar an oifig sin go leath anois. Ok sílim muid ag bogadh ar aghaidh anois ní fheicimse Maigh Eo fós tagtha isteach ansin so tá muid ag leanúint ar aghaidh Brenda yeah? Yeah, brón orm, ní féidir liom teacht orthu. Ok. An bhfuil an uimhir mobile agat yeah? Yeah, níl sí ag freagairt. Ok. Ok. Tá na ranganna ag tosaí agus fair play do Aodán agus an físeán a chuir sé le chéile. D'éirigh go maith leis an bhfíseán, hopefully cabhróidh sin le ranganna amach anseo freisin. Tá, sílim gur féidir an brat a bhaint anuas anois. So bhreathnaigh níos mó ná 40,000 duine ar an bhfíseán, so sin go maith like rud viral so fair play. But tá sí tosaithe ar aon nós agus tá tusa i mbun ranganna lasmuigh den oifig anseo freisin, áiteanna eile freisin. Yeah, tá an t-ionad ard a dhóthain i ngach ceann acu so rud iontach é sin. Ok, na dreamanna, na daoine a bhí ag an gcruinnithe an uair deireanach rabhamar ag caint faoi ardú feasachta, cosaint teanga agus ionadaíocht. Beidh muid ag plé na rudaí sin arís an Luan seo chugainn. anseo don lá ar fad. Tá mise fós ag obair ar an gcáipéis a bhíomar ag plé an dá lá sin. Just ní raibh seans agam just suí síos agus an rud a líonadh amach i gceart but tá fhios agam cá mbeidh dul leis an rud so beidh sé sin déanta roimh an tseachtain seo chugainn, gheobhaidh sé bheith hopefully faoi Dé hAoine. Beidh deis dul tríd agus ansin Dé Luain rachaimid tríd so beidh muid ag bualadh anseo chun sin a dhéanamh an tseachtain seo chugainn. So níl cruinniú inniu nó? Cad é? Níl cruinniú inniu nó? No, níl. An tseachtain seo chugainn tá sé. Don lá. Agus beidh an dá ghrúpa le chéile an uair sin ag dul trí gach rud. Traenáil tríú leibhéal, tá Adele i mbun sin an deireadh seachtaine seo. Tá sé ar an Aoine ag a 7 a chlog beidh mic léinn ag teacht anseo ar dtús le Oscar agus tá cúpla rud athraithe ó anuraidh, sórt ceann de na mór-rudaí a bhí an-chuid daoine ag teacht ar ais air ná go mbíonn scarúint idir muintir Bhaile Átha Cliath agus gach éinne eile, toisc go mbíonn gach éinne lasmuigh de Bhaile Átha Cliath ag fanacht sa bhrú óige, cuireann siad aithne níos fearr ar a chéile so le sórt réiteach a fháil ar an bhfadhb sin tá an traenáil ag tosnú níos déanaí ar an Aoine. le ag a 7 a chlog ionas gur féidir le daoine bogadh ar aghaidh díreach go Club an Chonartha tar éis. Beidh ar an Aoine beidh caint ó Colm Ó Broin mar gheall ar ag ag déileáil le frith-Ghaelachas, beidh sórt tús na hoíche ag plé le sórt cur in aithne agus bhíomar ag lorg n'fheadar bhfuil smaoineamh eile agaibh seo bhíomar ag lorg duine le teacht ó Chúige Uladh le aoichainteoir bhíomar i dteagmháil le Maolcholm Scott agus ag lorg bhíomar i dteagmháil le Nicholas Williams freisin so bhíomar ag smaoineamh ar cheist a chur ar Ian Malcolm yeah sin an sórt Sin an sórt spás atá ann don líne agus ní fuaireamar freagra ródhearfach ó aon duine ansin. Go Ian Malcolm. Tar éis seo, yeah. Yeah, tar éis. Yeah, táimid. Sin an buntáiste atá againn anois. Yeah, táimid. Bíonn an fadhb againn. Táimid seachtar Protastúnach. Hello? Brenda, Brenda, b'fhéidir duit go muid a thógáil amach as an gcomhrá anois. Tá muid chun imeacht ón gcomhrá. Yes. Okay. Okay, slán. Just lúcháir. Bhfuil sé anseo? An féidir leat An féidir leat mé a éisteacht? Mo leithscéal? Hi, Dia Hello? Hi. Dia dhuit. An tusa Sinéad? Seo Brenda. An tusa Sinéad? An féidir leat mé a éisteacht? An gcloiseann tú mé? An gcloiseann tú mé? Cloisim. An gcloiseann tú mé? Cloisim. Cé tú féin? An gcíonn tú mé? Ní fheicim thú. Ó. Rinne mé turn camera off or on again. B'fhéidir go go bhfuil cóir b'fhéidir b'fhéidir go an bhfuil John nó ansin nó féadfaidh sé cóir a thabhairt dom. Níl. Hi, ar mhaith leat an glaoch a fhágáil agus teacht isteach arís? B'fhéidir triail a bhaint as sin. Uh, all right. Tharla sé seo, did this happen the last day? No. Yes. An bhfuil tú linn fós? Hi Peadar, tá tusa ann fós, an bhfuil? Tá, yeah. Duine ag glaoch ortsa? Yeah, tá, tá, tá glaoch, sin as go glaoch sé tríd anseo. Féidir leat an comhrá a fhágáil más maith leat. Yeah. Dia duit. Cé atá linn? An duine a bhí ag labhairt linn, má tá tú ag iarraidh glaoch arís, nó teacht leis an glaoch arís, fan anseo, beidh mé ábalta cabhrú libh. Bhí copy isteach le físeáin, tá físeáin ag tacú le Seachtain Ghaeilge 2011. Tá an cóip do gach duine, an stigma a bhaineann le fadhbanna sláinte intinne a stopadh agus beimid ag caint ar feadh seachtaine so just is cinnte gur féidir leis an chomhrá agus an chaint sin stopadh a chur nó maolú a dhéanamh leis an stigma. Níl aon duine ann. Rinne an bhean sin dúirt mé léi imeacht agus teacht isteach arís ní raibh an físeán Tá Peadar ann fós ach an bhfuil sé ag cur an chomhrá tá seisean ann fós. Is féidir leat imeacht Peadar más maith leat. Okay. An féidir libh mé a amharc? Hi, Dia duit. Cé hí sin? An cífidh tú? An bhfeicfidh tú sinne? Ní féidir tú a fheiscint ach is féidir tú a chloisteáil. Ní féidir a chloisint? Is féidir. An bhfuil an microphone ar? Tá an microphone ar siúl. Tá, ó, is maith an rud now. Yeah, yeah. Now, an, an bhfuil gach rud ceart anois? An t-aon rud ná An gceapann tú? ní fheicim sibh. An bhfuil, an bhfuil ceamara ar an ríomhaire? Tá ceamara air. Ok, tá. Agus tá mé, tá mé anseo, an dtuigeann tú, sa chúinne agus tá tusa sa screen mór. Tá, tá an. An gclic. An gcuirfidh mé clic ar an camera? No, that's to turn the camera off. Oh, yeah. B'fhéidir go bhfuil. B'fhéidir déan clic agus Chuir mé off. Len é a chur ar siúl. An tusa Máire? Yeah. Sea, is mé Máire. Hi Máire, conas tánn tú? Now, cad a dhéanfaidh mé anois? An bhfuil tú féidir, an féidir leat mise a fheiceáil? Ní féidir, níl an ceamara ag obair. Níl a fhios agam cén fáth. Tá an ceamara ansin. Sea, bhuel, b'fhéidir leat, b'fhéidir leat, an féidir linn labhairt le John mar do rinne sé é an am cheana. Is John there because he fixed it up. Tuigim, yeah. He had to fit. Cad cad a dúirt sé leat an uair dheireanach? Cad cad a bhí le déanamh? Well, you see, he, he, the screen wasn't exactly the same. Okay, uh, yeah. You know, it was when, yeah, I, I'll, I'll go down from this bit and see what happens. Okay. Yeah. Well, there's a camera there. What do we see now? Continue to allow plus Google. Always block. Uh, microphone default. Where do we see? I'm doing Continue to allow plus Google.com to access your camera and microphone. And that's done. Oh, okay. I guess right, now that should be... An féidir leat é Now can you not see me still? No? No, ní féidir tú a fheiscint. Ar ar mhaith leat an crochadh suas agus teacht isteach arís? Bhuel, rinne mé é sin cheana. Agus níor oibrigh sé fós. Right, okay, fan. Okay, tá brón orm faoin bhfadhb seo. Le cúnamh Dé nuair a bhfreagróidh tú arís. Brúigh ar an ceamara beag glas. Dia duit. Dia duit. An bhfuil tú ann? Bhfuil tú? Hi, Dia duit. An bhfeiceann tú mé? Fan soicind. Ní fheicim cén rud céanna atá ann. Yeah, b'fhéidir go n-iarrfaidh mé ar John cabhrú linn. Cuirfidh mé glaoch ar John. Agus d'oibrigh sé an tseachtain seo caite, yeah? Agus ach is féidir leat sinn a chloisint? Is féidir, yeah. So is rud maith é sin ar a laghad. Is féidir linn. Mar oibríonn sé ó am go ham nach féidir ar an screen. Ok, yeah. Um, Yeah, cuirfidh mé ceist ar John bhfuil aon smaointe aige ach ar a laghad is féidir linn sibh a chloisteáil so, you know, ní drochrud é sin. Is maith an rud é sin. Sea. Ba cheart go mbeadh an dá rud ansin. Yeah, Capture. ní thuigim cén fáth nach bhfuil sé ag obair. Smile! So cé cé atá leat inniu? An bhfuil sé sin ar siúl anois? B'fhéidir. Bhfuil rud níos fearr? No? No, tá an rud céanna ann. Ar aon ndóigh, is féidir sinn a chloisint agus is féidir leis na daoine anseo thú a amharc ar sibhse. An bhfuil grúpa agaibh ann? Níl an grúpa ann go fóill. Beidh siad anseo ar leathuair tar éis a 11 agus a ceathrú chun a 12 agus tá siad ag rang eile ag an am seo agus tá siad ag teacht. Tá mise ag déanamh triail sara thagann siad anseo, an dtuigeann tú? Tá mé sa leabharlann poiblí. Is maith an Agus rud tá scrín mór. Beimid i gceart Tá le scrín. Tá brón orm anois mar gheall ar an bhfadhb seo ach ceapaim go bhfuil John ag teacht agus b'fhéidir go mbeidh sé ábalta cabhrú. Sure, yeah, oh yeah, brón orm. So, seo Máire agus is féidir í a chloisteáil ach ní féidir í a fheiscint agus tá ceamara ar an ríomhaire agus ceapann sé go bhfuil gach rud socraithe go breá ach níl fhios agam an bhfuair mé. Máire, céard go díreach atá ar an scáileán? Now, tá, tá mise ar an screen anseo agus tá sibhse síos sa cóna, síos sa cúinne. Agus is féidir liom sibhse a chloisint. Ach is dóigh nach féidir libhse mise a fheiscint. Agus níl fhios agam cad tá ca. Agus ag barr an scáileáin, bhfuil aon rud scríte mar gheall ar allow camera? No, tá sé sin déanta. Deireann sé go bhfuil sé, that I have allowed it. Ok. Chlic mé sin cheana. Agus níl sé suas anois. Ok. Níl ach an dá. Gabh mo leithscéal, an féidir exiting a dhéanamh as an rud agus then triail a dhéanamh arís? Agus nuair atá tú ag dul isteach, cinntiú a dhéanamh go ndéanann tú tic ar I accept the conditions. Well, but, well, I did that already. Okay. Agus chuir mé, chuir mé go raibh an camera agus an éisteacht i dtreo. Okay. Chlic mé sin cheana. Okay. Cúpla bomaite ó shin. Sin tá, yeah. Now, Agus an bhfuil tú féadfaidh mé. úsáide as Internet Explorer? No. It's Google Chrome. It says here plus google.com forward slash hangouts. Okay. Agus it says Google plus Hangouts Google Chrome. Okay. Agus chlic mé Google Chrome ag teacht isteach. Well, tá an tá Explorer ar an ar an ríomhaire, dtuigeann tú, ach ní bhain mé úsáid as. Bhain mé úsáid as an Chrome. Agus ar oibrigh an an web camera dhuit ansin? Now, níl, tá mé thar n-ais now, níl mé ar an screen anois. Okay. I'm, I'm, but it says, you are in this video call, deirtear é sin. Agus deirtear, chomh maith le fan, fan nóiméad, fan nóiméad, fan nóiméad, táimid ag sórt clyde bug. Táimid ag, sin Peter, sin Henry. You know Peter. Well, that's great. Now, I have to get this right now. Are you there? Excuse me? No. Uh, now, at the moment, I have a, a screen up and there's no camera on it and there's no, uh, it's not, it has neither the camera nor the, uh, nor me, you know? It has neither of the two pictures on. And it says mtest 22 at gmail. That's what's up at the top, okay? Now, uh, I have uh, I can join the choral. I don't, can you hear me? You can? Yeah. yeah. Now, I don't know what to click here. Click here to reply or forward, it says. Okay, Moira, it's not the, it's not Moira, were you the person I was talking to on Friday? Yeah. Okay, yeah, I recognize. Yes, I am, yeah. yeah. Um, so on Friday, I think the, the problem that we had was that the conditions weren't ticked, and then it was a, a thing of allowing the, the camera to work, if I remember correctly. Yes. Yeah. So maybe we, we had the camera, but we couldn't get the sound. Isn't that exactly, what happened? Yeah. Or was it the sound? We, yeah. Was, uh, but was, I need you to help me. Yeah. So I think the best thing would be to do is if you logged out from the start, and then uh, if you were to call and we could go through. Do you have uh, is there phone coverage in the place you're in currently? Uh, now, you mean you want me to have a phone on? You remember I told you that the phone was very poor here. Oh, is that yeah? I'm back in the library and and the phone is very very poor here. That's oh. why I was doing it at home. You see. I see. Yeah, I can remember. And we now. got it going at home. We yeah. Did. Um, I'm trying to think what other problems we had on Friday. There was. Yeah. Yeah, I think that the best thing to do would be to log out and then try again. Do the whole thing all right now. Okay, now this will be the third time I've logged in. Yeah. Okay, I'm logging out. Again. Can you see anything? I can't, no. Yeah. No, right. I'll. We can. Ok. Yeah, no, ní raibh sé go bhí ar an Aoine. Agus céard a bhí, céard a bhí, bhí sé deacair fáil ó dhaoine a théid. Céard tá, céard tá ann? No, ceist fánach a bhí ansin. Yeah. Unless there's an iad féachaint nach bhfuil Is féidir leat ag ar an suíomh is féidir leat like cuireann sé Gach clár agus brúigh mé é sin mar hint inné agus then cheap mé oh god tá mé sort of like ró low Ach ní ní tá sé féachaint ar scáileán níos mó agus tá sé ábalta bualadh bos. Yeah is féidir yeah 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 so b'fhéidir gurb é sin an oh god sorry Imigh. Níor lorg mé Tá mo shaol casta go leor gan ríomhairí touchscreen. Ach is féidir leat an scáileán a bhaint agus táibléad a bheith agat so sin an fáth gur touchscreen é. Ach nuair a bhí mé breá sásta le ríomhairí nó bhí siad sin crua agus baint úsáid as cnaipí amháin mar uaireanta nuair atá tú ag roghnú rud éigin le seo tá moill éigin air is cloiseann tusa an scáileán atá an fuaim bhuailte agus an bhuailte isteach. So I think go bhfuil sé ag cur mar eile sin amach sin air. But uaireanta deireann sé muna like is féidir leat picking a dhéanamh air gan or Bíonn sé sin thíos ar bharr an pheidigree Yeah. nó tá siad ag Yeah and then agus deireann sé like allow or caithfidh tú pick a dhéanamh ar na coinníollacha agus muna dhéanann tú é sin and tá sé an é gan is ní dhéanann tú é Yeah. agus ní like ní really so And then rinne sé an uair dheireanach so bhí mé in ann, bhí an rud ar siúl but ní raibh cead tugtha aici don don webcam nó don microphone. So I think gurb é sin gur tá déanta anois. Nó b'fhéidir go bhfuil an rud nuacht sin leis na leis an gceamara agus an microphone b'fhéidir go bhfuil sé sin gastaí fós aici. But tá like tá an an webcam ag obair de. Oibríonn sé. D'oibrigh sé ar an Aoine. Is ríomhaire eile a bhí ann inné. An ríomhaire eile? Tá sí sa leabharlann anois. Ó tá sí ar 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 thug sí ó no tá ríomhaire féin a bhí ann tá sé an Is dócha é is dócha gur ríomhaire de chuid na leabharlainne atá aici anois. So bhí sé grá gur ghlac sí leis na coinníollacha nó gur ghlac sí le rud éigin gur féidir le rud éigin tarlú. Is dócha beidh i gcónaí Cúpla deacracht, yeah, yeah. Agus chailleamar Maigh Eo, bhí Maigh Eo le bheith ann agus tá siad ag caint. Chailleamar Maigh Eo, yeah, yeah, yeah. Actually go bhféadfainn in ann just a bheith ina plean é agus é a chur siúl. Cé cá bhfuil an plean Maigh Eo? I gCaisleán an Bharraigh. Agus cheanglaíodar linn breá luath cúpla cluiche chun an haon rud is breá. So dúirt mé okay fan ansan agus you know beidh gach rud i gceart. Ach faoin am gur tháinig an t-am, yeah, agus ní raibh siad an glaoch an t-am agus just b'fhéidir nach bhfuil an am le rud éigin. So, so ar a laghad tá siad ag caint, tá comhrá ag dul ar aghaidh fós agus is féidir dul i dteangmháil leo agus linne agus gach rud. Ach tá sé go maith é seo a shocrú anois, tá an grúpa seo le teacht isteach ag 12 so tá go leor ama againn. Sea, tá am againn, feicim go socraithe. Ach i gcomhair nó tar éis beannachta tá Scoil Cholmáin i gCarna, Cinnte na Gealaí, ina dhiaidh sin is scoil eile an scoil i nGaeltacht Yeah so okay agus tá an No tríd a bhaint as B'fhéidir go raibh, yeah. Yeah. Bhí sé go breá, bhí sé ag éirí go dona deacair Bhí trua agam bhí trua agam na múinteoirí. Bhí rudaí i bhfad níos mó. Níor choimeádamar thú rófhada ag dul an raibh tú ag dul Agus Hi, Brídín. Hi Brídín, Brenda anseo. Um, so bhí uimhir difriúil agamsa duit so um, sin an fáth nach raibh mé ag glaoch ort ar an uimhir seo. Ach um, ní ní féidir libhse ceangal linn, níor chaill mé nasc nó rud éigin san ea? Okay, so bhfuil sibhse fós istigh i gcomhrá? Okay. Okay, um, agus nílimidne. Um, okay, sin so, um, b'fhéidir an aon rud is fearr má fhágann tú sin agus má dhéanann tú iarracht nascadh linn arís. Um, so, ar, ar, ar bharr do scáileáin an, um, an féidir leave call a dhéanamh? An féidir leave call a roghnú sa saghas piocadh suas? Um, Okay, yeah. Um, an bhfuil tú istigh sa chuntas Gmail? Um, so ar Yeah, yeah. Má bhrúnn tú ar an nuair tú ag plé tá ag comhrá agus tá ceamara beag glas. Yeah. Recording. Oh, okay, go on, okay, okay, so, Dúirt tú gur chaill iad duine. Yeah. Hello? No, Ian? Okay. Okay, are you in Google at the moment? Oh, okay. Okay, I understand. Yeah. Okay, and what what's um which one are you using? Cora 11 or Cora 22? YouTube. Okay. Um, the, I understand. Okay. But the best thing, the best, the best thing to do is right when you're back inside is to log out of the Gmail again, log back. To, yeah. And, yeah. Um. Well. Yeah, you, you shouldn't. Um, it won't give you a sign in thing, but you know when you go into Google Mail again and you see the emails there on the left hand side, you see the word um, compose and the inbox and, and that. Hi. Is féidir tú cloisteáil, yeah, níl an ceamara ag obair ach um, is féidir libh cloisteáil. Ah, right. Bhfuil tú in ann muid a fheiceáil? Tá, tá. Bhfuil muid dul amach beo? So, so leanfaimid ar aghaidh libhse ag caint mar sin, má tá sin ok. Ach an rud a bhí, bhí tusa ag obair. Tá sibh beo anois. Tá sibh beo? Anois, tá sé ceart go leor, tá Bhí sé deacair, ní raibh agam ar an t-am ar fad. Agus ag iarraidh gach rud a dhéanamh freisin féin. Bhí sé deacair. Bhí sé sin ceart. Tá táim fós ag déanamh obair páirtaimseartha Bhfuil, rud. Leagann tú amach méid áirithe uaireanta. Leagann tú amach méid áirithe. Gabh mo leithscéal. Conas a dhéantar páirtaimseartha? Ag déanamh cúrsa, mar shampla an tseachtain seo chugainn táim ag déanamh lá traenála leis an oibritheoir sóisialta. So déanaim píosa traenála le grúpaí agus rudaí mar sin. Tá sé iontach. But ní féidir leat coinneáil. No, you see, bhíodh, bhíodh mé mar mhúinteoir lánaimseartha le haghaidh 12 bhliain agus ansin d'éirigh mé as sin i 2021. Can you see me? Yeah, I can see you. Can you hear? And I can hear you. So can you hear me? So are we live ready to go? But up at the top it's saying settings. Now, there's a little row on the top. All right? Little row of symbols, uh, things crossed out, you know. Just bandwidth. I'm just leaving it is, okay? So we, we've actually got this up on the screen here. Yes, I'm standing with. What I can see on the big screen, okay? Yeah, fair yeah, You can't see anything from me. On, on road free. Well, my camera uh, shows me on my screen when I go near the camera. And before we connected up to you, we could see me on the screen. You can't see me at all, no? Do you see the people that are on the screen? Is that other another group? Yeah, that's okay. So they're going on. So you will put us on to that position and we'll be able to see. I don't know. We can, I can see them now rather. Yeah. But you see, my, I can see me down in the right hand corner. So my camera is working. Here's Áine, Dia duit Áine. Féach ar Áine. Yeah. Tá Áine ansin anois. Tá sí tá agus tá sí ar mo tá sí ar mo screen. So my camera must be working. You understand, if my group can be seen in the small one and your group can be seen on the big one, what does that mean? Dearga. And I can see, is that you I can see there? I can see a gentleman, I've got two little squares in the right-hand corner. And I've Áine in one, and I have somebody else, I think it's you in another, and then I have the name. 70 daltaí agus bhí mór a bhí déanamh go mór. Ní fhaca mé a leithéid ariamh. Ba bliain iontach a bhí ann. Cén trua nach cuireadh tá 's agat nach cuirfeá níos mó níos mó. Bhfuil bhfuil an liathróid go maith amuigh? Bhuel cén fáth go bhfuil tunnel ag teastáil bhuel tá Tá fadhb ag daoine ag baint leis ó thaobh uisce de, caithfidh tú uisce a chur isteach ann, isteach ann, agus ansin tá na feithidí, Níl 's agam tá Bhí fear ag insint dom ná chuir sé suas polytunnel agus níl tá tá an ceart tá tá an cuileoigín cearraid sin ag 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 agus tá agus tá an péist ag tabhairt faoi na fataí. So tá tá sé Caithfidh tú bogadh gach bliain. Braitheann sé ar an gcineál talún freisin. Cuma faoi sin, chuir mise talamh nua 2 bhliain ó shin agus d'imigh an phéistín isteach sna prátaí. Agus téann siad isteach agus déanann siad. Rud eile, piasón. Tá's agat an piasón, an pheasant. Bíonn sé sin ag tochailt fataí. Bíonn, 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 yeah. Chonaic mé sin. Ó, déan chuir sé fearg orm, chlúdaigh mé iad go léir, an dtuigeann tú. Yeah, yeah, yeah. Sa mbaile. Ó, tá siad uafásach. Bhí cut Béal Feirste, yeah. Ó, no, tá na cuid, níl sé sin go maith. No, no, I know. Tá sé sin go maith. So beidh na plúchadh a chur air. Ó no tá, tá gach, tá an-chuid námhaid ag an, ag an bhfeirmeoir. Chomh maith leis an bhfear cánach, b'fhéidir. Nó an bhean cánach. Ní luafaidh muid aon ainm anseo. Ní luafaidh muid aon ainm, sea, sea. Ar aithne nó aithne. Ní bheadh sé ceannach ag éisteacht seo. So inis dúinn faoi céard a tharla i gClár Chonradh Mhuiris, Brídín, bhí tú thíos, bhí tú ansin leis an Gnó Beo, an ea? Ó, maidir leis na na siopaí, ea? Sea, sea, céard a tharla sin acu, sea, sea. Dia dhaoibh, cé bhfuil seo? Gabh mo leithscéal. Cé chuid seo? Bhfuil spás ansin? No, no, ní le Béarla seo, tá sé amach as Gaeilge. Tá Marion ag foghlaim, tá Marion ag foghlaim, so beidh cúpla focal. Cé bhfuil seo? Cé bhfuil seo? Tá sé seo. Tá seo ag dul amach beo so ní ceart Ó bhuel, ó, tá mo leithscéal, tá Seán. Cá raibh sibh, cá raibh sibh Cuddles? Níl, tá Cuddles as láthair. Cad é Cuddles? Ó. Cad é Cuddles? Inseoidh Brídín daoibh faoi Cuddles. Fear a bhuail muid leis ag an Maidin Gaeilge an seo caite. Bhí muid ag suí ag an bord agus bhí cúpla duine ag an mbord eile taobh thiar agus bhí fear seo ag caint labhairt Gaeilge muid so labhair sé cúpla focal Gaeilge. Dúirt sé bheadh sé ag déanamh rang na Gaeilge. Cuddles Terry. Bhuel sin leath an Terry. D'inis sé an t-ainm ceart freisin. Agus cad as dó? Cé chomh bhfuil ní ceart b'fhéidir. I'd say go bhfuil aithne agat. Peter Collins. SS Caisleán an Bharraigh, tuig muid Cor na Nua. Cor na Nua. Bhuel, tá aithne agam ar muintir Choileáin, but níl mé. Tá sé deas obair, an bhfuil? Tá. Bíonn sé go rothaíocht. Déanann go leor rothaíocht anois. Bhí go maidin go Yeah. Aon scéal agatsa Treasa nó aon rud faoi chúrsaí polaitíochta? Tá na scéalta ar fad taobh amuigh. Tá na scéalta tá siad againn. Sé deacair ortsa anois. Scéal ar maidin aici go bhfuil Gaeilgeoir ag teacht go Caisleán an Bharraigh. Tá Gaeilgeoir ag teacht ar an bPríomhshráid, bean as Conamara, ag oscailt siopa búistéara. Dé Luain seo chugainn tá rud éigin ar siúl aige. Cén áit sa tír, cén t-ainm a bheas ar an siopa? Tá siad ag obair air faoi láthair. An áit atá McHale's. Ó yeah. Ansin. Beidh sin suimiúil. Bean? Beidh agus beidh go leor Gaeilgeoirí thart dúirt siad Dé Luain seo chugainn. Ag leathuair tar éis a 7 so fáilte dúirt sí isteach so. Leathuair tar éis a 7 tráthnóna. Go dtí cén t-am? Ó níor chuir mé ceist uirthi go dtí. Seán ní chuireann tú na ceisteanna seo mar ní féidir am a chur orm mar seo. Tá sé mar sin dó dhéag san oíche. An mbeidh an fear féin ann? An fear féin? Sea. Caithfidh muid fanacht. Ní inné. Bhí siad saor ar an Luan, sure bhí an Ní bhíonn siad saor ar an Luan, Seán. No, no, tá sam. Tá le? Múinteoirí i rith an tsamhraidh. Bhí siad go go ag obair nach mbíonn. Tá. Sé deacair. Ar aon bealach. Níl aithne agam ar an mbean seo. Ó, tá brón orm, seo í Marion Ní Mháille as Clóbh Uí Chéide. Tá sí ag obair sa Chomhairle Contae. Deas bualadh leat. Treasa. Treasa. Agus seo í Marion. Marion eile. Agus níl aithne ag Marion ar Seán. Seán Ó Conaola. Seán Ó Conaola. Agus Treasa Joanne. Comhairleoir. Bhí sí ag obair le Gearóid. Ag cur smacht ar Ghearóid ar ó am go ó am go ham. Agus Úna Ní Ghabhla. Agus Úna Ní Ghabhla. Bhí tusa féin ag cur smacht air. Bhí tusa ag cur Tá smacht mise air. cineál ag rá leo dul ag na ranganna Gaeilge. Í féin agus Gearóid. Agus Cuddles. Céard é, ní raibh tú ceann clár clár aréir faoi ar TG4 bhí Pádraig an t-am bhí No, bhí bhí mé bhí mé bhí á rá no bhí mé aréir. Ó! A chur amach é. So rinne mise píosa oibre leis is cabhrú leis cúpla lá. Tá ceapaim go bhfuil sé ag dul amach arís i mbarr. Bhfuil, bhfuil. Níos déanaí. An rud céanna. Cén t-ainm a bhí ar an chlár? Taobh amuigh den doras, no, taobh thiar den, taobh thiar den doras. Clár cogar. Nó iontach. Haghaidh foréigean na mban. Ó bíonn, bíonn. Sa Ghaeltacht. Sa Ghaeltacht. San chéad uair a bhí sé Sa Ghaeltacht, nuair a bheidh siad as Maigh Eo ní raibh ní raibh aon Ghaeilge. Bhuel, ceapaim gur, ceapaim gur as, yeah, ceapaim gur as an Ghaeltacht. Cén bhí an bhean as Maigh Eo? Cén fáth? No, ní ní thugtar aon Anonymous, A-N-O-N. Tá go leor, tá go leor acu seo thart na laethanta seo. Agus bhfuil sé deacair daoine mar sin a fháil ar an gclár? Tá sé an-deacair. Deacair sin a Go háirithe bhí siad ag tabhairt amach. Cén chaoi a bhfaigheann tú? Scanraithe. Yeah, tá Ros sam. na Rún an clár. Bhí Úna, bhí tusa sa chlár sin, nach raibh? Ros na Rún. Le tamall beag. Ní raibh mise. Bhí, oh yeah, bhí mé ag breathnú ar oíche, dúirt mé liom, oh, seo í Úna. Céard a bhí tú ag déanamh? Rinne muid dráma. Mé féin agus Úna agus Seán. Bhí mé féin agus Seán ag damhsa. Agus caithfidh mé Sin an- scéal a an inse eitic, faoi san eitic, Seán. san eitic. Chaill Seán na línte agus bhí carraig Oh, Seán! But lean muid ar aghaidh. Lean muid ar aghaidh ach Jesus Seán bhí Bhí sé deacair, just bhí sé bunoscionn. deacair. Is ar faoi bhí an dráma. Bhí muid thuas i Dún na Ní raibh nGall sé. is é inniu agus inné chuaigh muid síos go Ceatharlach. Sin agus droch, droch Agus cén dráma a bhí ann? No, ní ní sin ach bhí sé bainte le cúrsaí Ach bhí dhá dráma, nach raibh? No, sin No. Ach bhí ceann eile, rinne muid dhá cheann. Jack Fury. Ó, sea, bhuel bhí an ceann eile, fuair muid an duais sin. Fuair muid duais, ó fuair. Jack Fury, bhí sí, Ní raibh smaoineamh ar an duais a fuair muid. Ó, Tá aisteoirí anseo. Ó Donncha Ó Gallchóir, fuair muid an duais ó Donncha Ó Gallchóir thíos i gContae Chiarraí, i san Charraig, sa Charraig, nuair a Á, léirigh ní muid raibh é. mise ansin, Seán. Sin roimh roimh a tháinig roimh a tháinig mise ar an No, bhí. An mbeidh obair Ach an taoisigh, mé féin agus Hello? agus Marion. So, tá tusa thuas sa Yeah, Ó. rinne sé cúpla Úna. Úna Ní Gallchóir. Here, I, Oh yeah, ní raibh mé le Úna le tamall an-an. yeah, that's right. Oh, well, oh, well, oh, brón orm é. Oh, yeah, yeah. Agus cén t-ainm teilí Caitlín? Yeah. Caitlín Breathnach. Oh, ní raibh sam Yeah, yeah. Oh. Well, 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 Marion, a bhean chéile tríd an fear chéile Marion, sin rud a fuair sé bás leis. Oh yeah, fear chéile Marion, tá, so tá go leor eolas ag. Oh. Rud éigin eile but tá sé díreach go dona mus cineál degeneration generation Oh, right. Sé seo. Yeah. Ó Caitlín. Agus cén chaoi a chuireann sé isteach ar an intinn freisin? Cén chaoi a chuireann Ní chuireann ceap bhuel tá súil agam. Bhí sé ag éirí dearmad. Not at all. Perfect, your mind is perfect. Tá an aimsir iontach, tá an aimsir iontach. But sin nach raibh sé Caitríona ar dtús is ar intinn, bhfaca tú lá bhí sí ar lón in éineacht linne. Bhí sí an-dona lá sin. Bhí sí an-dona lá sin. Tá, nó tá, tá muid beo anois go amach. But céard faoi, bhfuair tusa an Yeah, tá muid imithe amach beo, sea. Ach an rud faoi an an aimsir, an aréir, Ó, bhí sé aimsir go. Bhuail tusa é aréir. Aréir, an ea? Bhí sí dochreidte. Bhuel, bhí mise i gCathair na Mart ag margadh agus bhí sí ar fheabhas. Na scéalta agus, you know, chomh maith leis an amhránaíocht, bhí sí thar barr. Sea, bhuel céard faoi an, raibh sé go dona an aimsir? Ní raibh an aimsir ag cur as do dhuine ar bith agus ní raibh sí ag feabhas ann mar bhí siad chomh sásta agus chomh Thosaigh sé thart ar b'fhéidir 3 a chlog ceapaim agus bhí sé gach ní raibh sé cúpla soicind. Tá skylight agam tá mise i mo chodladh sa díon beagnach. Skylight agus d'oscail mé an Agus cén cén áit ar stop sé cén cén uair a stop sé? Stop sé ar a hocht a chlog. Yeah, bhí sé an Yeah, bhí sé an-dona ag leathuair tar éis a 5 ar maidin. Agus bhí gach áit faoi uisce. Yeah. Agus ar chodail tú ar raibh tú ina dhúiseacht ar feadh an ama? An ama. Thit mo chodladh Brídín. Right, go raibh míle maith agaibh, táimid chun sibh a fhágáil anois agus. Ok, hon. Beidh mé ag caint leat. Yeah, go raibh míle maith agaibh as páirt a ghlacadh. Slán. Slán as Maigh Eo. Maigh Eo. Maigh Eo abú. Slán. Slán. Suimiúil, mar sin trua nach raibh sé ann ón tús. Bhuel, nuair a chuir an trioblóid Ar a laghad tá sé ann. Yeah, sin teicneolaíocht. Bhuel, rinneamar gur maith tú Ní raibh sé cúpla nóiméad, bhí fadhbanna aisteacha acu, so ní raibh muid ach théis dhul ar nuair a tháinig sibhse isteach.